Geet et? Voilà, schéine gudden Owend alleguerten dann. Ech begréissen Iech hei dann fir déi drëtt Sëtzung vun dësem Joer. De Vote public, dee geet haut un mam Liliane Ries. Den Nico, dee muss herno um 7 Auer goen, hien huet nach eppes am Uschloss, soudass mer hien dann entschëllegen herno. Voilà, dann kuerz de Réckbléck säit der leschter Sëtzung. Ech mengen de 25. Februar war Buergbrennen, dat war wéi ëmmer e grousse Succès. Hei nach eng Kéier e grousse Merci awer och un de Club des Jeunes, déi wierklech awer nach all Joer déi Traditioun héich halen, sech déi ganz Aarbecht maachen, well et wier schued, wann dat eng Kéier net méi hei am Duerf wier. Da war de 16. Februar déi national Remise vun den Diplomer vun der UGDA, dat war zu Luerenzweiler an do war d'Gemeng duerch de Serge vertrueden an do hu 16 Schüler aus der Gemeng Schëtter dann och en Diplom iwwerreecht kritt. Da war den éischten Drëtten eng Reunioun vun der Integratiounskommissioun, wou mer dann och nach decidéiert hunn, e puer kleng Aktiounen ze maachen, fir dann d'Net-Lëtzebuerger och ze motivéieren, sech op d'Wielerlëschten anzeschreiwen. Ech mengen, do war um Moart, hate mer e klenge Stand gemat, mat, wou een e bësse, mat e bëssen Erklärungen, wou se och konnte gesi wéi gewielt gëtt. Alles an allem hu sech säit dem éischte Januar hei an der Gemeng 86 Leit ageschriwwen. Den néngte Februar, mengt ech, dat hat ech d'lescht Kéier hei gesot, do ware mer op 20,49 Prozent vun den Net-Lëtzebuerger, déi ageschriwwe waren. Nom néngte Februar sinn dunn nach awer trotzdeem 54 Leit bäikoum, soudass mer elo op ronn 24 Prozent leien, déi ageschriwwe sinn, wat awer relativ gutt ass, wann een, d'lescht Kéier, meng ech, war d'Landesmoyenne bei 12 Prozent. Dat heescht, mir leien net esou schlecht. Am Ganzen hu mer 1.926 Lëtzebuerger Wieler fir d'Gemengewal elo an 353 Net-Lëtzebuerger Wieler. An den Delai ass nach bis de 17 Mäerz, 17 Auer kënne se sech nach ëmmer aschreiwen. Abrëll, jo, pardon, Mäerz wier e bësse kuerz. An voilà, de véierte Mäerz war dunn och den Dag vum Bam. Ech mengen, do hu mer moies zu Berbuerg mam SIAS Beem geplanzt, wou och Leit, vill Leit waren. A mëttes hu mer op der Spillplaz am Schlasswee e Bam fir déi Neigebueren aus der Gemeng dann och geplanzt. Den aachte Mäerz hate mer eng Aarbechtssëtzung hei mam Gemengerot iwwer en urbanistesche Projet an der Schëtter Haard. Da war den néngte Mäerz eng Konferenz vum Automobilclub hei iwwert d'Elektromobilitéit am Centre. Déi war einegermoosse gutt besicht. Dat war nawell ganz interessant. Si hu e bëssen erkläert, Pro a Kontra vun der Elektromobilitéit. Et war eng gutt Diskussioun an och duerno war et war ganz interessant. Dann war den eelefte Schëtter Moart. Den zwieleften hat eis Kulturkommissioun eng Visitt vun der Ausstellung Family of Man zu Klierf organiséiert. Da war den 22 Mäerz zu Sandweiler en Themenowend iwwer PV-Anlagen, wou een och déi néideg Informatioune kritt huet vun der Energieagence. Ech mengen, dat war awer relativ, och relativ interessant. Et huet net ze laang gedauert, war kuerz a prezis, war am Fong och e flotten Owend. Da war de 25 Mäerz déi traditionell grouss Botz. Och erëm vill Leit do. Mir hate Chance mam Wieder, et huet bis op e kuerze Schluet si mer dréchen derduerch komm. Do och Merci un eis Ëmweltkommissioun fir d'Organisatioun an och Schëtter Hëllef, déi haten Zoppe gekacht fir déi Leit déi matgemat hunn. Dat wor och ganz flott, déi hu mer hinnen am Pompjeesbau giess. Dat war ganz eng ganz flott Aktioun. Da war de 27 Drëtte war de Comité de prévention vun der Police zu Nidderaanwen. Do war mer duerch de Serge vertrueden. Hie wäert duerno nach kuerz d'Wuert dozou soen. Dann hu mer elo den 12 Abrëll d'Éierung vun de verdéngschtvolle Schüler am Centre virgesinn. De 15 Abrëll ass d'Séance académique fir den honnerten Anniversaire vun der USAL, dat heescht dem Verband vun de Klengdéierenziichter, deen ass hei, déi ass hei zu Minsbech. An mëttes den 15 ass dann och déi grouss Staudeplanzaktioun vum SIAS zu Hesper. Ech mengen, mir haten en Ziedel verdeelt un all Haus. Leit, déi där Staude wollten, déi konnten déi bestellen iwwert de SIAS. A mir hunn hei an der Gemeng 320 Leit, déi där Staude bestallt hunn, wat awer e schéine Succès ass. Déi wäerten och déi nächst Wochen ausgeliwwert ginn, dass d'Leit se da kënne planzen. Voilà, an dann de 22 véierten ass dee groussen Télévie-Dag, dee réckt och onweigerlech ëmmer méi no, an dass mer do och nach Koup Aarbecht hu fir dat alles ze organiséieren. Mee do wäert de Serge herno nach e puer Wuert derzou soen. Dann hu mer de 26 Abrëll den nächste Gemengerot virgesinn. A Saache Gemengefinanzen, do hu mer och den Dekont kritt. Wat den ICC ugeet, wéi all Joer an der Gemeng hu mer 2022 ronn 17,5 Milliounen ICC sinn hei opgehuewe ginn. Vun deene kritt d'Gemeng 2,3 Milliounen. Dat heescht, de Gros geet an d'Dëppen. Et wier jo schued, et wier jo flott, wann ee se all kinnt halen, mee wéi gesot, et ass all Joer dat selwecht. Ech soen zwar och ëmmer hei, et kann awer och eng Kéier anescht sinn, datt mer net vill hunn an datt mer da vläicht frou sinn, wa mer der aus dem Dëppe kréien. Mir haten am Rectifié hate mer 2.239.000 virgesi, soudatt mer 109.000 Euro hei méi kritt hu wéi virgesinn. Dann am FDGC, do hate mer am Rectifié 14.167 virgesinn, do hu mer der 14.335.000 kritt, dat heescht 168.000 méi. A mir haten am Rectifié och fir de Fonds Pôle emploi hate mer 399.000, nee, mir haten der 523.000 virgesinn, mir hunn der 399.000 misse bezuelen. Dat heescht, am Rectifié hu mer ronn 400.000 Euro méi Rescht wéi virgesinn. D'lescht Sëtzung hat ech Iech och gesot, dass d'Aarbechten op der Kläranlag ugefaangen hunn. Ech mengen, Dir gesitt och, dass regelméisseg Camionen duerch d'Gemeng fueren. Déi fueren deelweis och queesch duerch d'Gemeng Richtung Contern. Also do huet et lues a lues ugefaang. An dat gëtt der an Zukunft och nach net manner. Mee do wäerte mer, esoubal elo richteg ugeet, wäerte mer och eng Informatioun un d'Leit awer erausginn. Dann hu mer nach dee kniwwelege Chantier doënnen an der Haaptstrooss zu Minsbech, wou d'Automobilisten och net frou driwwer sinn, wat d'Uschlëss vum Klapp do ugeet, an der Héicht vum Haff Molitor. Do sinn d'Jongen am Moment amgaang de Kanal ze verleeën. Do läit schonn immens vill an der Strooss. An, wéi gesot, do wäert de Verkéier awer an eng Zäit nach mat Luuten, deelweis mat Luute gereegelt ginn. Wann net muss sinn, probéiere mer ouni Luuten eens ze ginn, mee 't ass enk do an mir kommen do net derlaascht. Da war haut och eng Lut hei uewen op der Héicht vum Cat Hotel. Et ass esou, déi, dat war just haut, well do war e Schachdeckel vun der Post, deen huet fierchterlech Kaméidi gemaach, den immens geklaakt an mir haten, si bei der Post hunn intervenéiert an déi hunn dat elo awer an engem Dag du gemat, soss wier se 3 Deeg do am Gaang gewiescht. Dofir hu mer gesot, dann maache mer en Dag mat roude Luten, dat misst moar awer gelaf sinn. Dann hutt Der och gesinn, dass um Schënnbierg de Bagger fiert. Do ginn am Moment d'Gruewunge gemat fir de CNRA, dat heescht ob do fir de Musée am Fong, fir ze kucken, ob do net iergendwelch Iwwerreschter, historesch Iwwerreschter leien. Dat muss gemat ginn, éier d'Infrastrukturaarbechte kënnen ufänken. Da wäert och elo d'Post um Neihaischen ufänken. Ech mengen, mir hate jo gesot, d'Post huet e Konzept, fir an den nächsten zwee bis dräi Joer d'Glasfasernetz an der ganzer Gemeng definitiv, dass derfir ze suergen, dass all Haushalt dann Glasfaser huet. Um Neihaischen geet elo un. Si wäerte elo am Kiischtewee Fouillë maachen an dann duerno och op der Haaptstrooss. Si kucken iwwerall, wou d'Gemeng Reservgäne leien huet, notze se déi a fir de Rescht muss da vläicht deelweis nach Gäne nogezu ginn. Mee mir hunn och elo en, ech weess net, ob de Flyer schonn ausgedeelt ass, wann net, da gëtt en awer an den nächsten Deeg dat gemat, ier se dann ufänken. Dann hu mer och e Bréif un den Här Bausch geschriwwen, wou mer emol eng Kéier wollte wëssen, wat mat där Bréck do zu Schraasseg geschitt. Déi steet do Sou fein op der Säit, wann ee laascht fiert, kuckt een, da gesäit een hei, da jo, do hu mer och nach eng Bréck stoen. Mee mir wollten awer elo mol wëssen, wou, wou se mat deem Dossier dru sinn. Soubal mer do Bescheed kréien, soe mer iech dat dann och. Voilà, wat d'Projeten ugeet, déi aner Saachen, ech mengen, Rue du Village, de Chantier ass fäerdeg, do mussen nach e puer Schëlter gesat ginn, et sinn nach e puer Klengegkeeten, Reparaturen an esou ze maachen. Dat misst awer lafen. Ech mengen, Do si mer geschwënn derduerch. Rue de Senningen, do sinn d'Réseausaarbechten alles ofgeschloss. Do si se amgaang d'Borduren ze setzen. Dat heescht, dat geet och elo séier virun. Dat, an dat misst, dee Chantier misst och virum Congé collectif fäerdeg ginn. Rue de Lëtzebuerg, dat ass do am Ausgang vun Richtung Bielergronn. Do ass och alles fäerdeg bis op Den, de Raclage, do muss mer elo kucken mat Ponts et Chaussées, do muss mer wahrscheinlech d'Strooss awer nei maachen, well do sinn e ganz Koup Traversséeë gemat ginn, déi och net zum Beschte sinn. Verbindung bei de Quai, CFL, do waarde mer ëmmer nach op d'Creos, dass déi d'Luuten montéiere kommen. D'Entrée Schlassgewan, do si se am Gaang mat de Réseauen, dat leeft och wéi geplangt. Dann hu mer d'Al Quell, dat ass och alles elo ofgeschloss, dat misst och an der Rei sinn. Do wäerte mer och kucke fir elo an der nächster Zäit eng offiziell Aweiung dann eng Kéier dovunner ze maachen. Wéi gesot, d'PAP um Klapp, dat ass wat ech elo grad rieds hunn, do lafen d'Infrastrukturaarbechten. Dann ass dee Ralentisseur do um Neihaischen, dee leeft, dee soll Mëtt Abrëll fäerdeg sinn. Ech mengen, mir kommen herno nach eng Kéier dorobber zréck och, well do hu mer en cours de route festgestallt, dass mer do awer och nach missten. Virun de Scouten, virun der Kapell eppes aménagéieren. Do hu mer mat de Scoute elo mol eng Léisung fonnt, fir kuerzfristeg do dann och den Trëttoir do ze verlängeren. Mee wéi gesot, herno soen ech e puer Wuert méi dozou bei deem Echange, dee mer mat de Scouten no nach um Ordre du jour hunn. An dann ass d'Vëlospist vun der Gare an d'Zone d'activité. Ech mengen, ech hat Iech gesot, dass mer do d'lescht Kéier, mir haten eng Reunioun fir ze kucken, fir den Tracé esou ze leeën, do ass eng Ëmweltetüd gemat gi fir den Tracé u sech esou ze leeën, dass en e Max, e Minimum duerch d'Gréngs geet. Déi, mir hunn den Tracé do festgeluet, do ginn nach verschidden, zwou Ëmweltetüde gemat, wat Vigel ugeet an iergendeng Maus, mengen ech, ass et och nach. An, jo, dat ass, ma gutt, dat ass, gehéiert haut derzou. Mee Den Bureau d'études, dee passt elo d'Pläng awer un, vue que dass mer den Tracé elo wëssen. A mir hunn och mat de Proprietären hu mer u sech den Accord. Mir hunn och deelweis Schrëftstéck. Mir mussen dat awer nach upassen, wa mer elo genau wëssen, wéi breet dat alles muss ginn, wéi wäit mer vun der Bunn musse bleiwen. An da kann een deen Dossier dann och finaliséieren an dass een do an d'Ausschreiwung geet. Dann, wat d'Zon 30 ugeet, do si mer och amgaang, de Bordeaux, de Bordereau ze finaliséieren. Dat heescht, dat misst och nach iergendeng Kéier kënnen dann elo an d'Soumissioun goen. Do war nach e puer kniwweleg Saache mam Kanal. Dat ass och net esou einfach. Do läit och esou vill an där Kräizung. An do war e bessen amgaang ze kucken. Da wat de Service technique, den Héichbau ugeet, do ass de Späicher hei, dat misst elo deemnächst ofgeschloss ginn, soudass eis Leit dann och den nächste Mount do kënnen eraplënneren. Do sinn nach e puer Saachen amgaangen, fir de Compartimentage iwwerall richteg ze maachen, wat de Feierschutz ugeet. An uewendrop an där Meetingbox, dat ass esouwäit fäerdeg. D'Miwwelen sollen dës Woch kommen, soudass do dann déi Büroen dann och fäerdeg ginn an dann hu mer emol e bësse Wach. De Schënnbierg, dat ass och fäerdeg. D'Haus Ernance, do ass alles ofgeschloss, d'Aarbechten, d'Haus ass fäerdeg. Dat gëtt elo nach vu Luxcontrol definitiv ofgeholl an da misste mer kuerzfristeg och do de Schlëssel kënnen iwwerreechen, soudass dann dat och ka bewunnt ginn. Dann, wat de Masterplan ugeet vum Schoulcampus, do lafen och d'Planungen. Ech mengen, do hate mer am Aarbechtsgrupp eng Reunioun, wou dann diskutéiert ginn ass, wat fir e Cycle ee wuer sëtzt. Do ware verschidden Iwwerleeungen, fir dat e bëssen anescht ze maachen, wéi dat am ursprüngleche Masterplang erauskomm ass. Do si se awer nach am gaangen, well de gréissten Challenge bei deem Ganzen ass ëmmer fir ze kucken, wéi kréie mer eng Iwwergangsphas hin. An do sinn d'Léi, ass d'Léierpersonal nach am gaang ze kucken. Mir sollte elo eng Reunioun hu moar, déi ass awer elo no der Vakanz, no der Ouschtervakanz, mee déi, dat geet awer virun, do gëtt och dru geschafft. Wat de Multifunktionell ugeet, dat ass do ënnen de Recyclingcenter an alles, do si mer mam Syndicat Zwee si mer och esouwäit ok. Do waarde mer elo nach op Ponts et Chaussées. Déi ware prinzipiell d'accord, fir datt mer dann, fir mat hinnen den Terrain ze tauschen. Dat heescht, mir krite vir den Terrain, wou si elo sinn, wou de SIAS da seng Büroen an alles kéint himaachen, da géif hannen Da giff Ponts et Chaussées keen an de Fong vum Terrain. Mir hunn och vu Ponts et Chaussées gesot kritt, et ass kee Problem, mir kënnen eis ganz Brigad do ganz ofzéien. Dee Mann, deen awer virdru responsabel war, ass elo net méi do. Elo bemol hu si gesot, jo, ob mer dat elo kënne maachen. Wéi gesot, dat ass net einfach, wat der méi un engem Dësch sëtzen. Et ass ëmmer gutt, wann ee seet, Synergien all zesummen, mee ech muss soen, an deem hei Dossier ass dat awer och e bëssen, Also net ëmmer ganz einfach. Mee wéi gesot, d'Planunge lafe virun. Mir wäerten och elo mat Ponts et Chaussées eis nach eng Kéier zesummesëtzen an dass mer do dann och virukommen. Wat d'Kiercheplaz ugeet, do sinn d'Planungen och am Lafen. Do wäert deemnächst den Aarbechtsgrupp sech och emol eng Kéier gesinn, soudass mer do och nach ëmmer um Ball sinn. Dann d'Extensioun vum Centre culturel do zu Minsbech bei der Schoul, déi ass elo fäerdeg. No, dat war och eng schwéier Gebuert, dat dauert och schonn immens laang fir dat klengt Dénge wat et ass. Mee wéi gesot, dat ass och elo souwäit fäerdeg. Dann d'Haus Bernard, ech mengen do huet den Daachdecker ugefaang. Do soll jo den Daach gëtt ofgedeckt, dee gëtt isoléiert, dee gëtt net méi héich gemaach. Ech mengen Dir hat alleguerten do eng Mail kritt vum Noper. Ech muss soen, Dat war, ech hunn dem Noper vollkomme Recht ginn, mir haten ganz kloer, den Architekt an eis Servicer hunn dem Daachdecker gesot, du muss eis 14 Deeg viraus Bescheed soen, iers de kënns. Samschdes moies gi se eng kleng Stee do opriiten, du war se scho beim Noper e bëssen iwwert deem seng Mauer si se do gelaf. Dunn. Hu mer nach eng Kéier gesot, hei do geet kee méi schaffen, mir musse Bescheed wëssen. An dunn anscheinend, wéini war et, virun 8 Deeg, do moies stinn der dann beim Noper virun der Dier op sengem Terrain eng Stee opzeriichten, e wosst näischt. An dunn huet en gesot, wat se do géinge maachen. An du huet den Aarbechter hien emol nach gutt vernannt, hie géif net samschdes moies opstoen, fir do nach vun iergendengem, an ech mengen, dat huet dem Faass e bëssen de Buedem ausgeschloen, Dir hutt d'Mail gelies. Ech hunn awer mat him geschwat an hie seet, ech hu kee Problem, an och wann der musst op mäin Terrain a wann der musst op mäin Daach, Et ass kee Problem, mee du muss awer och verstoen, dass wa bemol samschdes moies iergendeen do a mengem Gaart turnt, an ech hunn em et och Recht ginn, well ech mengen, wann ee bei mir am Gaart géing turnen, giff ech wahrscheinlech d'selwecht reagéieren. Mee wéi gesot, mir hu mat him geschwat an dat misst elo klappen. Voilà, dann hu mer déi Haiser an der Rue des Jardins, déi 4 Haiser, do lafen d'Planungen och. Do kënne mer och wahrscheinlech den nächste Gemengerot den APD hei bréngen. Do ass et esou, datt mer jo herno de Morcellement do nach maachen. Dat leeft op jidde Fall mat deenen Haiser, déi wat mer nächst Kéier virstellen. Wat de Fussball ugeet, do sinn d'Büroen amgaangen, de Bordereau elo definitiv fäerdeg ze maachen fir d'Soumissioun. Do hu mer nach eng Kéier nogehaakt fir de, wat déi ganz thermesch Isolatioun ugeet. Ech mengen, do hu mer elo nach eng Kéier Maximum gemaach. Mir hunn dee Projet eng Kéier iwwerschafft, deen ass schonn al. Dat ass. An do ass virgesinn, dass deen dann awer och den nächste Mount elo dann endlech an d'Ausschreiwung ka goen. Dann, wat de Rescht ugeet, d'Spillplaz Groussbuer, jo, do gesitt Der, do leien déi Spiller jo schonn 14 Deeg, dräi Wochen. Déi missten awer d'nächst Woch opgeriit ginn. Bon, d'Firma hat bis elo ëmmer eng aner Ausried, bal Corona, bal de Baggerchauffer krank, mee d'nächst Woch soll dat elo definitiv lassgoen. Dann, jo, de Waasserservice, do si mer och amgaangen, Antennen iwwerall opzeriichten, dass mer eis ganz Waasseraueren och kënnen, dass net, dass mer net méi ëmmer muss duerch d'ganz Duerf fueren, mee dass mer d'Waasseraueren, déi nei Waasseraueren, déi mer installéieren, och da kënnen automatesch vun der Gemeng aus ausliesen, wat dann och vill méi einfach fir äis gëtt. Genau, wat hu mer nach? Jo, de Rescht, eng, mir hunn nach de Projet vun enger mBox an der Zone d'activité. Do wollte mer och esou eng mBox sëtzen. Do hu mer elo emol Offeren ugefrot. Mir wäerten och am Kader vum, ech mengen, mir hunn haut e Klimaupassungskonzept hei um Ordre du jour, mir hunn och nach e Mobilitéitskonzept, wat mer och nach wollten ofseenen, wat och wichteg ass, dass mer dat hei ofgeseent hunn virum Audit fir de Klima, vum Klimapakt, soudass mer dann dat d'nächst Kéier hei och op den Ordre du jour kréien. Dat ass an der, dat hu mer un d'Verkéierskommissioun nach ginn, dass si eis do nach hiren Avis da gëtt. Voilà, Klimaindicateure stellt den Dan Iech herno vir. An dann hu mer nach Moossname fir Fliedermais, Vullen an esou. Do gi mer iwwerall där Nistkästercher an esou ophänken op eis Gebaier. Dat leeft och. Voilà, esou vill zu deem, wat ech Iech matzedeelen hunn. Ech géif dem Serge d'Wuert ginn. Hie wollt nach e puer Wuert iwwert de SIGI soen, iwwert d'Télévie an dann och iwwert de Comité de prévention. Voilà, merci. Merci fir d'Wuert. Gudden Owend alleguerten. Jo, den, net méi spéit ewéi leschte Méindeg war de Comité de prévention zu Nidderaanwen. Do waren da verschidden, well do waren alleguerten d'Gemengen aus dem Syrdall vertrueden. Et waren och ewell, wat een ewell nei am Comité de prévention och gutt gesäit, dat ass, d'Agents municipaux kommen och ewell an déi Reunioun derbäi, soudass si am Fong geholl, et si jo déi, déi elo um Terrain och geschwë méi Kompetenze kréien, soudass si och informéiert sinn, wat an deem Comité de prévention leeft. Ee vun den Haaptpunkten, deen e Méinden annoncéiert ginn ass, dat ass, dass no der Ouschtervakanz den neie Verkéiersquart zu Nidderaanwen opgeet, an der Géigend vum vum CIPA do an der Géigend, a wou dann am Endeffekt ab Abrëll oder ab Mëtt Abrëll kënnen 32 Gemenge respektiv 32 Schoulen aus de Gemenge kënnen do op dee Parcours übe goen. Dat ass dann och e super-duper moderne Parcours. Do sinn dann och verschidden, ech mengen et si bis zu 60, 60 Vëloe virgesinn, effektiv, nee, eng Sekonn, 30 Vëloe virgesinn, 30 Vëloe sinn der virgesinn, net 60. An, bon, dat war et an sech haaptsächlech vum Comité de prévention. Wat elo de SIGI betrëfft, bon, ech mengen, ech tippen emol, dass jiddereen e bësse matkritt huet, wat do lass ass. Do war dann den 21. Mäerz war dann deen 208. Comité. vum SIGI, wou dann och den Yves Wengler demissionéiert huet. Am Virfeld huet en nach, hu mer nach iwwert den Ordre du jour gekuckt, do sinn a sech alleguerten d'Punkten, déi am Huis clos virgesi waren, déi si komplett erofgeholl ginn, bis op eben d'Diskussiounen am Huis clos iwwert déi 3 Auditen, speziell iwwert den, iwwert den éischten Audit. An der Séance publique sinn déi och d'Punkte praktesch alleguerten erofgeholl ginn, ausser de Bilan financier. An zum Bilan financier ass ze soen, datt do eng einegermoosse gutt Nouvelle kënnt. Dat heescht, do huet sech elo erausgestallt, datt eng knapp 600.000 Euro um Budget vum leschte Joer Rescht sinn, soudatt wäerten d'Gemengen Eng Remboursement op der Cotisatioun vun 1,12 Zantim pro Kapp kréien. An ech mengen, et ass elo schonn dat zweet Joer hannerteneen, wou esou e Remboursement geschitt. Bon, zu den, zu den Auditen elo selwer, ech ginn do elo wierklech net an déi Detailer eran. Bon, do sinn natierlech elo vill Konsequenzen. Et ass vill an der Press geschriwwe ginn, et ass vill um Radio driwwer geschwat ginn. De Minister vun der Digitalisatioun huet e Courrier erausginn, wou en dann iwwer verschidde Saache schwätzt, wou elo den Aarbechtsgrupp reagéiert huet. An natierlech ass ugestrieft, fir Zesummenaarbechten ze maachen, ganz kloer. Mee awer fir datt elo e Ministère komplett soll e Syndikat, e Syndikat vun enger Gemeng integréieren, opschlécken, also a sech ophuelen, dat ass jo natierlech, geet dat e bësse géint d'Autonomie communale. An dat muss een dann elo kucken, wéi déi Saache weiderginn. Op jidde Fall ass den Aarbechtsgrupp ganz kloer bereet fir en Dialog mat alleguerten deene Partner, déi elo stënterlech waakreg gi sinn. Well ech mengen, Dir kënnt Iech wahrscheinlech erënneren, mer hate schonn 2017 war schonn eng Kéier de SIGI an der geschriwwener Press dran an dat waren och esou ähnlech Saachen, wéi eben elo dann eben déi Auditen ervirbruet hunn. Wann een elo kuckt, den Aarbechtsgrupp, also mir hunn eis, ech géif soen, mer wäerten elo mat eise Reunioune wäerte mer awer geschwënn un déi 200 erukommen, dat vum leschte Joer aus un. An do wëll ech just einfach dem Aarbechtsgrupp en décke Merci soen an och eisen, déi Auditeuren, déi déi 3 Firmaen, déi d'Audite gemaach hunn. Well wann s de elo hëls d'Leit aus dem Aarbechtsgrupp, déi Delegéierten aus dem Comité, déi hunn dat a sech an hirer Fräizäit gemaach. An net, datt elo hei vläicht geduet gëtt, okay, d'Delegéierten, déi hunn dann och do Jetonen kritt. Dat war wierklech net de Fall. Mir hunn dat aus eiser eegener Initiativ a mat eiser eegener, mat eisem eegene Wëlle gemaach. An duerfir ass et fir eis ëmsou eng gréi, gëtt et fir eis am Fong geholl wierklech eng gutt Satisfaktioun, dass elo wierklech do en Outcome ass, wou muss dru geschafft ginn, wou den Aarbechtsgrupp sech och virgesinn, wou den Aarbechtsgrupp virgesäit, Objektiver ze setzen an dat fir eben e SIGI erëm vläicht an eng, loosse mer soen, aus de Schlagzeilen erauszebréngen, aus den negative Schlagzeilen erauszebréngen a vläicht éischter an déi positiv eranzebréngen. Dee frappantsten Audit, dat war a sech den drëtten, dat war dee vun der Satisfaction vun de Clienten, natierlech vun der Satisfaction vun de Gemengen. An dee war wierklech op ganz ville Punkte war deen zimlech däischter rout, wou dann d'Prozentsätz ëmmer vun deenen, déi sech negativ an de Questionnairen ausgedréckt hunn, waren ëmmer an déi Richtung. Dat Positivt, dat eenzegt Positivt, wat erauszeliese war, dat ass beim ganze SIGI war dann zum Beispill de Support um Client, de Support un de Gemengen. Dat war a sech deen Haaptpunkt, dee beim SIGI wierklech positiv erausgestach ass aus deem Audit. Bon, ech mengen, ech halen lech elo net méi laang op mat deem Ganzen. Ech géif tippen, datt déi nächst Woche wäerten nach interessant Faiten op den Dësch kommen an. Mir sinn nach permanent am Gaang mat eisen Aarbechtssitzungen a mat eise Comitéen. An ech denken, dass den an deem nächste Comité den 18 Abrëll nach wäerten aner Décisioune getraff ginn, wahrscheinlech och op Niveau vum Büro. Gutt, bah dat war et elo a sech ganz kuerz zum zum SIGI. Mä dann, de Jean-Paul hat et virdru gesot, mer hu jo och nach eng eng kleng Télévie-Campagne am Moment lafen an déi ass zimlech, déi ass och zimlech stonnen an aarbechtsintensiv, wou ech wierklech och dem dem Organisatiounscomité an eise Leit hei op der Gemeng, déi bis elo matgewierkt hunn, en décke Merci soen. Mir si leider net esou opgestallt ewéi aner Centres de promesses, déi definitiv Leit detachéiert hunn, fir emol deen Term ze huelen, oder affektéiert hunn, fir eben déi Organisatioun vum Télévie ze droen. Dat heescht, eis Leit maachen dat nach praktesch e bëssen esou niewebäi. An, mee et ass awer e flott Zesummeschaffen an et kënnt och eppes eraus. Ech mengen, den Dag kënnt ëmmer méi no. Mir hunn eise Planning, am Fong geholl de Programm mat den Artisten, déi optrieden, mat de Kënschtler, déi do sinn, d'Gruppen, mat der Hondsstaffel vun der Douane an nach aneren. Dee Programm hu mer elo praktesch zu, pardon, zu 95 Prozent, soen ech emol, stoen. Et sinn nach e puer, et mussen nach e bëssen e puer Feinanstellunge gemaach ginn. An ech denken, mat all deem, wat mer elo do bis elo zesummegestallt hunn, wäert dat bestëmmt den 22. Abrëll e flotten Dag ginn. Wat een awer och ganz kloer mierkt, dat ass, wann ee Sponsoringen erausgëtt am Moment, do mierkt ee ganz kloer, an dat ass eng Saach, dat hate mer schonn an eisen éischten Entrevuen mat der Madame Wünsch schonn ugedeit, dass d'Betriber, Ech mengen, d'Betriber alleguerten, déi hunn am Moment nach Problemer duerch finanziell, ech soen elo net finanziell Problemer, mee duerch d'Käschte vun den Energie, vun den Energien. An elo kommen wahrscheinlech an deenen nächste Méint komme jo dann och nach Indextranchen derbäi. Op jidde Fall hunn Mierkt een beim Sponsoring, dass d'Betriber e bësse méi moderat sinn, well se eben hir Frais, hir Frais jo och permanent hunn, déi klammen. Also, mee trotzdeem wäert et awer e flotten Dag ginn a mir soen och alleguerten deene Betriber elo scho Merci, déi sech bis elo gemellt hunn, fir eis ze ënnerstëtzen. Bon, ech denken, dat war et an sech zum Télévie. Ech mengen, dat wier et da fir mech elo emol. Merci. Merci Serge. Bon, du hues dech e bësse fréi gefreet. Ech mengen, d'Presentatioun Questionnaire 55 plus, do kriss du och direkt d'Wuert. Jo, Nico. Jo, mä merci dem Serge fir déi detailléiert Explikatiounen. Ech wollt vläicht kuerz op de SIGI zréckkommen. Ech hunn och d'Press gelies an ech hunn op e puer Plaze gelies an ech hu mer d'Fro gestallt, Wat ass da wierklech do beim SIGI net perfekt oder fir ze soe schlecht gelaf? An, bon, et spiert een duerch d'Press, dass et zwëschen der Direktioun an dem Personal Schwierigkeete gi sinn, dass Onzefriddenheet beim Personal wor, dass och do vill Changementer woren. Mee ech hu mer d'Fro gestallt, zum Beispill am finanzielle Beräich, ass do alles propper gelaf? Ginn et do Saachen, déi ze beanstande sinn? Dann ass, hues de gesot, wat d'Betreiung vun de Gemengen ubelaangt, Do wieren och rout Plagen an deem Rapport do. Bon, da stelle sech jo d'Fro, Wou sinn d'Kritiken, op water Punkten, a water Beräicher vun den informateschen Applikatiounen leien d'Kritike vun de Gemengen? Well aus menger Erfahrung eraus, wéi ech hei am Schäfferot wor oder Buergermeeschter wor, Do hunn ech fonnt, do do wore mer frou, dass mer esou SIGI, dass mer déi Programmer vum SIGI haten, well ech stelle mer vir, wann all Gemeng misst sech do débrouilléieren oder Gruppementer vu Gemenge sech giffen débrouilléieren, wéi komplizéiert et a wéi schwiereg a wéi deier et da giff ginn. An ech war ëmmer der Meenung, dass et awer och eng formidabel Leeschtung wier, dass mer vun alle Gemengen ausser d'Stad Lëtzebuerg esou e Syndikat hätten, deen awer da wahrscheinlech käschteschonend all déi Programmer, well dat ass jo eng Multitude vu Programmer, déi mer do hunn. Duerfir ass meng Fro, du wors jo dann an deem Aarbechtsgrupp, an dat éiert dech och, dass de do deng Fräizäit geopfert hues, fir dat ze maachen. Ech wier nach interesséiert, e bësse méi gewuer ze ginn, wat dann do schifgelaf ass, wat den Ulass zu deene Kritiken ass. Well et gëtt ëmmer nëmme gesot, et ass d'Gestioun, ass et ass et d'Responsabilitéit vum Comité, ass et, well e Comité ass jo och responsabel fir wat an esou engem Syndikat leeft, ass jo net nëmmen eleng eng Direktioun, well e Comité kënnt jo all Mount zesummen an en hëlt déi wichteg Entscheedungen a wann e gesäit, dass eppes net ronn leeft, dat kann ech mech erënneren, wéi ech selwer do an deem Comité wor, dann ass de Comité jo e bësse gefuerdert, fir dann do ze intervenéieren, fir et net bis dohinner kommen ze loossen, wou et haut ass. Kanns de ons do vläicht e puer Explikatiounen driwwer ginn? Jo, merci mol fir deng Fro, Nico. Mee ech denken, mir sinn hei online a mir streamen An ech denken, datt ech, datt ech si ganz gär bereet, fir iwwert déi dote Punkten ze diskutéieren. Et sinn och déi aner Memberen am Aarbechtsgrupp, déi och schonn ugeschwat gi sinn. A mir probéiere fir am Fong geholl elo nach moderat mat den Äusserungen oder mat de Commentairen ëmzegoen, déi hei op enger öffentlecher Plattform diskutéiert ginn oder gefrot ginn, ech mengen notamment bei Ufroe fir Interviewen an esou weider. An ech denken, also wat sécher ass, dat ass, datt eis Auditen, déi ginn, déi wäerten an den éischten Deeg och un d'Membere vun de Gemengeréit verdeelt ginn. Da kann ee selwer, kënnt Der Iech dann e Bild maachen. Also et sinn, do sinn zum Beispill den Audit financier, wou s de gefrot hues, ech mengen do schwätze mer vun 160 oder 170 Säiten, also do bass de net an 5 Minutten derduercher, mee du hues awer schnell, wann s de esou en derduerch gees, hues de awer schnell déi, déi wesentlech Punkte gesinn, déi erausstiechen. An wat ech eben nach ëmmer soen, och zemools beim Audit financier, dat ass, dass et e Sample ass. Et ass net all Dokument gekuckt ginn an duerfir, mä ech mengen, Nico, wann ech, ech hoffen, du verstees, datt ech elo net weider wëll hei doriwwer diskutéieren, mä mir kënnen dat gären nohuelen an engem Huis clos, respektiv nodeems datt Der och Dokumenter hat, wou Dir jo bestëmmt ganz aner Froen nach hutt. Merci Serge. Ech mengen, du hues Recht, et ass net fir dat elo hei op der Place publique ze diskutéieren. Ech wëll awer soen, fir mech ass awer ganz kloer, dass dat do weist, wéi wichteg et awer ass, dass och d'Politiker méi Zäit kréie fir sech wierklech, wann een a sou engem Büro vun engem Syndikat ass, an der Zäit waren dat kleng Syndikaten, mee ech si och am Büro vum SIDEST oder esou, do gi Milliounen a Milliounen investéiert. A wann ech da gesinn, dass mir 4 Stonnen all zesummen hu fir an all deene Syndikaten d'Gemeng ze vertrieden, dat ass jo och e Witz. An ech, an ech mengen een, et ass immens schwéier, wann een a sou engem Büro ass, dat ass eng enorm Aarbecht, dat ass eng Aarbecht wéi e Schäfferot se huet. An ech mengen, do ass och d'Innenministesch gefuerdert, fir an Zukunft vläicht awer och ze kucken, dass do awer och Politiker méi Zäit kréie fir, fir an deene Syndikater do, well Dat, mir ginn ëmmer méi aus der Hand. Mir, wann ech gesinn, e SIAS, wou eis Müllabfuhr, eis ganz Ëmwelt drageet, d'Kläranlag geet alles an den Dénge. Mir hunn de Sidéré, eist Waasser. Ech mengen, mir geréiere esou vill iwwer Syndikater. Ech war an der Zäit ni frou, fir alles ëmmer erëm nei Syndikater ze maachen, well genau dat do och de Punkt war. Ech mengen, och een, dee Vertrieder an engem Syndikat ass, dee gesäit ëmmer nëmmen e ganz klengen Déngen. Dee geet dohin, dee kritt en Dossier, iergendecke virdrun en Dossier an dann muss deen do Décisiounen huelen. An ech mengen, mir mussen eis bewosst ginn, dass verschidde Syndikater geschwënn méi, méi Responsabilitéiten hu wéi d'Gemenge selwer. An ech mengen, dat ass wichteg, dass een do och verschidden, also dass een do d'Parameteren och eng Kéier e bëssen ännert, fir dat méi an de Grëff ze kréien. Voilà, dat gesot, loosse mer elo awer dann zum 55 plus kommen. Serge, et ass un dir. Majo, de 55 plus, ech mengen, dat war eng Entreprise, eng Démarche, déi mer am Kader vum Kommunalplang vum drëtten Alter jo lancéiert haten. Mer hate jo wéi laang op der, op eisem Internet, op eiser Homepage vun der Gemeng war jo wéi laang den, de Plang och disponibel. Schlussendlech ass e jo och online gesat ginn, de Questionnaire, wou d'Leit konnten och online äntwerten. An den haaptsächlech, de wesentleche Punkt war jo natierlech deen, dass en verdeelt ginn ass innerhalb vun der Gemeng. An de Gerry ass elo hei, fir eis dat ze presentéieren, wat. ech och beim SIGI hat, dat ass, hunn ech elo hei aus dem Dokument erausgelies, dat ass, dass de Prozentsaz vun den Äntwerten, dee war méi wéi 10 Prozent. An dat war och beim drëtten Audit, beim SIGI war dat esou, wann de Questionnaire oder d'Äntwerte vun engem Questionnaire ëm déi 10 Prozent leien, dann ass et nach net esou representativ. Mee wa se awer méi héich leien, dann ass dat scho representativ. An et war just schued, dass ech gëschter Owend, ech mengen, Liliane, Dir hat Äech gesinn an der Kommissioun vum Drëtten Alter, do war de Gerry jo och schonn, et war just schued, dass ech gëschter eben zu Contern war, dass ech net konnt derbäi sinn. Voilà, ech mengen dann, Liliane, à moins dass du nach wëlls eppes bäifügen elo. Ok, jo, merci. Sou geet dat méi schnell. Maja, gudden Nomëtten. Voilà, mäin Numm ass jo Diderich Gerry vun der Réseau Coopérative an och elo Integratiounsberoder fir d'Gemeng. An eng vun den Initiativen, déi am Kader vum Plan communal intégration schonn och doraus e bëssen entstanen ass, ass déi heiten Initiativ, déi vun der Kommissioun jo och mat gedroe ginn ass a wou den de Schäfferot gesot huet, jo, mir maachen dat, dat ass jo och e Pilotprojet, dee mam Ministère de la Famille lancéiert ginn ass. An Een Element vun deem Pilotprojet, also net mat hinnen, mee vun hinnen ënnerstëtzt ginn ass, wéi en ebe vun der Gemeng lancéiert ginn ass, een Element ass dee Sondage hei gewiescht, fir mat der Approche, mä mol kucken, wéi ass d'Situatioun vun de Leit iwwer 55 an der Gemeng, wéi, jo, wéi eng, wéi gesinn si hir Besoinen, wéi gesinn si hir Situatioun, wéi, wat kinnt een nach maachen, och als Gemeng. An do ass déi éischt Feststellung ass scho mol, dass d'Approche vun der Kommissioun, fir ze soen, mir brauchen do eng eng Aart a Weis, fir dat och ze kommunizéieren, dee Sondage, mussen do d'Leit mat engem flotte Sondage uschreiwen, dass eng Enveloppe designt ginn, dass en Envoi, wou een d'Enveloppe direkt dobäi hat fir zeréckzeschécken, dass all déi Méi, déi do gemaach ginn ass, sech gelount huet. 535 Äntwerten op just déi Altersgrupp ass awer e grousse Récklaf, wann ech dat vergläiche mat anere Gemengen, och wou vläicht d'ganz Populatioun ugeschriwwe gëtt, wou ee mol net 535 zeréckkritt. Muss een och soen, dass dat méi en dankbare Public ass wéi verschidden aner Publicken, wann een esou e Sondage mécht, virun allem wann ee se per Pabeier uschreift. Da gëtt sech do awer méi déi Zäit och geholl, fir dat auszefëllen. D'Opdeelung zwëschent de Geschlechter ass ganz equilibréiert, 51 Prozent Fraen, 49 Prozent Männer. An dann uechter d'Altersgruppe sinn et och déi, ass et och déi nach méi aktiv Altersgrupp, déi awer mat engem gudde Véierel och gutt vertrueden ass. Dann awer virun allem 61 bis 70 Prozent vun deene 535, dat sinn natierlech och déi Leit, déi, déi sinn natierlech och méi staark nach vertrueden. An dann 71 bis 80 sinn 23,6 Prozent an iwwer 81 sinn et dann 9,3 Prozent. De Sondage, fir ze, fir ze rappeléieren, ass per Post u jidderee gaangen an et war awer och eng Méiglechkeet do, per Internet auszefëllen an deenen a relativ ville Sproochen, sou dass jiddereen do konnt konnt einfach deelhuelen. Mä wat maachen déi Leit am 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 als Beruff oder oder nom Beruff? Dat si 86,7 Prozent Pensionnairen. Dat ass elo net immens iwwerraschend, dass dass et haaptsächlech Leit sinn, déi an der Pensioun sinn. Mee et ass jo och drëm gaangen, d'Leit unzeschreiwen, vläicht och nach deelweis virun der Pensioun, dass een elo scho ka Saachen en place setzen, fir och deen Iwwergang ze ze begleeden, esou gutt wéi méiglech. An do, do ass et esou, dass, hei gesinn ech awer elo nach, pardon, e Feeler. Voilà, do sinn der 11,5 Prozent, déi dann nach aktiv sinn, zwee Prozent, déi net drop geäntwert hunn. Um Pabeier kann een dat jo net esou gutt kontrolléieren wéi um Internet. Wann dann eppes net ausgefëllt gëtt, da gëtt et eben net ausgefëllt, da musse mer domadder liewen. 2 Prozent, déi do eben keng Äntwert drop ginn hunn. Vun deenen Aktiven sinn dann haaptsächlech sinn 15 Prozent si Kaderen, 18 Prozent sinn Employéen, 10 Prozent si Fonctionnairen an 8 Prozent sinn Aarbechter. D'Nationalitéite sinn zu 68 Prozent Lëtzebuerger, déi dat ausgefëllt hunn. An deenen 68 Prozent sinn der och 15 Prozent, déi d'duebel Nationalitéit hunn. An an och bei deenen Nationalitéiten, déi ech Iech elo uginn, dat sinn alles, do sinn och déi Leit mat duebeler Nationalitéit mat dran, heiansdo vläicht och dräifacher Nationalitéit. Dat sinn dann 8 Prozent aus Däitsch, also mat däitscher Nationalitéit, 7 Prozent Fransousen, 5 Prozent Belsch, 5 Prozent Portugisen, 5 Prozent Englänner, 4 Prozent Hollänner an 3 Prozent Italiener. Da waren nach deen een oder aneren aus Griichenland oder aus Island, déi och de Questionnaire beäntwert hunn, awer do komme mer mol net op e Prozent, dat heescht, déi hunn ech Iech elo hei gespuert. D'Sproochen, déi geschwat ginn, dat war e wichtege Punkt och, fir erauszefannen, a wéi enger Sprooch solle mer dann do kommunizéieren am beschten, fir d'Leit esou gutt wéi méiglech ze erreechen, och mat deene Servicer an Offeren, déi do sinn. An do ass et dat Lëtzebuergescht, wat wat dominéiert mat 64 Prozent, awer och d'Franséischt quasi équivoque, 63 Prozent. 43 Prozent op Däitsch a 37 Prozent awer op Englesch. Dat ass keng offiziell Sprooch, dat ass awer eng Sprooch, déi scho ganz staark hei an der Gemeng geleefeg ass, genotzt gëtt. Vu wou sinn d'Leit? Déi verschidden Uertschaften aus der Gemeng, haaptsächlech Schëtter, wann een dat op de ganzen Echantillon kuckt, wat jo och dann éischter representativ ass, 21 Prozent vu Schraasseg, 21 Prozent vun Uewersiren, 14 Prozent vu Mënsbech a 7 Prozent aus dem Neihaus. Natierlech muss een déi do Prozenter och e bëssen am Hannerkapp behalen, wann een aner Äntwerte fënnt. Neihaisse stécht heiansdo eraus. Dat ass awer, et sinn natierlech och elo net esou vill Leit op de ganzen Echantillon, déi geäntwert hunn. Wéi wunnen d'Leit am Moment? Déi meescht wunnen an hirem eegenen Haus, 10 Prozent wunnen an engem Appartement an 3 Prozent wunne bei hirer Famill. An do war eben dann d'Fro, Ass déi Wunnsituatioun, ass déi adaptéiert un hir, un hir Situatioun, wéi si gesondheetlech sinn zum Beispill? Do ass et bei 2 Prozent vun de Participants, dat heescht 2 Prozent vun deene 535, wou d'Wunnsituatioun net adaptéiert ass. Dat ass, dat ass e klengen Taux, dat sinn dann nach ëmmer e puer Leit, wou, wou awer dann mat där Realitéit confrontéiert sinn. Mee wann een dat esou vergläicht, dann ass dat éischter e gudde Score. Bei den, bei deenen, déi an engem Appartement wunnen, ass et schonn duebel esou vill Leit, wou et net adaptéiert ass, mee do si mer nach ëmmer bei 4 Prozent. Do muss een dann, konnt ee lo net bei all Fro an den Detail goen, huet dat vläicht mat engem Lift ze dinn, deen net do ass oder, oder sinn dat nach aner Situatiounen? An da bei deene Leit, déi bei der Famill wunnen, wat jo just 3 Prozent sinn, innerhalb vun deenen 3 Prozent sinn der awer 18 Prozent, wou dat net hirem Gesondheetszoustand oder hirem Besoin entsprécht. Dat heescht, dat ass, do ass d'Net-Adaptatioun am gréissten. Wou et sinn awer och am mannste Leit, déi dat ugeginn huet. Wann een dat dann erofrechent, sinn dat an absoluten Zuelen net esou vill Leit trotzdeem. A wéi engen Uertschaften oder a wéi engem Alter ass de Logement net adaptéiert? Dat si 4 Prozent vu Schëtter par rapport zu just 2 Prozent zu Uewersiren. 6 Prozent sinn iwwer 80. Natierlech, desto méi al, desto méi warscheinlech ass et, datt d'Situatioun net adaptéiert ass. D'Nationalitéit spillt awer och eng Roll. Italiener oder Portugise si méi oft an der Situatioun, wou de Logement net adaptéiert ass. A 6 Prozent fillen sech net onbedéngt sécher an hirem Logement. Dat ass och méi de Fall bei Leit, déi an der Famill nach wunnen, wéi elo déi, déi eleng wunnen. Gemengeservicer si gefrot ginn. Do huet ee musse feststellen, datt elo, datt vill Leit nach ni e Gemengeservice benotzt hunn, 69 Prozent. Méi wéi 13 Prozent soen, eng Service d'aide ménagère benotzt ze hunn. Do gi mer awer och an der Diskussioun gëschter an der Kommissioun si mer dovun ausgaangen, datt do awer och Leit, déi einfach selwer eng Botzhëllef agestallt hunn, datt déi dat och dann do ugeklickt hunn, datt se net nëmmen als Aide vun enger vun enger Gemeng oder esou interpretéiert hunn, mee einfach do Aide ménagère gelies hunn an dat dann da vläicht och ugeklickt hunn. Méi wéi 2% gräifen op eng Hëllef fir d'Autonomie zeréck. Dat ass sinn dann éischter esou Servicer wéi Help oder Hëllef doheem oder aner mobil Servicer. Just 1% benotzen de Repas sur roues, wat am Fong gutt ass. Et ass jo gutt, wann d'Leit vläicht nach autonom selwer kachen, wa se rausgi fir z'iessen oder, oder och op aner Servicer zeréckgräife fir d'Iessen. An éischter redu-, also dat war kee significative Prozentsaz, déi op de Guardeservice zeréckgegraff hunn. Dat heescht, elo wa mer dat elo pro pro Alter e bësse kucken, da sinn et zwëschent 55 a 60 Joer sinn et 24 Prozent, déi minimum ee Service benotzen. An desto méi al, ab 81, sinn et awer scho 54 Prozent, déi minimum ee Service benotzen. Dat heescht, déi Moyenne, wou mer virdru gesinn hu mat den 69 Prozent, déi variéiert natierlech ganz staark vum Alter. An da ginn et awer och grouss Ënnerscheeder zwëschen den Uertschaften. Zu Schraasseg benotze 26 Prozent méi minimum ee Service an am Neihaischen awer scho 47 Prozent. Dat heescht, vun deenen, déi aus dem Neihaischen geäntwert hunn, sinn der relativ vill dobäi, déi awer och op déi Servicer zeréckgräifen. Vu Schraasseg sinn der am mannsten dobäi, déi op Servicer zeréckgräifen. An déi aner Lokalitéite sinn do do dozwëschent, gell, wann wann d'Moyenne jo 69 Prozent ass. Wéi eng Servicer sinn dat? Also, also nee, net wéi eng Servicer sinn dat, mee d'Fro war och nach, Wéi giffen d'Leit sech am léifsten hir Wunnsituatioun an Zukunft virstellen? Do der de Grafik ënnen, dee ginn, weisen ech Iech awer nach eng Kéier méi grouss. Also 58 Pro, déi, déi meeschten Äntwerte waren ëmmer, ech wëll am léifsten esou autonom wéi méiglech weiderliewen oder bei mär doheem weiderliewen an dann vläit eng, eng Hëllef am Alldag kréie fir bei mär doheem ze wunnen. Oder 25 Prozent wëllen autonom bei sech oder bei der Famill wunnen 23 Prozent, also bal grad esou vill wéi deen virdrun, wëllen, also do konnt ee verschidden Äntwerten uklicken, dofir geet dat elo net, kann een dat elo net op 100 Prozent tel quel eroprechnen. 23 Prozent kënne sech och gutt virstellen, an enger Résidence ze wunnen, wou ee kann op Bedarf op eng Hëllef zeréckgräifen. An 10 Prozent kënne sech och déi verschidden, dat sinn déi dräi lescht Balken, déi ganz niddereg sinn, awer wann ee se zesummerechent, kommt een awer op 10 Prozent, déi sech och alternativ Wunnforme kënne virstellen, sief dat, hei gesitt Der se méi grouss, sief dat intergenerationell ze wunnen, 3,55, an enger WG ze wunnen, 2,43, oder, an dat ass am Fong och eng Form vu WG, dass ee bei engem wunnt, e Student oder soss een, eng drëtt Persoun, 2,24. 11 Prozent willten an enger, an engem Altersheim an der Gemeng oder vun der Gemeng wunnen. Am Moment gëtt et jo éischter en, also fir d'Syrdall gëtt et jo en Altersheim, wat dann net um Terrain ass, soudass och hei keng Leit geäntwert hunn, dass se an engem Altersheim wunnen. An 11 Prozent wëssen et nach net. An 10 Prozent gi sech eben och gutt virstellen, an engem Appartement 50 plus vun der Gemeng ze wunnen. Där ginn et der jo och schonn. Dann ass natierlech ëmmer den Defi, grad dann, wann eng Plaz fräi ass, och deen ze fannen, deen da grad do giff wunnen. Hei hutt Der dann eng Kéier den Iwwerbléck vun der, vun deene verschiddenen Optiounen, déi ech elo genannt hunn. Et sinn der och 3,74, déi soen, an engem Altersheim ausserhalb vun der Gemeng wëllen, wëllen ze wunnen. Dat heescht, do gëtt natierlech eng grouss Preferenz, fir esou no wéi méiglech ze bleiwe bei, bei där Plaz, wou ee gewinnt ass ze wunnen. Mobilitéit an Deplacementer war och e wichtegt Thema am Sondage. Méi wéi 53 Prozent ginn op d'mannst eemol am Dag eraus vun, vun den, also d'Moyenne vun all deenen Altersgruppen. Dat heescht, déi meescht, 4 Prozent gi just eemol pro Woch eraus an 2 Prozent gi ganz selten eraus. An do ass meeschtens d'Onsécherheetsgefill oder nach méi d'gesondheetlech Grënn, déi do am meeschten eng Roll spillen. Och bei de Mobilitéitsmoyenen hu se natierlech e puer Saache konnten ukräizen. Déi meescht, 90 Prozent, hunn nach hiren eegenen Auto an deplacéiere sech mam eegenen Auto. Dat heescht awer net, datt se och heiansdo mol Leit mathuelen oder bei Leit matfueren, wat awer éischter marginal ass, 3,74 Prozent maachen de Covoiturage oder D'Famill hëlt se mat oder fiert mat hinnen. E gudde Score mécht de Ruffbus Syrdall. Do muss een natierlech wëssen, datt dat dee Sondage gemaach ginn ass, wéi deen nach net ausgebaut ginn ass, datt e mat Nidderaanwen esou zesummeleeft, wéi en elo leeft. Dat heescht, wann een do iergendswann erëm eng Kéier e Sondage mécht, kann een do op ganz aner Resultater erëm kommen, wëll jo och verschidde Statiounen extern vun der Gemeng bäikomm sinn. Mee och Virun deenen Adaptatioune war war der scho bei 20 Prozent vun de Leit, déi hei gefrot gi sinn, déi deen awer benotzen. An och den öffentlechen Transport ass mat 45 Prozent awer gutt ewechkomm. Ech weess elo net, wéi vill do och d'RGTR-Reform eng en Afloss huet, mee och do hu Saache geännert. Dat heescht, do kënnen och elo nach Saachen dann ofweiche vum, wéi et elo aktuell ass bei de Leit. D'sozial Interaktiounen, do ass et vill drëm gaangen, ëm d'sozial Isolatioun, wéi eleng fillen d'Leit sech. Dat ass eng sensibel Fro, op déi och Leit och net äntwerten. Dat konnte se och eben net äntwerten. 48 Prozent fillen sech awer ni eleng. Wann een dat och elo vergläicht natierlech mat Leit, déi op d'mannst eemol am Dag erausginn, dann ass dat plus ou moins den nämmlechte Score, 53 Prozent respektiv 48 Prozent hei. Dat huet, kann natierlech eppes mateneen ze dinn hunn, huet bestëmmt eppes mateneen ze dinn, awer elo net op de Prozent genee. 13 Prozent fillen sech awer heiansdo eleng a 4 Prozent fillen sech oft eleng. Wat si lo d'Grënn, firwat ee sech eleng fillt? Jo, dat ass, den Haaptgrond ass, datt ee säin ee Léifste verléiert. E Grond, dee virun allem bei deene Leit, déi nach net esou al sinn an där doter Spart, soen, dat ass eben den Éloignement zu, also wéi wäit ee wech ass vun der Famill, d'Distanz. Dat ass virun allem bei deene 55 bis 60 ass dat méi oft als Grond komm. An der Moyenne sinn et 31 Prozent. D'Gesondheet natierlech 20 Prozent. An dann d'Mobilitéit ass awer bei fir 11, 12 Prozent eng Suerg, also datt dat net esou einfach geet. En Handicap oder och, datt ee sech net gelauschtert fillt, wann een dann ënnert d'Leit geet an da sech do, oder et geet ee souguer ënnert d'Leit, mee et fillt ee sech awer eleng, dat ass natierlech och e Phänomen, oder verschidden Iwwerzeegungen, ass awer marginal mat 2,8 Prozent. Da ginn et awer och do, hu mer dann nach gekuckt, ginn et Ënnerscheeder zwëscht den Altersgruppen. Also bei Krankheet ass ee vun deene wichtegste Grënn vun Einsamkeeten mat 21 Prozent, dat hat ech kuerz gesot, an dat variéiert awer, bei 71 bis 70 Joer sinn et 25 Prozent, fir dat, fir déi dat e Grond ass. An interessanterweis ass, desto méi al ee gëtt, ass dat, desto manner ass dat e Grond. Eis Interpretatioun, déi mer gëschter an der Kommissioun diskutéiert hunn, war, dass dass een an där Altersgrupp 71 bis, 61 bis 70 vläit aner Grënn, wéi dee Grond, wou am meeschten uginn ass, vläit nach net huet. Dat heescht, et ass een dann net eleng, et huet ee säi Léifste vläit nach, dann ass dat kee Grond, dee méi gewiichteg ass, respektiv et ass een nach amgaangen, sech drop drun ze winnen oder domadder ofzefannen, dass een ebe kierperlech lo net méi esou alles esou ka maachen an dann ass dat, vergläicht een dat nach méi mat enger. Zäit, wou een alles konnt maachen. An da gesäit een dat vläicht méi als Grond. Mee dat sinn awer elo Interpretatiounen. Wann een dat oder aner Saache wëll no erausfannen, da muss ee schonn Diskussiounsgruppe maachen an de Firwat selwer bei de Leit stellen. An dee Sondage hei gëtt engem natierlech Piste fir dat ze creuséieren. Wat si lo, wat ass am wichtegste géint sozial Isolatioun? Ma dat sinn d'Geschäfter. Do gesinn d'Leit sech spontan, do komme se a Kontakt mat aneren, déi ze halen. Och bei de Geschäfter hunn ech mer gëschter soe gelooss, dass sech Saache geännert huet, dass e Supermarché bäikomm ass, deen awer op 5 Minutte vun hei ass. Dass et awer och nach ëmmer jo e klengen hei zu Mënsbech gëtt, deen, deen awer wichteg ass, wou ee sech dann, wou d'Leit esou am Alldag déi kleng Saache sech och besuergen. Den adaptéierten Transport ass wichteg, 56 Prozent, awer och d'Fräizäitaktivitéiten zu 43 Prozent an awer och den Zougang zu Internet a soziale Réseaue méi einfach maachen. Dat heescht, do ass schonn, do ass net d'Saache just erhalen, do geet et och schonn drëm ze kucken, wéi kann een dat méi einfach maachen, 31 Prozent. Hei hutt Der dann nach eng Kéier all d'Äntwerten. Also d'Intergénération, Lien intergénérationnel do zwëscht de Generatioune Bezéiung hunn, dat sinn nach ëmmer 17 Prozent, mee dat ass elo dat, dat wat am mannsten ausgewielt ginn ass. Treffpunkte ass scho mat 30 Prozent méi wichteg a gewiichteg, awer awer och hannert deenen, déi ech elo genannt hunn. An dann finanziell Hëllefen ass just zu 23, 24 Prozent en Enjeu, fir géint d'Isolatioun virzegoen. Voilà, fir erauszefannen, wat sinn da elo d'Aktiounen, déi ee ka maachen, fir dass Leit sech besser fillen oder weider gutt fillen, och iwwert no 55 Joer. Do hu mer da gefrot, wat ass dann, wat sinn d'Avantagen dovunner, méi wéi 55 Joer ze hunn? Do sinn 39 Prozent, déi soen, dass dat Liewenserfarung ass. Dat heescht, Aktiounen, déi déi Liewenserfarung och valoriséieren, hunn, kënnen ganz gutt ubruecht sinn. Fräi Zäit ze hu fir eegen Aktivitéiten ze maachen, dat hu just 30 Prozent gesot, sinn der awer 30, mee wann ee jo heiansdo mat Leit schwätzt, dann hu se jo net ëmmer d'Gefill, datt se méi fräi Zäit hunn, just doduercher, datt se an der Pensioun sinn. An dann 18 Prozent soen, datt méi Disponibilitéit fir d'Kanner an d'Enkelkanner och ee vun den Avantagen ass vum Alter. D'Nodeeler, Zu 73 Prozent ass dat natierlech eben och dat, wat duerch d'Jore kënnt, d'Degradatioun vun der Gesondheet. Fir 30 Prozent ass et natierlech en lien och mam Kierper, dann Verloscht vun der Autonomie. Fir 12 Prozent just ass et d'sozial Isolatioun a fir 15 Prozent ass et och einfach d'Gefill, nëtzlech ze sinn an der Gesellschaft, eppes zur Gesellschaft bäizedroen. Wann ee kuckt, datt 39 Prozent d'Liewenserfarung dat Wichtegst ass an dann awer 15 Prozent, also dann awer eng 15 Prozent sech net nëtzlech fillen, dann ass do zum Beispill e Gap, wou ee kinnt eppes maachen. D'Zesummeliewe elo an der Gemeng, dat gëtt éischter ganz zefriddestellend ausgewäert. 11 Prozent fannen et wierklech exzellent, 40 Prozent fannen et zefriddestellend. Dat sinn déi, et waren nach aner Optiounen do wéi ganz zefriddestellend, guer net zefriddestellend, mee déi meescht hunn hunn éischter an deem positiven Deel sech sech situéiert. An dann no de Lokalitéite gekuckt, ass zu am Neihaischen déi 7 Prozent vum gesamten Echantillon, déi do geäntwert hunn, vun deene sinn der 89 Prozent ganz, ganz zefridden, also exzellent. Schëtter och ganz zefriddestellend, op all déi, déi vu Schëtter geäntwert hunn, 83 Prozent, déi dat ganz zefriddestellend fannen. An zu Uewersyre si se ass et ganz, also ass et zefriddestellend, majoritär 79 Prozent. Innerhalb vun deene si ginn et nach aner Ënnerscheeder. Bei den Alteren ass et zum Beispill, sinn et déi éischter déi 55 bis 60 järeg, déi exzellent soe wat d'Zesummeliewen ugeet. Bei deenen iwwer 80 sinn et sinn der och 76 Prozent ganz zefridden. A bei deene mat franséischer Nationalitéit, do sinn der just 20 Prozent zefriddestellend. Dat heescht, do do schéngt beim Zesummeliewen e vläicht nach e Besoin ze sinn, fir fir mat de Leit aus vun der franséischer Nationalitéit. Aktiounen vun der Gemeng fir gutt am Alter ze liewen, wéi eng giffen d'Leit dann prioriséieren, privilegéieren, déi d'Gemeng misst man? Zu 74 Prozent lokal Geschäfter an der Gemeng halen. Bon, do muss een natierlech kucken, wat kann d'Gemeng do maachen, wat kann d'Gemeng awer och net do maachen. Eng Aktioun wéi de Moart ass jo och schonn initiéiert ginn am Kader vum Integratiounsplang. 46 Prozent soen, d'Gesondheetsservicer an der Gemeng halen. 13 Prozent soen, datt se Plazen a Räim als sozial Treffpunkter sollen erhale ginn an ausgebaut ginn. Do gëtt et jo de Schëtter Treff zum Beispill och an der leschter Zäit. Mee do geet et net nëmmen ëm Indoor-Plazen, do geet et och einfach am soziale, also am urbane Raum, datt ee sech dobausse kann treffen. Do gëtt et jo och de Projet vun der vun der Mëtt oder vun Al Schëtter oder der Duerfmëtt, jo, Schëtter Duerfplaz. An dann, voilà, dat sinn do déi wichtegst. Bei deenen iwwer 61 Järeg, do sinn et just 7 Prozent, déi soen, datt et méi Plazen a Räim soll ginn. A bei deenen iwwer zwëschen 71 an 81 Joer sinn et der schonn erëm just 4 Prozent. Dat heescht, desto méi al, desto manner déi déi Saach vun deene soziale Räim an Treffpunkter eng Roll spillt. Voilà, hei eng Kéier déi ganz Méiglechkeeten, den, den, e gudde Lien social ze assuréieren an Informatiounen ze verdeelen, respektiv Fester, sinn der manner Staark Aktiounen, mee déi sinn och manner konkret. D'Geschäfter oder d'Santésservicer, ma éischter d'Geschäfter, do geet et jo indirekt awer och ëm de soziale Lien. Mee dat sinn awer, voilà, dass se Leit sech elo extra deplacéiere fir op eng Aktioun ze kommen, e Fest oder eng Aktioun, déi de soziale Lien soll erhalen, ass méi schwiereg. Dat ass jo och, gëtt jo och e bëssen observéiert. Voilà. Oder vläit muss een dann, vläit muss een déi Saachen och verbannen, datt ee seet, wann een eppes mécht fir eppes wéi e lokaalt Geschäft ze erhalen, eng Epicerie, mä dann ass dat och eng, eng Aktioun fir de, fir d'sozial Lienen ze erhalen an net, An an kann een do vläit Méiglechkeete fannen, fir d'Leit do ze ënnerstëtzen? Also Méiglechkeete fanne fir een, deen eng Epicerie giff oder oder soss e Geschäft giff ënnerhalen, ze soen, dass net nëmmen de Commerce, deen et ass, mee et ass quasi och e Service public. Et war eng ganz konkret Fro, Idee war ofgefrot ginn, wéi eng Leit a wéi vill Leit giffen dann eng Kontaktpersoun am Sekretariat fir administrativ Demarchë begréissen. Dat sinn am Ganzen, iwwert dee ganzen Echantillon, 49 Prozent, dat heescht bal eng Majoritéit. An da kann een dat nach eng Kéier kucken no verschiddene Publicken. Bei den Alteren ass et ass et plus minus déi nämmlecht Verdeelung wéi wéi ass beim déi de Questionnaire ausgefëllt hunn, also virun allem déi 38 Prozent zwëschen 61 a 70 Joer, déi sinn, dat si och ongeféier dee Prozentsaz deen wéi si iwwerhaapt deelgeholl hunn un der un der Enquête. Et sinn bei deenen 55 bis 60 Järeg sinn et awer och ganzer 30 Prozent, dat sinn der méi wéi bei der Enquête deelgeholl hunn, do waren et 23 Prozent an där Altersspart. An da kann een awer och kucken, bei deene Leit, wou de wou d'Wunnengssituatioun net de Besoin vun hirer Gesondheetssituatioun, vun hirem Gesondheetszoustand entsprécht, sinn et méi Leit, déi soen, dat wär gutt, eng Persoun ze hunn op der Gemeng fir administrativ Demarchen. Well do sinn et bis zu 71 Prozent, déi soen, datt dat gutt wär, esou eng Persoun ze hunn op der Gemeng. Et ass och gefrot ginn, wéi an der Covid-Pandemie. d'Leit d'Aktioune vun der Gemeng begréisst hunn. Do war 74 Prozent hu gesot, dat huet absolut den Erwaardungen entsprach. 20 Prozent hu gesot, ech weess et net. Kann och domadder ze dinn hunn, datt se vläicht dee Moment net do gewunnt hunn oder vläicht op näischt zeréckgegraff hunn. Dat kann ënnerschiddlech Grënn hunn. An interessant awer dann, datt an Neihaischen se do zu 86 Prozent ganz zefridde waren an zu Uewersiren zu 64 Prozent. Ob dat elo einfach domadder ze dinn huet, ween da elo vun do geäntwert huet, wann ee just 535 Leit hunn, déi geäntwert hunn, oder ob do vläicht d'Saachen net esou ukomm sinn, dat, dat muss een dann, dat kann een da beschwätzen. D'Verbesserungen, déi ze maache wären, do ass et wéi oft, also dat ass net nëmme bei deem Alter an och net nëmmen hei zu Schëtter, ass et ëmmer erëm d'Kommunikatioun an d'Informatioun, déi misst verbessert ginn, obwuel och oft scho ganz vill gemaach gëtt. Dat hänkt dann och vun ënnerschiddleche Liewenssituatiounen an, also of, 36 Prozent, déi da soen, do kinnt een eppes maachen. Am Alldag Ënnerstëtzungsmesurë ginn, sinn et 30 Prozent. An dann hei erëm de Lien social, do ass et just 11 Prozent. Do ginn et dann awer och verschidden Ënnerscheeder. Just 16 Prozent an der Altersgrupp 55 bis 60 Prozent fannen zum Beispill, dass dass an der Informatioun, Kommunikatioun ech misst eppes verbessert hunn ginn. Dat ass just d'Hallschent. Wann een dann d'Nationalitéite kuckt, da gesäit een, dass bei deene mat franséischer Nationalitéit dee Besoin awer erëm méi staark ass, 40 Prozent, also relativ no oder esouguer iwwert der Moyenne, a bei de Leit mat portugisescher Nationalitéit awer just 20 Prozent. An dat dréint sech dann ëm bei de Portugisen, wann et ëm d'Verbesserung vun Aktioune fir am Alldag ze hëllefen ass. Do sinn et der 40 Prozent, déi soen, jo, do bräichte mer eng Hëllef. An bei de, wou et awer bei de mat däitscher Nationalitéit do just 24 Prozent sinn. Dat heescht, wou mer ënnert d'Moyenne gi fir déi eng an iwwert d'Moyenne gi fir déi aner. Voilà, dat sinn esou déi Haaptchifferen, déi een do ka soen. Ech erlabe mer vläicht nach e puer Pisten ze ginn, wat een dorauser kann zéien. Also dat kann een natierlech verdéiwen, verdéift analyséieren. Mee wat, mengen ech, ganz, wat, et ginn zwou Saachen, déi ee ka sech och soen, dat ass, dass een éischtens an e puer Joer nach eng Kéier vläicht esou Sondage ka maachen, fir ze Vergläichswäerter ze hu fir ze kucken, ob déi Mesuren, déi geholl gi sinn, ob déi, wéi, wéi déi gegraff hunn, respektiv déi och nei Populatiounen, déi an déi Altersgruppen erakommen. A wann een esou eppes nach eng Kéier giff maachen, da kinnt ee sech awer och opgrond vun deem do Sondage een Thema eraussichen, wou ee méi nofreet, firwat ass dat esou. Eng aner Aart a Weis fir ze nozefroen, firwat dat esou ass, ass Fokusgruppen ze maachen. Dat sinn esou Diskussiounsgruppen, wou ee ganz prezis mat enger Zilgrupp nofreet, wéi zum Beispill de Fransousen oder de Portugisen, déi dann bei där enger oder anerer Fro e bëssen erausstiechen. An et huet een awer, mengen ech, mam Sondage och erausfonnt, dass et zwar just e klenge Grupp gëtt, mee et gëtt e Grupp, dee méi vulnerabel ass, déi, déi méi bei der Famill wunnen, vläicht och verschidden Nationalitéiten, wou dat, wou dat méi den, de Fall ass. An eng Méiglechkeet och, wann ee bei der Kommunikatioun, Informatioun mierkt, dass en do déi mat franséischer Nationalitéit do vläicht méi e Besoin gesinn, kann een eben och geziilt déi heiansdo och uschreiwen, fir se op verschidde Saachen opmierksam ze maachen. Der hutt do d'Méiglechkeet, iwwert den, iwwert de Fichier jo och ze soen, Mär schreiwe just déi un mat där Nationalitéit. An, an dat kann och eng Aktioun sinn, eng Aart a Weis si fir verschidden Aktiounen, déi siwesou scho lafen, wéi de Schëtter Treff oder esou, do heiansdo quasi Tirage au sort ze soen, hei mär schreiwe elo fir deen Owend vum Schëtter Treff all en Deel un vun deenen, déi franséisch Nationalitéit hunn a mir maachen eng Soirée française, also ech erfannen elo, mee dee Sondage gëtt engem e puer Piste fir heiansdo esou cibléiert unzeschreiwen, respektiv eng Aktioun cibléiert ze adaptéieren, fir genee dee Public och unzeschwätzen. Voilà. Wann Der Froen hutt, dann, ech hoffen, ech war elo net ze laang. Nee, dat war tiptop esou. Merci mol Gerry fir déi ganz Explikatioun iwwerhaapt, fir déi ganz Aarbecht, déi s de do gemat hues an och der Kommissioun. Ech mengen, Dir hutt och enorm Aarbecht dragestach. Du hues gesot, dat ass alles flott gemat ginn, dass et attraktiv war. An ech mengen, do war haaptsächlech d'Kommissioun, déi sech do wierklech immens agesat huet, fir dat esou ze maachen. Mee ech mengen, wa lo Froe sinn, dann wier et vläicht gutt, wann Der déi géingt stellen. Liliane, du wollts nach eppes soen. Jo. Majo, gudden Owend. Ech wollt mol fir d'éischt soen, dass mir als Kommissioun ganz frou sinn, dass mer elo zum Ofschloss, dass mer elo e Resultat hei vun eisem Questionnaire virleien hunn. An dann enger ganzer Rei Leit Merci soen. Merci, Här Diderich, fir déi ganz interessant Presentatioun, op déi mer wierklech gewaart hunn. An déi ass jo och ganz gutt ausgefall. An dann e grouse Merci och fir déi Zesummenaarbecht, déi gutt Zesummenaarbecht mam Réseau fir d'Ausschaffe vun deem Questionnaire, well mir hunn e puer Joer dorun probéiert, gebinnert, fir eppes ze maachen, schonn an der Kommissioun virdrun, wéi de Vic nach President war, a mir sinn nit weiderkoum. A wéi mer awer du de Feu vert kritt hu vun der Gemeng, dass mer kéinte professionell Hëllef huelen, do si mer awer du wierklech gutt weiderkoum. Dat heescht nit, dass mer nit nach vill hu misse schaffen, mee och do hate mer vill Hëllef, wéi gesot, vun der Gemeng, de Serge an d'Relations publiques. Jiddwereen hat vill Aarbecht dermat, mee mer hunn awer e gutt Resultat, well déi 535 Äntwerten, déi mer kritt hunn, ech mengen, dat ass dat beschte Beispill derfir. An duerfir soen ech deene ville Leit, déi do de Questionnaire ausgefëllt hunn, déi sech Zäit derfir geholl hunn, fir dat duerchzekucken an äis en zrëckzeschécken, deenen och e ganz grouse Merci. Déi grouss Zuel vun Äntwerte beweist, wéi eis Awunner awer um Zesummeliewen, um gudden Zesummeliewe bis an den héijen Alter an eiser Gemeng interesséiert sinn. Merci och den Testpersounen, déi hiren Avis zum Questionnaire ginn hunn, éier en erausgaang ass. Lo kënne mer eis e bësse virstellen, wéi d'Wuelbefanne vun eisen Awunner ass. A mir hu lo eng Basis, fir ze kucken, wat nach ka besser gemeet ginn. Dat wäert dann den nächste Schrëtt si vun an de Plan, an de Plan d'action no dëser Ëmfro. Also mir wëllen natierlech elo mat weiderschaffen dodrun. Merci alleguer. Merci Liliane. Si soss vläicht nach Froen? Serge, du oder? Jo, merci fir d'Presentatioun. Ech hätt just eng spezifesch Fro. Dat war bei de Froen, wou Der gesot hutt, wou d'Leit am léifste wéinten wunnen, bei sech doheem, an engem Appartement, am 50 plus, an engem Altersheim. Do war net de Slide dobäi oder net déi Info dobäi, wéi déi Opsplittung ass. Also ech mengen, dat ass jo do wierklech wichteg, fir do déi verschidden Alterskategorien, well ech ka mer net virstellen, oder Jiddwereen huet seng Meenung, mee ee vu 55 ass, kräizt wahrscheinlech net un, fir an d'Altersheim ze goen. An an der Kategorie vun 80 plus géif ech mer soen, datt do bestëmmt dee Pourcentage awer een anere wär. Dofir mengen ech, wier dat awer eng wichteg Informatioun, fir do eng kleng Opschlësselung ze kréien, wéi dat do an den Alterskategorien déi Äntwerte waren. Jo, dat kënne mer, also dat hu mer an den Donnéeën dran. Just datt d'Fro, d'Fro war jo och mat enger Projektioun an déi, an déi Zäit, wou ee vläicht net méi einfach esou ka wunnen, wéi ee grad auto, wann een autonom wunnt, also wéi ee sech dat da virstellt, ob een, wann een net méi ganz alleng ka wunnen, ob een dann léiwer déi eng, déi aner oder Optioun dann huet. Mee Natierlech ännert den, änneren awer d'Äntwerte jee no der, nom Alter, wou een, et sinn jo och vill gesot, déi wëssen et, mat 10, 11 Prozent, déi wëssen et elo zu deem Moment nach net. Ka sinn, datt dat méi grouss ass fir déi zwëschent 55 a 60 Joer. Dat do kënne mer, do kënne mer dat nach an d'Dokumentatioun dobäi maachen, jo. Jo, ëmmerhi mengen ech, hu mer awer gesinn, datt iwwer 10 Prozent wëllen an engem Altersheim hei an der Gemeng bleiwen an och nach, wat war, 3 Komma eppes Prozent, jo, déi wëllen an eng Nopeschgemeng, mee schlëmmstefalls géifen déi jo wahrscheinlech och nach hei bleiwen, soudatt een dann awer géing soen, datt een awer 15 Prozent vun deene 500, wéi vill waren et der, dann awer interesséiert wieren. An ech mengen, d'Iddi war jo e bësse fir ze wëssen, Solle mer eis emol eng Kéier e bësse lo awer emol méi intensiv domat beschäftegen, ob mer net iergendwéi esou eng Struktur och hei am Duerf dann awer eng Kéier och plangen a realiséieren. Ech mengen de Rescht, et ass ganz interessant, datt esou vill Leit do matgemat hunn, wat mech e bëssen, looss mer soen, irritéiert a wou ech mer soen, et ass wierklech vläicht e Manktum un. Informatioun, dass Leit soen, se misst een op der Gemeng sinn, deen hinne bei den administrativen Demarchen hëlleft. Ech mengen, mir hu ganz kloer, éischtens emol hu mer Leit op der Gemeng, déi brauchen nëmmen hei an d'Gemeng ze kommen, kritt ee gehollef. A mir hunn och en Office social. Ech mengen, dass vläicht do misst ee vläicht e bësse méi Reklamm maachen, well Leit, déi Problemer mat hirer Wunnecht hunn oder net zefridde sinn, déi kréien do effektiv gehollef. Mee do muss ee sech och vläicht d'Fro stellen, ob een dat net vläicht op eng aner Manéier ka maachen an net onbedéngt, dass een da muss bei d'Assistante sociale goen, wat ëmmer e bësse scho esou en negativen, wou d'Leit sech heiansdo schwéier doen, fir dat ze maachen. An d'Kommunikatioun och. Ech menge mir kommunizéieren alles op d'mannst an 3 Sproochen, 4 Sproochen, gutt net op Portugisesch, mee do misst een och kucken. Wat kënne mer änneren? An ech mengen, mir hunn och schonn eng Kéier dervu geschwat gehat an deem ganzen Integratiounsplang, fir emol Indicateuren och opzestellen an dass een och kuckt, wat sinn d'Suivië vun eisen Aktiounen. Ech mengen, hei ass e wäertvollt Dokument. Du hues gesot, Gerry, dass do verschidde Pisten, dass ee verschidde Pisten do eraus kann huelen. Mee ech mengen, mir hate virun zwee, dräi Joer emol eng Kéier driwwer geschwat, dass mer an Zukunft bei eisen Aktiounen ëmmer och solle kucken, wat sinn d'Resultater. An dat, mengen ech, ass fir d'Zukunft immens wichteg. Mir wäerten herno am Kader vum Klimapakt gesinn, do wäerte mer, wou mer Indicateure festleeën, wou mer wierklech méi prezis analyséieren an och Suivi maachen. An ech mengen, dat ass och wichteg an deem Ganzen hei. Wéi gesot, ech wierklech tiptop, dass, dass mer dat dote elo emol virleien hunn. An da gëllt et doraus dann déi néideg Schlëss ze zéien, dass och déi Iwwersirener Leit e bësse méi zefridde ginn. An da klappt dat. Claude, du wollts och eppes? Ech hätt och nach eng Fro, zwar elo net zu den Iwwersirener Leit, déi kennen ech jo, mee ech wollt froen, wann een an der Statistik gesäit, datt um Neieissen méi Servicer benotzt ginn wéi zu Schraasseg, an ee weess, datt um Neieissen awer och manner Leit wunnen, ass dat dann elo just drop zréckzeféieren, datt do vläicht méi Leit matgemaat hunn, oder ginn et Ursaachen, déi ee sech kënnt virstellen, wat mat der Lokalitéit selwer ze dinn huet, firwat dann eventuell um Neieissen méi Leit d'Servicer notzen wéi zu Schraasseg? Hutt Dir do eng Idee oder eppes diskutéiert? Ech wann. Net wierklech. Also dat, ech mengen, muss een, also dofir hunn ech gesot, wann ee kuckt, vun deene 535 Leit hu 7 Prozent vum Neihaische geäntwert. Dat heescht, dat sinn 30, 40 Leit. Wann grad déi dann ebe méi déi Servicer kennen oder brauchen oder méi e grousse Goart hunn an oder an dat eben an den anere Lokalitéite manner de Fall ass, da sinn dat zum Deel vläicht ze kleng Chiffere fir fir ze vill dorauser ze schléissen. Jo, dat heescht, wann een dat, wann een där Saach wëll nogoen, da kann een, also et ass jo och méi interessant am Fong ze erauszefannen, firwat benotzen déi zu Schraasseg d'Servicer am mannsten. Dat ass eng Informatioun, déi een dann huet. Vu Schraasseg sinn awer och 21 Prozent, déi geäntwert hunn. Da kann ee vläicht eben zu Schraasseg eng Kéier eng geziilt Campagne maachen, wou een eng Kéier hinnen déi Informatioune gëtt, wéi eng Servicer se da kënnen zeréckgräifen. Mee do kennt Dir Är Gemeng besser wéi ech. Et ass eben den, de Firwat konnte mer net froen. Mir konnten, mir hunn elo, mir hunn elo esou puer Piste wou ee kinnt creuséiere goen, Mee e Sondage, wann een do ze vill freet, dann da kritt ee guer keng Retoure méi, gell. Dofir, dofir soen ech, kann een déi, déi, dee Sondage vläit an engem gewëssen Ofstänn widderhuelen, fir déi Indicateuren ze hunn, an da sech ëmmer een aneren eraussichen, wou ee seet, hei elo bei de Servicer wëlle mer awer erausfannen, firwat déi dann elo an de Lokalitéiten anescht, an da vläit och geziilt kucken, datt mer aus dem Neihaisse vläit méi Leit nach hunn, déi drop äntwerten. Mee wann der manner do wunnen, da si se och am ganzen Echantillon sinn der och manner, déi dann, jo. Muss ee vläicht och kucken, wat ass den Alter vun deene vun Neiassen, déi geäntwert hunn, a wat ass den Alter vun deene vu Schraasseg. Well ech mengen, mir hunn verschidde Servicer, déi kanns de eréischt iwwer 60 notzen. An do sinn och vill Leit, déi dann op déi Servicer zeréckgräifen. Och wat, wou och iwwregens iwwert d'Botzhëllefen, wou s de kuerz drop agaange waars, Ob dat vläicht en Iertum wier, mee mir haten éinescht nach rieds, de CGR, déi sinn am gaangen, déi sinn iwwerlaf mat deene Botzhëllefen an do gëtt wierklech ganz staark drop zréckgegraff a si mussen och elo, sinn am gaang ze kucken, ob se do net iergendwéi nach aner Kriterien mussen aféieren, well do ass wierklech eng immens grouss Demande awer och dono. An ech mengen, et ass engersäits d'Aarbechtshëllef an den CGR, déi dat hei ubidden an do ass d'Demande wierklech grouss. Gutt, ech mengen, wa soss keng Froe méi sinn, da géif ech och nach eng Kéier gäre dir e grouse Merci soen. Wéi gesot, all deenen, déi gehollef hunn, dass mer dat dote esou flott konnten ëmsetzen, Merci. Voilà, an da kimme mer op den nächste Punkt. Merci Iech. Do giff ech dem Nora d'Wuert ginn. Majo, gudden Owend och vu menger Säit. De Büro AGL wäert Iech an dësem Punkt d'Klimaupassungskonzept virstellen, dat mer zesumme mat de Gemengen Nidderaanwen, Sandweiler, Contern an ënner der Leedung vum SIAS maache gelooss hunn. Mëttlerweil musse mir ons jo all bewosst sinn, datt duerch d'Ëmweltverschmotzung an den héich Treibhausgaser wéi CO2 a Methan zum Beispill onst Klima sech an de leschten 30 Joer ëm méi wéi ee Grad erwäermt huet. Dëst huet als Konsequenz, datt ëmmer méi extrem Wiedersituatioune wéi Orkaner, Iwwerschwemmungen, extrem Dréchent an esou weider optrieden, ons Gletscher schmëlzen an de Mieresspigel klëmmt mat katastrophale Folge fir Inselen a Küstegebidder. Mee och zu Lëtzebuerg musse mir mat Extremwieder rechnen a virun e puer Joer hate mir jo mat dem staarke Reen an Iwwerschwemmungen dëst ze spiere kritt. Mee och Tornadoen si keng Eenzelfäll méi. Mir musse mat villem staarke Reen op der enger Säit an der grouss Dréchent an Hëtzt op der anerer rechnen. Fir dësen irreversibelen an extreme Wiederkonditiounen entgéint ze wierken, ass dëst Klimaupassungskonzept ausgeschafft ginn. Et soll d'Risiken, mee och d'Chancen op Gemengenniveau identifizéieren, analyséieren a bewäerten, fir dann Strategien a Moossnamen z'entwéckelen, déi déi méiglech Risikoen vermeit oder reduzéiert. Wichteg ass ervirzehiewen, datt dëst Konzept an Zesummenaarbecht vu Bierger, Kommissiounen an all de Servicer, déi fir d'Gemeng um Terrain schaffen, an Experte gemaach ginn ass. An den nächste Jore muss mir dës ëmsetzen, fir datt mir de Schued sou niddreg wéi méiglech halen an ons Liewensqualitéit op engem bestëmmten Niveau weiderhin erhale kënnen. Elo awer genuch geschwat, ech ginn d'Wuert weider un d'Häre Saad a Wendel, déi ons dëst extrem wichteg Konzept méi no brénge wäerten. Merci. Dankeschön äh, Ihrerseits, äh, dass wir auch hier vortragen können zu dem Thema. Äh, wir haben ja das Glück, dass wir zusammen für die Gemeinde Schütter, aber eben mit den anderen vier Gemeinden aus SIAS das Konzept zusammen erarbeiten konnten. Und äh, deshalb ähm, würden wir gerne jetzt die Ergebnisse gerne hier vorstellen. Also der Anlass ist natürlich, wie Sie gerade schon gesagt haben, der Klimawandel an sich selber und auch ihre Aktivitäten im Netzwerk der Europäischen Energy Award als auch im Klimapakt. Das war so der Hintergrund, der ja vorhin auch gerade schon dargestellt worden ist. Und äh, in dem Zusammenhang wurde das ganze Konzept erstellt, auch mit einem Beteiligungsprozess. Äh, wir hatten im letztes Jahr im, im Frühjahr einen Auftaktworkshop mit der Gemeinde selber, mit den Gemeindemitarbeitern, äh, um eben eine Art Screening zu machen. Äh, was sind die wesentlichen Themen äh, der Klimaanpassung in Luxemburg? Wobei man dazu sagen muss, dass man natürlich zwischen Klimaschutz und Anpassung unterscheiden muss und der Teil der Klimaanpassung, den wir hier heute behandeln, äh, zielt eben darauf, die nicht vermeidbaren negativen, Emission, äh, ne-, negativen Auswirkungen des Klimawandels äh, zu minimieren. Und daraufhin erfolgten eben eine ganze Reihe bilateraler Abstimmungen mit Vertretern aus ihrer Verwaltung, aber natürlich auch mit Behörden und äh, Institutionen, die Datengrundlagen auch beisteuern konnten, die in dieses Konzept eingeflossen sind, nämlich eben äh, die AStA, natürlich die SIAS und auch das LIST. Und viele Daten haben wir eben dann aus dem Geoportal selber äh, erhalten. Basis dieses Konzeptes waren verfügbare Daten, also es wurden keine neuen eigenen Erhebungen gemacht. Deshalb ist das auch wichtig zu wissen, was ist da eingeflossen. Und dann haben wir eben zunächst eine Analyse durchgeführt und diese Analyse, was ist der Status quo, auch in einer Online-Bürgerwerkstatt im Sommer 22 vorgestellt und kurz diskutiert und daraufhin wieder in Rückkopplung mit der Gemeindeverwaltung äh, das Maßnahmenkonzept erarbeitet. Und nach Erarbeitung dieses Konzeptes wurde das eben nochmal rückabgestimmt mit den Kommissionen für Umwelt und nachhaltige Entwicklung, dem Naturteam, dem Klimateam, der SIAS, der Flusspartnerschaft und dem Förster in der Gemeinde. Und heute stehen wir eben im Gemeinderat, um das eben abschließend darzustellen, was erarbeitet wurde. Beginn Anlass ist eben der Klimawandel selber und Sie sehen in dieser Grafik äh, von Institut Gabriel Lippmann, jetzt glaube ich List, äh, einerseits die Temperaturentwicklung zur Vereinfachung äh, werden immer wichtig hier dargestellt, diese äh, Balken horizontal äh, in Blau. die einerseits die Situation zeigen in der 30-jährigen Referenzperiode in der Temperatur von 8,1 Grad, dann in der Mitte äh, die aktuelle Periode, die begonnen hat zwischen 2021 und 2050, die schon auf 9,2 Grad unter den damaligen Modellierungen äh, die Temperatur hochschrauben dürfte und eben die weitere Modellierung dann bis zum Ende des Jahrhunderts, wo die Durchschnittstemperatur eben schon bei 11,2 Grad liegt. Äh, basiert tut das Ganze auf Daten, die eben am Flughafen Findel, also nicht weit von hier, äh, dann gemessen wurden. Das würde bedeuten, dass Luxemburg als Stadt etwa temperaturseitig eine Südverschiebung auf die Höhe von Mailand erfahren würde. Und äh, auf der rechten Grafik sehen Sie eben den Bereich des Niederschlages, also der zweiten Nieder äh, Wetterkomponente oder Klimakomponente, die wichtig ist. Da sehen Sie, dass diese horizontalen Balken äh, etwa gleich bleiben, weil die Variabilität im Bereich Niederschlag nicht so sehr groß sein werden. Die Tendenz geht leicht dahin, dass es etwas trockener werden kann. Sie sehen aber auch an diesen schwarz, an der schwarzen Linie und an der grauen äh, Schattierung, dass neben diesem Durchschnitt eben große Spannbreiten und Schwankungen auftreten äh, und dementsprechend eben eine große Variabilität sowohl bei der Temperatur als auch beim Niederschlag auftreten werden und deshalb auch äh, die Frage, wann diese auftreten, nämlich im Sommer oder im Winter, Ihnen natürlich auch eine Rolle spielen wird. Das sind auch äh, Daten, die die Trockenheit äh, widerspiegeln sollen in der Modellierung, die auch immer auf diese 30-jährige Periode ausgelegt sind. Und Sie sehen, dass in der aktuellen Referenzperiode in den 30 Jahren 5500 Tage trocken sein werden, also ohne Niederschläge. In der jetzt aktuell beginnenden Periode es schon 7000 Tage sein werden und in der, zum Ende des Jahrhunderts es knapp auf 9900 Tage hinauslaufen wird, immer bezogen auf einen Durchschnitt in Luxemburg. Und auch in Luxemburg gibt es natürlich Spannbreiten zwischen dem Süden und dem Norden im Zusammenhang äh, mit diesen niederschlagsfreien Tagen. Das heißt, man muss sich eben auf Trockenheit äh, mit all seinen Konsequenzen auch einstellen. Und äh, es gibt eben auch einen entsprechenden Handlungsrahmen auf Landesebene, äh, den Strategie- und Aktionsplan für die Anpassung an den Klimawandel, die eben für die verschiedenen Handlungsfelder diese Auswirkungen äh, dargestellt hat. Ne, also Handlungsfelder sind halt eben Bauen und Wohnen oder Landesplanung oder eben der Tourismus oder die Wasserwirtschaft. Das sind eben ganz unterschiedliche Akteure, die dann eben zu einer Minimierung beitragen können und sollen. Nun zur Analyse. Man sieht das leider jetzt hier nicht ganz so gut äh, auf dem Beamer in der äh, Darstellung der Farben. Ähm, man sieht hier die aktuelle thermische Belastung bei Tag und bei Nacht. Das basiert auf Daten von Geonet und List, die für ganz Luxemburg durchgeführt worden sind. Und ähm, auf der linken Seite sieht man die Betroffenheit bei Tag und auf der rechten Seite die Betroffenheit bei Nacht, hier im Ausschnitt für, äh, für die Gemeinde Schüttringen. Und ähm, man würde jetzt eigentlich erkennen, dass so in den zentralen Bereichen so ein äh, dunkles Braun vorherrscht, wo eben Temperaturen bis zu 41 Grad PET, das ist ein Bioklimaindex, also keine Temperatur in Celsius, wie sie, keine Lufttemperatur äh, vorkommt, was bedeutet, dass das Bioklima für den Menschen sehr ungünstig extrem überwärmt ist. Und auch schon bei der kleinsten Einheit hier, 35 Grad, ist das eine Stufe, die eben schon eine äh, starke Überwärmung darstellt. Das heißt, man bewegt sich in dem Raum hier in Schüttringen am Tag bei den Oberflächen äh, auch zwischen warmen bis sehr warmen äh, Bereichen. Was auffällt, ist, dass nicht nur die Siedlungen warm oder sehr warm sind, sondern eben auch äh, die landwirtschaftliche Fläche zum Teil sehr warm ist, weil die sich eben tagsüber auch stark aufheizt. Das andere erkennen Sie jetzt hier schlecht. Äh, die, die grünen Punkte zeichnen den Baumbestand ab. Das heißt, hier sehen Sie anhand des Baumkatasters, wo trotz der Hitze natürlich auch Verschattung möglich ist in den Freiräumen oder schon vorhanden ist in den Freiräumen. Das sind hier die grünen Punkte auf der linken, Seite, auf der linken Seite. In der Nachtsituation, das ist rechts, das sieht man etwas besser in den grün-gelben Farben, äh, kann man erkennen, wie der generelle Unterschied zwischen Tag und Nacht ist, ob es eine Wärmeinsel gibt, weil die Temperaturunterschiede zwischen dem kühleren Umland in der Nacht bei Ausstrahlung und dem warmen äh, Siedlungsbereich, der ja Wärmestrahlung aufnimmt und nachts dann abgibt, äh, dann da liegt. Und da ist natürlich ganz klar, dass vor allem die äh, Siedlungsbereiche mit den größeren Baumassen, das sind bei Ihnen vor allem die Gewerbegebiete, aber auch kleinere Teile in den Zentren sich stark überwärmen. Was auch wichtig ist, ist halt an der linken Karte die Pfeile. Das sind Bereiche, wo ein nächtlicher Kaltluftaustausch stattfindet. Das heißt, wo die Klimamodellierung sagt, hier kommt nachts kühle Luft von den Hängen bis in die Siedlung hinein und kühlt eben da die überwärmten Siedlungen noch mal ab. Und deshalb sind das eben auch wichtige Bereiche, die dann nachher bei den Maßnahmen möglichst freigehalten werden sollten oder wenn sie eben bebaut werden, diese gestrichelten Linien zeigen im Grunde geplante Baugebiete auch an, die dann äh, zwischen den Siedlungen darliegen, äh, dass man eben die Baugebiete dann so planen sollte, dass eben durch die Stellung der Gebäude trotzdem noch Kaltluft äh, möglichst in die Siedlungskerne hineinfließt. Auch, also da geht es oft nicht um entweder oder, da geht es nur darum, wie kann man es eben dann vernünftig optimieren. Das zweite Themenfeld betrifft das Thema Wasser. Dort haben wir eine Karte aggregiert, die sowohl das Hochwasser aus Flüssen, das ist hier natürlich primär die Syr, äh, als auch den Starkregen, der sich im Oberflächenabfluss in der Landschaft ausdrückt, aber natürlich dann auch in den Gewässern äh, nachvollzieht, darstellt. Und wir haben eben diese beiden Kartengrundlagen zusammengebaut, haben gleichzeitig geguckt, äh, was sind unterschiedlich sensitive und damit vulnerable Landnutzungen gegenüber Wasser, weil man jetzt sagen könnte, okay, im, im Acker richtet äh, der, das Hochwasser nicht so großen Schaden an wie in der Siedlung, einfach von den Schadenspotenzialen her. Ähm, äh, kann natürlich aber großen Schaden anrichten, wenn es zum Beispiel Tierwirtschaft betrifft und es da um Leib und Leben für Tiere geht. Also wir versuchen in diesen Risikokonzepten nicht nur die Betroffenheit zu fassen, wo ist Wasser oder Starkregen, sondern wir versuchen auch zu differenzieren, wer ist besonders vulnerabel und besonders betroffen. Das hat eben mit Verwundbarkeitskonzepten zu tun und knüpft äh, eben hier in diesem Konzept an die räumliche Planung an. Und der Kollege vorhin hat ja die sozialen Aspekte auch äh, berücksichtigt. Auch alte Menschen sind gegen Hitze besonders vulnerabel und anfällig, genauso wie Kinder, genauso wie vorerkrankte Menschen. Und äh, sowohl beim Thema Hitze als auch beim Thema Wasser ist es so, dass äh, es immer unterstützungsbedürftige Personen gibt, weil sie entweder nicht mobil sind oder weil sie finanziell sich bestimmte Gegenmaßnahmen nicht leisten können äh, oder weil sie wenig Unterstützung erfahren, einsam sind und deshalb einfach oft die Kommunikation nicht funktioniert, wie sie sich überhaupt helfen können. Und deshalb hat diese Betroffenheit von Klimawandel, sei es zu Hitze oder zu Wasser, immer diese planerische und diese soziale Komponente. Und auf dieser Karte unten sehen Sie eben auch eine Matrix, die dann zeigt, wie haben wir die Landnutzung bewertet mit einer Sensitivität. Die haben wir in Stufen von 0 bis 1 eingeteilt und unten haben wir über diese Matrix eine Bewertung vorgenommen, bei welcher Hochwasserintensität, also wie hoch ist die Überflutung oder wie stark ist die Fließgeschwindigkeit. Das sehen Sie rechts bei 1, 2, 3, 4 in, dem, in der Matrix in der Spalte und dann in den Zeilen eben die unterschiedlichen Landnutzungen mit den Empfindlichkeitsstufen 1 relativ wenig empfindlich bis 5 recht stark empfindlich, haben wir dann eben das Risiko bestimmt. Und das hilft dann eben auch bei der Planung zur Priorisierung. Also da muss ich nicht alles an jeder Stelle gleich planen, auch wenn da Wasser ist, sondern ich kann eben sagen, ich priorisiere meine Maßnahmen vor allem da, wo sehr hoch und hohe äh, Risiken sind, gegenüber der reinen Betroffenheit. Das habe ich deshalb so ausführlich erzählt, weil das eben so ein Grundschema ist der Betrachtung in der räumlichen Risikovorsorge. Gut, hier sehen Sie jetzt sozusagen das Pendant, nämlich die Risikokarte. Wenn man jetzt diese Matrix umgesetzt sieht, sieht man in der Karte eine deutliche Differenzierung zwischen den Gelb- und Orange- und Rottönen. Rot bedeutet, da sind eben sehr hohe Risiken, weil da nicht nur Wasser mehr oder weniger hoch steht, sondern eben auch sensiblere Nutzungen betroffen sind. Ja, dann, genau. Dann weiter. übernehme ich kurz. Ähm, ich hoffe, man versteht mich auf die Entfernung. Ähm, das Wasser, ähm, das Oberflächenwasser ähm, im Falle von Starkregenereignissen betrifft eben nicht nur die Siedlung, sondern eben auch vor allem äh, das Offenland und den Wald. Äh, insofern äh, haben wir jetzt, um insbesondere das Bodenerosionsrisiko äh, für die Ackerflächen äh, zu beurteilen, auf die Karte des AStA, der AStA zurückgegriffen, die dazu schon eigene Berechnungen gemacht hat. Äh, es gibt ja eine ganze Reihe von Faktoren, die bestimmen, wie empfindlich Böden und Ackerböden insbesondere für die Bodenerosion sind. Also das sind sowohl die Hangneigung als auch die Bodenart und, und, und. Das sind eine ganze Reihe von Faktoren, die da zusammengerechnet werden. Und die AStA hat auch über 20 Jahre eben die realen, in Form von Luftbildern, die realen Bodenerosionsereignisse mit beobachtet. Und daraus ist dann diese plausibilisierte Karte des Bodenerosionsrisikos entstanden. Für uns wichtig sind insbesondere jetzt diese ja, roten und orangen Flächen. Hier sieht die AStA also tatsächlich Handlungsbedarf zur Ergreifung von Maßnahmen, um eben künftige oder sogar aktuelle Bodenerosionsereignisse zu vermeiden. Also zu verhindern, dass bei Starkregenereignissen sich große Bodenmengen in Bewegung setzen und dann eben nicht nur vom Acker abgetragen werden, sondern dann eben im weiteren Verlauf entweder direkt in die Fließgewässer geraten, diese eutrophieren, oder im schlimmeren Fall sogar in unterhalb liegende Siedlungsbereiche dann kommen mit dem Regenwasser und dort dann die Kanalisation verstopfen und dann entsprechend die Folgen von Starkregenereignissen teilweise noch verschlimmern. Diese Erosion gibt es aber nicht, grundsätzlich nicht nur auf Ackerflächen, sondern potenziell natürlich auch im Wald bzw. im Grünland. Ähm, eigentlich sind Wald und Grünland sehr gut gegen Bodenerosion geschützt durch eine dauernde Vegetationsbedeckung, aber es gibt eben durch die Bewirtschaftung von beiden durchaus auch die Möglichkeit, dass hier Erosionsereignisse auftreten, gerade wenn größere äh, Bodenflächen ähm, freigelegt werden durch die Bewirtschaftung. Im Wald ist das eben durch kleinere äh, Kahlschläge oder Windwürfe oder ähnliches, also wo im größeren Stil äh, Boden freigesetzt wird. Im Grünland kommt, kommt das normalerweise gar nicht vor, aber in Luxemburg gibt es ja doch die verbreitete Praxis, dass Grünland öfter umgebrochen wird, um neu einzusäen. Also eine relativ intensive Form der Grünlandwirtschaft. Und wenn das passiert und dann in dieser Umbruchsphase ähm, eben so ein Starkregenereignis in so einem Steilhang dann tatsächlich äh, eintritt, dann kann es eben hier auch zu Bodenerosionserscheinungen dann kommen. Insofern geht, gilt eben für diese Bereiche, die Sie hier sehen, das sind überwiegend die Schichtstufen äh, des Luxemburger Sandsteins, was den Wald angeht, und die äh, steileren Käuperhänge. Also in diesen Bereichen wäre zumindest mal Vorsicht geboten, was die jeweilige Bewirtschaftung angeht. Ja, jetzt zum Thema Trockenheit. Ähm, was das Thema angeht, haben Sie ja vorher gesehen bei den äh, Grafiken, äh, dass grundsätzlich zunächst mal nicht damit zu rechnen ist, dass dauerhaft die, der Niederschlag äh, deutlich sinken wird. Was zu erwarten ist, ist, dass die äh, Verdunstung steigen wird, einfach aufgrund der höheren äh, steigenden Temperaturen. Äh, und zugleich haben wir natürlich, so zumindest die Prognosen, die Gefahr, dass die Schwankungen viel größer werden, dass wir also längere Trockenperioden haben, gerade auch mal im Winter, was für die Grundwasserbildung äh, dann äh, besonders äh, wichtig ist, weil ein Großteil des Grundwassers wird in den Wintermonaten gebildet. Äh, insofern gibt es also auch Risikofaktoren, was eben die Grundwasserbildung und eben auch die Trinkwassernutzung angeht. Hm. Und dazu vielleicht noch als Ergänzung, weil das Ganze ja ein komplexes System ist, geht es natürlich nicht nur um das Klima, sondern auch um ihre Wassernutzung. Das heißt natürlich, äh, genauso stark oder stärkeren Einfluss kann natürlich die, ihre Wassernutzung dann äh, eine Rolle spielen, wenn äh, verschiedene Nutzer, zum Beispiel Landwirtschaft oder Industrie oder andere Nutzer eben deutlich mehr Wasser verbrauchen. Das hat auch einen Effekt. Den haben wir aber hier jetzt nicht mit einbeziehen können, aber den muss man normalerweise auch mit einbeziehen. Aber da lagen uns jetzt nicht die Daten vor, weil wir erstmal ein Gesamtkonzept erarbeitet haben. Mhm. Also grundsätzlich ist es ja in äh, Schüttringen so, dass ähm, derzeit, glaube ich, 270, 275.000 Kubikmeter äh, jährlich äh, verbraucht werden an Trinkwasser und äh, Schüttringen ja auch über eigene Wasserschutzgebiete verfügt. Das sehen wir ja hier auf äh, der Karte. Ähm, darunter sind zwei Drittel dann äh, Eigenwasser sozusagen aus zwei Quellen und ein Drittel derzeit über die Sidere beziehungsweise also das äh, Wasser aus dem Sauerstausee, was dann eben noch äh, ergänzt wird. Und ähm, man muss eben damit rechnen, dass gerade wenn solche Perioden kommen, in denen äh, trockene Winter äh, oder mehrere trockene Winter hintereinander kommen, äh, dass dann durchaus die Eigenversorgung da deutlich eingeschränkt werden muss. Also man muss sich auf diese. Ereignisse grundsätzlich vorbereiten. Das kann in 20 Jahren sein, das kann aber auch in 10 Jahren sein. Also das ist schwer vorhersagbar, wann das mal eintritt. Aber grundsätzlich muss man eben damit rechnen, dass die Eigenversorgung in einzelnen Jahren vielleicht nicht mehr so gut funktioniert, wie das derzeit der Fall ist. Grundsätzlich, was die Gemeinde tun kann, ist natürlich einerseits Wasser sparen, Wasserverbrauch sparen, was natürlich in trockenen Jahren oder in heißen Jahren schwieriger wird, weil insbesondere beispielsweise die Landwirtschaft dann eventuell über Bewässerung mehr Wasser verbrauchen wird. Und zweitens natürlich auch dafür zu sorgen, dass möglichst viel Wasser in der Landschaft versickert, um einfach die Grundwasserneubildung so weit wie möglich zu unterstützen. Auch die Waldflächen sind von der Trockenheit oder von größeren Trockenperioden äh, betroffen. Das haben wir in den letzten Jahren ja schon gemerkt, insbesondere zum Beispiel im letzten Jahr, wo ja äh, viele Wälder im Spätsommer extrem äh, trocken waren. Äh, das betrifft unterschiedliche Waldbestände unterschiedlich stark. Das hängt also sehr stark auch von den Baumarten ab. Sehr stark betroffen in den letzten Jahren schon sind ja die Nadelbäume, insbesondere die Fichte, die ja über Kalamitäten, also den Borkenkäfer vor allem, in vielen Bereichen total ausfällt. Also da ist schon eine sehr hohe Dynamik im Gange. Auch die Lärche ist eine Baumart, die jetzt für die nächsten 10, 20 Jahre zunehmend in Schwierigkeiten kommen wird. Also da sollte der Forst tendenziell dafür sorgen, dass diese Waldflächen umgewandelt werden. Aber auch die zonalen Wälder, also die ja große Anteile auch in der Gemeinde einnehmen, also die Buchenwälder, kommen eben tendenziell auch zunehmend in Schwierigkeiten. Also es gibt Trocknischäden, die zu beobachten sind, wobei man da natürlich sagen muss, die Buche ist nach wie vor sehr vital, verjüngt sich sehr stark und sie ist auch in der Lage, sich anzupassen. Also man kann grundsätzlich davon ausgehen, dass die Buche sich im Laufe der Zeit an stärkere Trockenphasen anpassen kann. Aber dazu ist es eben erforderlich, dass die Forstwirtschaft einerseits sehr stark mit Naturverjüngung arbeitet, um eben genetisch sich auch an die veränderte Situation anpassen zu können. Andererseits wäre es wichtig, dass die Baumartenmischung in den Wäldern deutlich ansteigt. Also dass man darauf achtet, dass das Risiko über möglichst viele Baumarten verteilt wird und gleichzeitig eben auch beim Ausfall einzelner Baumarten dann immer noch genügend Bäume zur Verfügung stehen, die den Wald als solches im Bestand erhalten können. Es gibt eben beispielsweise die Eichen, die durchaus hitzetoleranter sind und damit besser zurechtkommen. Von der Trockenheit betroffen sind auch potenziell die Feuchtbiotope, also insbesondere die Feuchtbiotope, weil die natürlich in längeren Trockenphasen dann entsprechend trocken fallen und die Organismen, die eben speziell auf diese wasserreichen Stellen angewiesen sind, dann verloren gehen oder ausweichen müssen in andere Gebiete. In Schüttringen sind ja insbesondere die, ist insbesondere die Syreaue, so sage ich mal, der entscheidende Korridor für die Feuchtbiotope, dann in untergeordnetem Maße dann auch die Seitenbäche und die Seitentäler. Aber Schüttringen hat, was die Feuchtbiotope angeht, wirklich seinen Schwerpunkt in der Syreaue, insbesondere dann Richtung Übersyren und Mensdorf. Ja, aus diesen Befunden, die wir über die Bestandsanalyse gemacht haben, haben wir für die Gemeinde strategische Ziele aufgebaut. Also das heißt zunächst mal ganz grob benannt, was sind die wichtigen Ziele, die die Gemeinde im Hinblick auf die Klimaanpassung verfolgen sollte. Da sehen wir zum einen natürlich herausstechend in Blau die Syreaue als Leitlinie einerseits für die Kaltluftabflussbahnen, also die Kaltluftströme, gleichzeitig eben auch als Retentionsraum. Also hier gilt es, diese Funktion möglichst zu stärken und zu bewahren. Zugleich ist die Syreaue aber auch eben auch im Sinne des Biotopverbundes und der Biotopvernetzung für die Feuchtbiotope eigentlich die zentrale Achse, die es auszubauen gilt. Im Siedlungsbereich natürlich ganz wichtig, die Klimaresilienz der Siedlungsbereiche äh, zu stärken und eben auch äh, Plätze zu entwickeln, wo äh, klimakomfortable Orte sind, also die Parkanlagen, die Grünflächen und so weiter, entsprechend die öffentlichen Flächen. klimakomfortabel zu entwickeln und dann im Offenlandbereich die Klimaresilienz und Trockenheitsresilienz der Landwirtschaftsflächen, aber auch der Waldflächen zu stärken. Mhm. Genau, und das Ganze haben wir sozusagen in einen Maßnahmenplan dann noch gegossen. Das waren ja jetzt die großen strategischen Leitlinien. Und hier sehen Sie erstmal die Legende. Da will ich jetzt nur den Grobaufbau äh, darstellen, weil wir können ja nicht alle Einzelmaßnahmen durchgehen. Wichtig ist, dass wir einerseits Einzelstandorte haben mit Maßnahmenvorschlägen, dass wir Bereiche haben, wo wir sagen, da könnte man die Straßen- oder Dachbegrünung äh, noch verbessern und fördern. Dann haben wir Bereiche, wo äh, das Hochwasser äh, nicht durch einen einzelnen Objektschutz oder sowas lösbar ist als, als Problematik, sondern äh, Bereiche, wo man eben äh, eigentlich ein vertieftes Konzept erarbeiten muss, wie bekomme ich einerseits den Abfluss schneller weg, andererseits die Retention so hin, dass eben zumindest die Häuser nicht so stark gefährdet werden. Das geht also über das Einzelhaus hinaus. Äh, wir haben dargestellt, was vorhin schon mal angesprochen worden ist, die verwundbaren Einrichtungen, damit sie eben priorisieren können bei ihren Maßnahmen. Sensitive Einrichtungen. Bei Hitze würde ich mich natürlich primär um Altersheime, Schulen und Kitas kümmern und sozial um die Personen, die äh, isoliert sind, isoliert wohnen. Das kommen wir nachher noch drauf. Und äh, dann natürlich sind wichtig, die neuen Bauflächen auch äh, eben zu optimieren im Hinblick auf thermische Belastung oder Starkregen. Und da eben die jeweiligen Funktionen zu sichern. Und die äh, zugehörige Karte, jetzt mit im Ausschnitt für Schüttringen, sehen Sie hier äh, nochmal im Überblick. Das gibt jetzt im Detail das nochmal wieder, was der Wendel gerade in Bezug auf die großen strategischen Leitlinien gesagt haben. Aber Sie erkennen eben in diesem, mit diesen blauen Kringeln Bereiche in äh, Obersyren, Munzbach, in Schüttringen selber und in Schrassig, wo eben gerade dieses Thema äh, Hochwasser, Starkregen großflächiger auftritt. Wir haben ansonsten über die ja öffentlich vorliegenden Starkregen-Gefahrenkarten auch Informationen zu jedem Einzelhaus, was da, was, äh, da äh, möglich ist und wo man Objektschutz wie betreiben kann. Aber wichtig ist jetzt hier eine strategische Linie äh, zu finden. Ähm, und die planerischen Maßnahmen, da gehe ich jetzt auch nur auf die Kategorien ein, gliedern sich eben in verschiedenen Ebenen. Das ist einerseits die Information, also die, die hilft eben bei der Vorsorge, äh, indem man eben diese Gefahren, wo treten die denn überhaupt auf, bereitstellt, damit jeder, sei es die Gemeinde, aber auch die Bürger im Eigenschutz, sich auch entsprechend informieren und wappnen können und dann entscheiden können, was tue ich selbst dafür, weil sie auch selbst dafür verantwortlich sind, nach Wasserhaushaltsgesetz sich selber zu schützen. Dann, wie gehe ich um, wenn sozusagen ein Ereignisfall eintritt? Also was mache ich mit einem Krisenmanagement? Muss ich einen Notfallplan erarbeiten? Wie gehe ich damit um? Auch das ist Bestandteil eigentlich dieses Klimaanpassungskonzeptes. Wir haben allerdings jetzt nur die Schnittstellen aufgezeigt und äh, das wäre sozusagen im, im Ausblick dann zu sehen, inwieweit man diese Schnittstelle zwischen dem Katastrophenschutz, der landesweit organisiert ist und der die Schnittstelle beim Bürgermeister hat, um dann die Einsatzplanung vor Ort zu, abzusichern, äh, dann äh, weiter umsetzt mit Bezug zu den Klimagefahren. Sprich, äh, bei Trockenheit natürlich können das theoretisch Brände sein und bei Hochwasser ist es auch klar, was das bedeuten würde. Äh, dann die kommunale Flächenvorsorge, das geht eben eher in den stadtplanerischen Bereich, äh, ist ein, ein weitiger, wichtiger Baustein, wo man eben ähm, über die Bebauung selber und die Gestaltung, aber auch die Planung äh, von äh, Bebauungsgebieten äh, eine Minimierung der potenziellen Beeinträchtigungen erreichen kann und natürlich die generellen Unterhaltungsmaßnahmen, die sie sowieso vornehmen, wo man eben sagt, okay, da wo Wasser von außen in den Siedlungsbereich kommt, können sie ableiten, können sie Notwasserwege installieren, damit eben es nicht alles die Siedlung trifft. Und jeden Einzelbürger, das ist der letzte Punkt nochmal zu betonen, Objektschutz, das ist auch Sache jedes Einzelnen. Aber man muss eben auch wissen, wo bin ich denn überhaupt betroffen. Und äh, diese Karte zeigt das nochmal im Detail jetzt nur zum Thema Hochwasserstarkregen und äh, was Sie vorhin schon gesehen haben und hat dazu einen Auszug dieser Maßnahmen für den Objektschutz ähm, hier dargestellt. Man würde also fragen, wo kommt überhaupt das Wasser auf meinem Grundstück her? Also das muss man dann genauer betrachten. Wie kann ich das abhalten vom Grundstück? Äh, wenn es auf dem Grundstück ist, wo tritt es in, durch welche Öffnung möglicherweise ins Haus ein? Welche Technik und so weiter ist gefährdet? Das ist jetzt hier, wie gesagt, nur ein Aufzug, Auszug aus dieser äh, Karte. Und dann könnte man eben auch Maßnahmen äh, pro Objekt entwickeln, um zu sagen, ja, was mache ich denn, um das zu verhindern, dass hier negative Folgewirkungen auftreten. In Bezug auf die Hitze gibt es eben auch verschiedene Ebenen, einerseits der planerischen Vorsorge, die eben einerseits die Baumassen und die Versiegelungen natürlich möglichst minimieren, auf der anderen Seite die Verschattung vorwiegend äh, durch Bäume und Grünvolumen verbessern, aber auch im, am Gebäude durch Sonnenschutz verbessern können. Und das war ja vorhin auch, wie gesagt, der Bezug zu dem Vorthema verhaltensbezogene Maßnahmen äh, einsetzen, um eben die Personen zu erreichen, die sich selber schlecht helfen können oder Unterstützungsbedarf haben. Und äh, das geht zum Beispiel über sogenannte Hitzeaktionspläne. Jetzt für die räumliche Vorsorge haben wir eigentlich die Hauptmaßnahmen hier nochmal versucht zu verbildlichen, die hier für Schüttringen am wichtigsten sind. Das sind, wie gesagt, die Sicherung der Flächen mit der Ausgleichsfunktion, dann Verschattungen durch entweder Bäume, Baumalleen oder durch technische Maßnahmen. Das bringt in hier sehr viel, weil sie ja jetzt nicht eine Großstadt sind mit wahnsinnig viel Versiegelungsflächen. Deshalb sind das, ist das eigentlich die Mittel der Wahl, die sie hier äh, darstellen können. Und priorisieren würde man das eben auf besonders heißen Straßen oder an Spielplätzen oder bestimmten Parkflächen, wo sie sich auch viel aufhalten. Das sind Gestaltungsprinzipien hier über Icons nochmal dargestellt, wie sie damit umgehen könnten und als Beispiel dieser Hitzeknicke äh, als mögliche Planungsmaßnahme. Ja, auch die Landwirtschaft muss sich gegen die Hitzebelastung wappnen, wobei äh, dadurch, dass die Landwirtschaft natürlich die Möglichkeit hat, sich äh, mit ihrem jährlichen Anbau auf äh, die veränderte Klimasituation einzustellen, da durchaus gerade im Ackerbau da eine Menge Möglichkeiten bestehen. Einerseits durch äh, den Anbau der Sorten, also auf die trockenheitsverträgliche Sorten auszuweichen, den Anbau zu diversifizieren, nicht alles auf ein, zwei Feldfrüchte zu setzen, sondern eben verschiedene Klimasituationen eventuell äh, ein bisschen ähm, ja, äh, vorzubereiten. Äh, ein wichtiges äh, Mittel ist äh, die Gründüngung zum Humusaufbau. Je mehr Humus im Boden ist, umso besser ist die, die Wasserversorgung für die entsprechenden Nutzpflanzen. Und äh, wenn es jetzt sehr gravierend würde, aber das ist, glaube ich, erst für die nächste Hälfte dieses Jahrhunderts dann wirklich äh, realistisch, die Agroforestrie, äh, äh das wäre eben eine Möglichkeit, äh, die Beschattung und ähm, äh, lichtliebende Früchte miteinander zu kombinieren und eben gravierende Trockenheitsprobleme zu bewältigen. Beim Grünland, äh, das hatten wir ja die letzten Jahre schon, äh, treten durchaus auch in diesen sommerlichen Trockenphasen jetzt Probleme auf, äh, ähm, wo die deutliche Ernteeinbußen zu verzeichnen sind. Hier muss man eben dann die Maattermine, Maathäufigkeit entsprechend anpassen, auch damit rechnen, dass da Ernteausfälle zu verzeichnen sind und auch eben vielleicht das Artenspektrum des Grünlands etwas erweitern, damit beim Ausfall einzelner Grasarten dann nicht die gesamte Ernte komplett ausfällt. Auch äh, bei der Tierhaltung gibt es natürlich dann entsprechende Probleme bei längeren Trocken- und Hitzephasen. Ähm, da muss man also sowohl die Ställe äh, entsprechend äh, gestalten, was die Durchlüftung angeht, was eventuell auch äh, Kühlungsanlagen oder Ventilation angeht, um äh, zu hohen Hitzestress für die Tiere zu vermeiden. Aber eben auch auf der Weide muss man dann dafür sorgen, dass eine entsprechende Beschattung und Kühlung äh, vorhanden ist für die Tiere, also entsprechende äh, entweder Baumbestände in der Weide vorhalten oder dann teilweise auch ähm, kleine Gebäude oder künstliche Beschattungshilfen. Im Wald ähm, kann man der äh, Hitze im Prinzip äh, insofern vorbeugen, als man eben auch äh, von einem möglichst äh, hohen Humusaufbau einerseits äh, im Wald sorgt, indem man möglichst viel Totholz im Wald äh, belässt, gleichzeitig die Strukturierung und äh, Vielfalt im Wald so weit wie möglich steigert, um eben auch ganz unterschiedliche Beschattungssituationen und ähm, auch ähm, sag ich mal, Zustandsunterschiede bei den Bäumen äh, zu haben, die auf äh, unterschiedliche Wettersituationen dann reagieren können. Äh, die Förderung der Nebenbaumarten hatte ich schon äh, vorher erwähnt, also möglichst diverse Wälder mit äh, möglichst vielen verschiedenen Baumarten, die eben auch ähm, eine gewisse Absicherung äh, der Waldbestände mit sich bringen. Inzwischen gibt es ja auch im Forst eine Diskussion, ähm, äh, Bäume einzubringen aus anderen Klimazonen, also mediterran, submediterran. Ähm, Aber das ist derzeit noch sehr umstritten, ob man wirklich dann andere Baumarten gezielt hier in die Wälder Mitteleuropas einbringt. Was die Erosion angeht, da hatte ich ja vorher schon auf die Gefahren hingewiesen. Da gibt es im Prinzip zwei Lösungsmöglichkeiten, die auch von der AStA verfolgt werden. Äh, das eine ist also im Prinzip eine grundsätzliche Anpassung des Ackerbaus auf diesen Flächen durch Zwischenfrüchte, Gründüngung, Untersaat. Also im Prinzip immer vermeiden, dass der Boden über längere Zeit offen daliegt. Ähm, das hat allerdings zur Folge, dass der Landwirt dann entsprechend permanent und durchgehend äh, diese entsprechenden Maßnahmen bei seiner Bewirtschaftung einsetzt. Die andere Möglichkeit ist eben dauerhaft äh, die Hänge zu gliedern, das heißt durch Erosionsschutzstreifen oder Hecken, die entlang des Hanges gehen, äh, dem Wasser Einhalt zu gebieten, das hangabwärts strömt. Ähm, das hat zumindest den Vorteil, dass der Landwirt dann eben in der normalen Bewirtschaftung nicht so eingeschränkt ist, ähm, allerdings dann eben seinen Ackerschlag äh, teilen muss, also durch die entsprechenden Strukturen. Ja, in Bezug auf äh, die Wassererosion äh, ist äh, insbesondere beim Förstern darauf hinzuwirken, dass äh, er keine ähm, Rückewege oder überhaupt Wege in Hangrichtung einrichtet, auf Kahlschläge verzichtet. Das ist ja sowieso keine äh, normale Bewirtschaftungsform mehr. Und ähm, wenn es wirklich ex extrem steile Hänge sind, dass er dann teilweise dann auch auf die Nutzung verzichtet wird, um einfach größere Schäden in Hangrichtungen zu vermeiden. Was das Ökosystem angeht, so hatte ich ja die Syre als zentrale Achse und die äh, Nebenseitentäler äh, schon erwähnt. Also hier geht es vor allem darum, hier einen Biotopverbund hinzukriegen, die Fließgewässer möglichst äh, naturnah zu entwickeln und eine Durchgängigkeit herzustellen, sodass die Organismen in der Lage sind, entsprechend entlang der äh, Gewässer zu wandern und eben solchen Trockenheitsphasen dann auch entsprechend auszuweichen. Die Wasserversickerung äh, ist ein wichtiges Element, äh, um hier eine größere Stabilität reinzukriegen und eben auch äh, die Optimierung der Lebensräume, also intakte Lebensräume äh, sind natürlich immer besser in der Lage, äh, Beeinträchtigungen zu kompensieren als stark überdüngte oder sonst beeinträchtigte oder trainierte Lebensräume. Also, das war die falsche Richtung. Genau. Ja. Und den Abschluss wollten wir eigentlich nur noch mal bilden, dass wir eben diese ganzen Maßnahmen auf der Karte verortet haben, dass dazu eine entsprechende Tabelle gibt und äh, dargestellt wurde, ist es eben in Gemeindeeigentum oder wer ist da eigentlich handelnder Akteur und mit wem äh, muss sozusagen zusammengearbeitet werden, um diese Maßnahmenvorschläge, die das ja alle waren, also das waren jetzt ja nicht etwas, was zu tun ist, sondern was sie tun können, äh, umzusetzen eben in Kooperation äh, mit der Wasserwirtschaft, mit der Flusspartnerschaft Syr, mit dem SIAS, mit der AStA äh, und natürlich auch mit Privaten, die äh, Bauträger sein können in verschiedenen Bereichen. Und äh, wir haben eben auch allgemein und im Bericht natürlich ein bisschen ausführlicher auch dargelegt, was sie tun können, wie sie in Bebauungsplänen damit umgehen können, also wie sie rechtlich auch äh, steuern können, äh, bei geplanten Bauflächen äh, Klimaanpassungsmaßnahmen äh, zu fassen, um die thermische Belastung, aber auch das Hochwasser besser in den Griff zu kriegen. Und äh, genau, der Ausblick wäre, äh, wären weitere mögliche ähm, Maßnahmen, wo sie weiterarbeiten könnten, nämlich diese ganzen Prüfaufträge, so haben wir sie genannt, gerade beim Wasser äh, weiter anzugehen oder eben auch die Notfallplanung äh, noch stärker zu operationalisieren. Das war es jetzt von unserer Seite hierzu. Und danke für die Aufmerksamkeit. Gut, äh, herzlichen Dank äh, für diese Präsentation. Es war nicht einfach, dieses Dokument so kurz zu resümieren. Ich denke, Sie haben das äh, gut hier auf den Punkt gebracht. Äh, ich glaube, all die Gemeinderäte, die hatten das komplette Dossier, wo man dann wirklich noch äh, viel mehr Details findet. Äh, es ist wichtig, dass wir jetzt so äh, mal ein Konzept haben, denn äh, ich denke, ist wie Sie gesagt haben, wir haben einerseits Klimawandel, der Siedlungsdruck, der trotzdem auch hier eine große Rolle spielt, der Druck auf die Landwirtschaft, äh, immer größere Flächen, immer größere Maschinen, weil eben einfach das auch äh, anders nicht mehr rentabel zu machen ist. Und ich denke, es ist wichtig, dass man jetzt mal ein Konzept hat. In der Vergangenheit haben wir punktuell vieles auch umgesetzt. Vor Jahren hatten wir das Glück, ein Stuttgarter Büro zu haben, als unser Gewerbegebiet geplant wurde. Die saßen schon damals in ihrem Kessel und gingen vor Hitze, vergingen vor Hitze. Und die, für die war das auch wichtig. Aber ich denke, es war sehr gut, überhaupt für all diese SIAS-Gemeinden jetzt diese Analyse zu machen und dass wir jetzt mal ein Dokument haben, was auch nicht in einem äh, irgendwo äh, verlegt werden darf, sondern das muss jetzt äh, bei jedem, bei allen Projekten soll das dann auch immer ein wenig der, den Weg weisen. Aber ich denke, es ist jetzt der Moment, hier Fragen zu stellen für die Räte. Wenn, hat jemand eine Frage dazu? Claude? Ech hunn net direkt eng Fro, et geet jo op Lëtzebuergesch, ne, oder? Jo, jo, pardon, ech hunn. Ech hunn net direkt eng Fro, mee ech hu gesinn, datt déi Moossnamen hei haaptsächlech beim Akerland jo zimlech sech decken, och mat Moossnamen, wat de Quelleschutz ugeet. Dat ass mol eng gutt Noriicht. Et ass elo esou, datt hei och vun Düngung steet. Do hänkt et natierlech dovun of, wat een, wat een do als Düngemittel asetzt, well ech mengen, et muss een ëmmer déi zwou Saachen mateneen dann och an Aklang bréngen, koordinéieren. An dat ass genau déi Remarque, déi ech hei wollt maachen. Do steet zwar de SIAS am Dokument, am Tableau, dat hunn ech gesinn, mä méi besonnesch och nach dann den Ënnergrupp vum SIAS, de SIVA, de Quelleschutz, dee mer natierlech bei deene Mesuren och ëmmer mussen mat abezéien. Jo, ech mengen, dat ass immens wichteg. Déi Mesuren do, déi kënne mer nëmme mat der Landwirtschaft ëmsetzen. An et ass och am Interesse vun der Landwirtschaft. Ech mengen, d'ASTA seet, do sinn, do ass Erosionsgefor. An ech mengen, et ass och kee Bauer frou, wa säi gutt Land fortschwëmmt. An ech menge mat hinnen, esou wéi am Waasser, esou wéi mer et am Natura 2000 probéieren, ech mengen, esou muss mer iwwerall mat der Landwirtschaft dat maachen. An ech muss och soen, de ganz, de Gros vun de Baueren ass awer op fir esou Saachen an et muss ee mat hinne schwätzen an d'Saachen ëmsetzen. An och, wéi gesot, op hinne laascht och en immensen Drock an et muss een och Saache mat hinnen ëmsetzen, déi och realistesch sinn. Ech mengen, mir hunn heiansdo einfach Theorien, mä si sinn déi, déi schaffen, déi dat mussen an déi eis dann heiansdo soen, jo Jongen, dat do ass jo eng flott Theorie, mä dat kréie mer net ëmgesat. Mee ech sinn awer do, ech mengen, et ass flott, wann ee mol weess, wou ass Handlungsbedarf an dann wien ass am Fong deen, dee sech soll drëm këmmeren an datt een dat an Zukunft dann awer ëmsetzt. Serge, jo? Jo, ech hätt eng Fro, eine Frage zu den Kaltluftschneisen. Also wann een déi kuckt, déi leie jo alleguerten u sech an all den PAP Nouveaux Quartieren, déi mir ausgewisen hunn. Also gro ass all Quartier, deen nach ausgewisen ass fir bebaut ze ginn, do läit eng Kaltluftschneis drop. Wat sinn dann do d'Méiglechkeeten, déi een huet? Kann een de Schéma directeur änneren, datt een imposéiert, datt dat muss ëmgesat ginn? Oder wat hu mir dann iwwerhaapt do vun Afloss drop, wann et, also et ass schéin a gutt, datt dat elo do steet, datt dat wichteg wär, mee de Promoteur baut, wat e wëll bauen oder wat en zegutt huet. Wann een deem zu deem seet, du däerfs elo 3 Reien net bauen, wat gëtt et dann do vum reglementaresche Kader, wat dat méi erméiglecht? Also da ist es möglich, in den Bebauungsplänen zu regeln. die Gebäudestellung, also dass man eben sagt, die Gebäudestellung muss, sollte eben nicht quer zu der Kaltluftströmung laufen, sondern möglichst längst oder man, dass man eben Abstände zwischen den Gebäuden hat. Und in Abhängigkeit der Hangneigung geht es auch um die Höhe der Gebäude, weil Kaltluft oft ein gewisses Volumen ja aufbaut in, in Masse. Und wenn eben das Volumen hoch ist, kann das auch überströmen als auch durchströmen. Und diese beiden Optionen, überströmen und durchströmen, kann man eben genau über diese Gebäudestellung, Gebäudeabstand äh, regulieren. Und das kann man eben in den Bebauungsplänen festlegen. Da haben wir auch Hinweise gegeben, wie man es rechtlich festlegen könnte. Na, aber man muss natürlich dann zeichnerisch machen, damit man weiß, äh, so ist es wirksam. Mhm. Und dann ist es im Regelfall so, dass es auch äh, funktioniert mit Gebäuden. Ne, also Ech mengen am den normalen, ech menge mir hu jo déi meescht PAP, mir baue jo elo net rise Residencen oder esou, dat si jo awer meeschtens Eefamilljenhaiser an esou. An am Gewerbegebitt, do war et meng ech nach méi wichteg, well do si riseg Gebaier gebaut ginn an do ass och eng wierklech eng ganz Schneis jo do wou gesot ginn ass, do gëtt guer näischt gebaut, do soll déi Loftzirkulatioun da bleiwen. An mee et ass richtig, et ass vläicht net, et ass net ëmmer einfach. Ech mengen, wann ee esou Häng huet, fir dann d'Haiser mam Hang ze bauen, ass och net ëmmer einfach. Mee ech géif soen, déi meescht sinn awer relativ duerchlëft an dass een do méi eng, ech mengen, mir hu jo keng esou dicht Bebauungen an eise PAPen awer, esoudass do déi Loftzirkulatioun awer nach deelweis ëmmer gewährleistet ass. Mee bis virun 20, 25 Joer huet kee Mënsch sech Gedanke gemaach iwwer iwwerhaapt déi Duerchlëftung. Ech mengen, deemools hu mir, si hu mir gestaunt, wéi dunn dee Büro vu Stuttgart koum a gesot huet, hei, wéi leeft d'Loft hei? An mir sinn ausgelaacht ginn, wéi mer déi Kaltluftschneise do gemat hunn. Ech mengen, et waren och Projete fir duerno déi zouzebauen, mee mir hu bis haut et fäerdeg bruet, dass déi opbleift. An ech mengen, dat ass wichteg. An och, mir hunn och Analyse vun eiser Loftqualitéit an do kri mer och gesot, duerch déi Duerchströmung funktionéiert, dass engersäits d'Ophëtzen, mee et ass awer och d'Qualitéit vun der Loft, déi déi domat awer och den, d'Schadstoffe, déi ginn och fort an esou ass dat scho wichteg. Jo. Aber insgesamt ist es halt bei Ihnen so, dass ja die Siedlungsausdehnung nicht so groß ist, sondern es sind eher schmalere Bänder und das ist eigentlich eine günstige Situation für Sie, weil eben im Grunde sehr guter Luftaustausch schon da ist und man eben vor allem aufpassen muss, dass es jetzt nicht viel schlechter wird. Also das ist einfach das Gute, dass Sie eigentlich in einer guten Situation sind. Dann hätt ech nach eng aner Fro. Do war op der Maassnamekaart och ausgezeechent, datt Schraasseg, de Leeëbierg do eng Starkregenzone wär, wou e gréissere Risiko wär. Dat war mer elo net esou bewosst. Wourop baséiert dat, datt dat esou ass? Zwischen Schüttringen und Schraasseg. Beeinträchtigung, da ist ja so ein Schwerpunktbereich. Für Wasser. Ja. Da wo dieser Teich ist. Ja. Genau. Also bei diesen Schwerpunktbereichen ist es so, dass es in Strassig-Obersyren, aber auch in Schüttringen mehrere Bereiche, wo ähm, aus die Gründe sind oft unterschiedlich. Es kann sein, dass äh, entweder das, der Birreler Bach äh, da das ist nicht richtig, ne? dass der Birreler Bach äh, dort zu viel Wasser anbringt im, im, im Starkregenfall, äh, dass aber auch aus den Seitenflächen in verschiedene Hausgrundstücksflächen dann Wasser eintreten kann, also nicht durch Oberflächenwasser, was durch Starkregen generiert werden kann. Und diese äh, Aspekte kann man nicht nur durch Objektschutz so einfach lösen, indem ich eine Türe ähm, da gibt es ja einfache Maßnahmen, wo man Türen nicht versiegeln kann, aber abschirmen kann äh, durch verschiedene Objektschutzmaßnahmen. Das reicht leider nicht, sondern da muss man gucken, welcher Einfluss hat die Kanalisation an der Stelle, welcher Einfluss hat der Oberflächenabfluss an der Stelle. Wie kann man bei Freiräumen eventuell Wasser durch leichte, Entschuldigung, leichte Geländemodellierung ableiten, dass es gar nicht die Gebäude trifft, sondern eher gefahrlos äh, dann abgeleitet wird. Das heißt, das ist ein Zusammenspiel von normalerweise verschiedenen Zuständigkeiten, äh, nämlich Siedlungswasserwirtschaft, dann diejenigen, die sich um die Freiraumplanung kümmern, dann den Straßen- und Tiefbau, weil man auch über die Straßen mit den Hochborden, wenn sie da sind, oder äh, das Wasser ja auch gefahrloser ableiten kann, natürlich immer in Abhängigkeit der, der Menge. Und da braucht man deshalb ein vertieftes Konzept und kann nicht ganz einfach sagen, wir machen die eine Maßnahme, weil die nicht reicht. Das müsste also gesamthaft betrachtet werden, um dieses Problem zu lösen. Und deshalb haben wir das Vertiefungsbereich genannt an diesen Stellen. Und da, da braucht, das können wir nicht einfach so machen, da braucht man mehr hm. Daten. Wo, wo du meinst, Serge, das ist ja auch, äh, dat ass jo rënnen am, äh, am Leeëbierg. Da war früher, stand das Wasser da immer, das stand immer unter Wasser und da ist jetzt ja auch dieser kleine Teich und äh, hier geht es ja bei sehr starkem Regen und dann läuft das ganze Tal natürlich da zusammen, das ist zwischen Schüttringen und Schrassig und da ist schon eine, ein gewisses Risiko. Also wir sprechen hier ja von sehr starken Regen, hier geht es ja nicht um, um den Normalfall, aber da wurden ja diese ganzen Rückhaltungen und alles gebaut. Aber das sind solche Stellen, wo in Zukunft alles zusammenläuft und da wird es kritisch. Und wie Sie sagen, Birler Bach, da kommt noch der, ein großer Teil vom Flughafen da runter, hinten durch dieses Tal. Äh, teilweise läuft die Piste da rein und da sind auch Rückhaltebecken, die manchmal schlecht, äh, schlecht äh, koordiniert werden. Und da haben wir dann manchmal, also wir haben da regelmäßig auch diese Überschwemmungen stressig. Äh, das Jo, et ass just beim Leeëbierg, wat mech e bëssen irritéiert huet, dat ass, datt mer jo elo d'lescht Joer PAP gestëmmt hunn, wou mer nach gesot hunn, mir leeden nach dat ganzt anert Waasser och nach an deen dote Bassin. An dann irritéiert dat elo e bëssen, wa mer haut bemol soen, do wär e potenzielle Risiko, dat iwwerleeft, wa mer an awer nach plange fir nach esou vill méi Waasser dohinner ze leeden. Dat, dat huet mech irritéiert, well déi dote Kaart hat ech elo nach ni esou gesinn, datt do e Risiko wär. Dat ass den Dall, wou alles zesummeleeft, ob gebaut oder net gebaut. Ech mengen, do kënnt, dat sinn ëmmer esou Dénger wéi hannen an der Rue du Château, dat do. Dofir si mer amgaang, déi Starkregenkaarten do ze maachen, déi Starkregenkonzepte, fir wierklech dat doten alles nach méi genee an och ze kucken, wou kënne mer d'Waasser opfänken an. Also diese Karten sind ja auch jetzt erst 2021 erstellt worden von der AGE und beziehen sich auf bestimmte Ereignisse. Und das ist ein hundertjährliches Ereignis, also wirklich ein sehr starkes Ereignis. Und deshalb kann genau das eben so eintreten. Und diese Modellierungen sind immer nur so gut, wie die Annahmen sind. Das heißt, da ist nicht eingeflossen damals die Kanalisation und die Hydraulik, was macht das aus, was kann die aufnehmen, wo kommt eventuell zusätzlich Wasser aus der Kanalisation. Das ist eben da nicht eingeflossen, weil das ja landesweit gemacht worden ist. Und nur durch diese Detailbetrachtung könnten Sie das eigentlich dann lösen. Gut, sind sonst noch Fragen? Das scheint nicht der Fall zu sein. Dann äh, würde ich sagen, dann können wir diese, über dieses, äh, da können wir, pardon, über das Klimaupassungskonzept ofstëmmen. Äh, Lilian Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Den Nico ass fort. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kaufmann? Jo. An Claude Meisch? Jo. Gut, ma merci dann. Vielen Dank für diese Präsentation und äh, auch für die ganze Arbeit. Das war ja auch, äh, steckt ja viel Arbeit auch drin und äh, dann haben wir jetzt was vorlegen, das Sie dann in Zukunft umsetzen. Mhm. Dankeschön. Da, äh, danke Ihnen und auch Herrn Flies, weil der uns da ja unterstützt hat. Ja, der ist, äh, genau. dem haben wir alles hier zu verdanken, was die ganze Umwelt umgeht. Denn er lässt nicht, er lässt nicht locker und das ist wichtig. Ja. Früher musste immer irgendein Mitarbeiter das machen und keiner hatte richtig Lust. Und seit wir ihn haben, er ist da sehr hartnäckig, zieht die Projekte durch und ich denke, das ist auch äh, und hat natürlich auch die nötigen Kompetenzen. Und ich denke, er macht das schon gut. Danke. Tschüss. Sou Nora, dann Jo, hues voilà. du lo enke d'Wuert. Majo, merci. An an dësem Punkt ginn ech awer d'Wuert elo onsem Beoptraagte fir Nohaltegkeet, dem Dan Flies, deen ons d'Indicateure virstellt, laut deene mir verschidde wichtege Parametere moossen a vergläiche kënnen a sou och konkret wëssen, ob ons Moossnamen wéi geplangt gräifen oder ob Verbesserungen néideg sinn. Merci Dan. Voilà Dan, lo bass de gutt gelueft ginn, dann lo muss de awer elo weisen hei. Läit un der Politik, déi ginn alles vir. Voilà, jo, villmools Merci. Jo, mä, jo, ech mengen, esou gesäit ee besser. Mä wéi de Jean-Paul oder an d'Nora elo grad soten, wollt ech Iech eng Kéier kuerz d'Indikatore virstellen am Kader vum Klimapakt a vum Leitbild 2030, wat jo Enn lescht Joer hei gestëmmt ginn ass. Voilà. D'Maus ass net gaang, sorry. Bon, hei e klengen Iwwerbléck iwwer meng Presentatioun. Ech wäert als éischt eng Kéier iwwert déi generell Indikatore schwätzen an dann op déi verschidden Objektiver am Leitbild agoen, déi Der d'lescht Joer, wéi gesot, gestëmmt huet. Do si Beräicher wéi d'Mobilitéit ofgedeckt, d'Gemengenequipementer, d'Gebaier, den Éclairage public, d'Kontrollen um Chantier, d'Subventiounen, Ressourcen an d'Gouvernance. Zu de generellen Indicateuren ass et esou, datt mer do eng, eng, datt ech do elo eng 4 erausgepickt hunn. Also ech hunn en Excel, deen ass méi grouss nach wéi déi 4, mä dat géing awer de Kader hei sprengen. Bon, dat Éischt, wat mer gesot hunn, ass, datt mer wëllen am Pakt Klima weiderkommen. Dann hu mer eng, en Indicateur oder en Objektiv bei der Populatioun, bei der Croissance. Dat, déi zwou Saachen, déi stinn och am Leitbild, net hannen an der Tabell bei de quantitativen Objektiver, mee vir an der Introduktioun. An dann wollt ech awer och nach eng Kéier kuerz iwwert d'Aarbechtsplazen, op d'Aarbechtsplazen agoen an op d'Emissiounen, déi territorial Emissiounen an der ganzer Gemeng Schëtter. Voilà, den éischten Indicateur, Pakt Klima. Déi Grafiken, déi elo kommen, déi gesinn ëmmer d'nämmlecht aus. Déi hellblo Linn ass meeschtens dann dat, wat d'Zil oder d'Objektiv ass. Heiansdo ass et eng Trajectoire, heiansdo eng Droite. Do komm, ginn ech dann ëmmer e bëssen drop an. An dann, wat elo kënnt, dann am Gréngen, dat ass dann normalerweis ëmmer d'Resultat, wou mer dru sinn. Bon, Klimapakt, Dir kennt en all, déi Trajectoire oder déi Punkten, déi Prozenter, déi hunn ech scho gewisen. Do ass et säit 2015, wou mer déi éischt, den Audit gemaach haten, ëmmer biergop gaangen. An de leschte Joren, 2020 bis 2022, ass d'Resultat e bësse stagnéiert. Dat huet awer haaptsächlech domat ze dinn, datt de Klimapakt 2.0. komm ass a wou mer emol iwwer 10 Prozentpunkten direkt verluer hunn, déi mer dann zoufälleg erëm d'Joer drop genau kompenséiert hunn am Fong. E klengen Ausbléck op 2023, Esou wéi et am Moment ausgesäit, géinge mer do esou ëm déi 80 Prozent kréien. Am Mee ass den Audit, de Gold-Audit. Do gesäit mol gutt aus, datt mer déi Hürd vu 75 Prozent packen. Neelt mech awer elo wannechgelift net drop fest, ob et 81 oder 80 oder 79 Prozent oder vläicht och 78 Prozent sinn. Mir wëssen, datt mer ëmmer e bësse verléiere par rapport zum Auditeur. also nom Auditeur, mee dat heien ass emol mengen, dat wat mir menge datt mer erreeche kéinten, also ëm déi 80 Prozent ass plausibel. D'Populatioun, dat ass déi ominéis 1,7 Prozent Croissance, déi net soll ënner, ënnerschratt, iwwerschratt ginn, pardon. D'Trajectoire hunn ech elo hei dragesat, dat wär dann 2030 géingen dat knapp 5.200 Awunner bedeiten. A wa mer elo eis ukucken, wéi déi Trajectoire ass, da gesi mer, datt mer do gutt leien an datt och d'Trajectoire am Fong erfëllt gëtt. Aarbechtsplazen, ech wollt dat emol eng Kéier just weisen, do sinn d'Donnéeë vun 2022 leider net do, Mee do hu mer och eng Croissance dran. Dat ass eng, dat don ass eng Zuel, do ass net all Aarbechtsplaz gezielt ginn, mee dat ass vum Statec ermëttelt ginn iwwer sektorspezifesch Donnéeë vu Betriber, déi hei usässeg sinn. Also wann elo een ziele geet, do fënnt en der vläicht méi oder manner, mee et ass eng D'Ausso, déi hei dran ass, ass, datt mer nach oder datt mer an enger Wuesstums, an engem Wuesstum sinn, och vun zwee, also och scho virdrun, mee och vun 2019 nach ëmmer un. Dat och e bësse fir d'Zuelen hei z'erklären. Do si mer bei den CO2-Emissiounen um Territoire. Dat ass deen ominéisen Ecospeed-Tool, deen deen déi Donnéeën do erausspäizt, wann een wann een eng Rei wann een eng Rei Input gëtt. Dat ass jo och dat, wat den Nico virun zwou oder dräi Seancë gefrot hat, wéi wou dat dru wär. Bah, hei ass et. Et huet sech am Fong iwwert déi lescht Joren net vill gedoen, muss ee soen. Trotz Wuesstum kann een awer soen, datt d'CO2-Emissioune plus minus konstant sinn. Also mir hunn dann par rapport zum Referenzjoer 2019, a wa mer elo 2021 kucken, och do leien d'Donnéeën 2022 leider net vir, ee Prozent méi CO2-Emissiounen. Déi sinn opgedeelt an 3 Secteuren. Dat ass och alles an deem Ecospeed-Tool dran. An do gesäit een, datt mer hei zu Schëtter da fir 2021 haaptsächlech Emissiounen aus dem Transportsecteur hunn. Bon, Wéi kommen déi zesummen? Bon, déi kommen, déi ginn am Fong gerechent iwwert d'Unzuel un de Gefierer, déi ugemellt sinn zu Schëtter, souwuel Haushalter oder och Betriber. Also do si Camionen an alles dran. Mir hunn e grouse Betrib mat ville Camionen. Dat léisst sech deelweis op jidde Fall doduerch erklären. An op deem nächste Slide gesitt Der Och, ech maachen enker den de Laserpointer un, wann een hei, wann een hei kuckt, do si mer am Verkéier, ass ëmmer déi Zuel, déi bëssen ausschléit zu zu Schëtter, souwuel an CO2-Emissiounen wéi och hei am am Verbrauch, ne, woubäi mer an deenen aneren, also insgesamt si mer dann ëmmer e bësse méi héich wéi déi national Moyenne, mir hunn awer och méi Beschäftegter pro Awunner, also méi Aarbechtsplaze pro Awunner. Bei den Haushalter si mer ëmmer ënnert der nationaler Moyenne, a bei der Ekonomie och. An de Verkéier, dee schléit dann, wéi gesot, ëmmer aus an doduerch si mer insgesamt iwwert der nationaler Moyenne. Sou, elo geet hei, dat geet elo net weider. Jo, elo ech wollt enk e bëssen eppes änneren a menge Presentatiounen, fir fir och e bëssen interaktiv ze sinn an dofir hunn ech eng kleng Fro agebaut. Dir musst elo net all jiddwereen een nom aneren de Mikro huelen an äntwerten, mee maacht Iech Gedanken eng Kéier kuerz am Kapp an da kënnt Der, wann Der se richteg hutt, herno op d'Schëller klappen. An den Alain, deen notéiert dat da wahrscheinlech, ween sech alles op d'Schëller geknappt huet a ween net. Dofir, Alain, pass, pass gutt op. Nee, dat ass e Witz. Also, ech wollt déi Fro eng Kéier stellen, fir, fir e bëssen d'Opmierksamkeet drop ze riichten, wat dann am meeschten d'CO2-Emissioune vun eise Gemengeninfrastrukturen ausmécht. Ech ginn Iech och eng Hëllef, also et ass A, B, C. A ass, sinn et eis Gemengegebaier, als kleng Indikatioun, mir hunn der 20. B sinn et, ass eis den, ass eis Fuerpark, also eis Gefierer, als klengen Hinweis, mir hunn 28 Gefierer. Oder C, Ass et eis ëffentlech Beliichtung? Well mir hunn 1.124 Liichtpunkten op eise Stroossen an der Gemeng. Déi Zuel ass net ganz exakt, do sinn och nach e puer CFL, déi derbäikommen, déi och ëffentlech Beliichtung maachen. Voilà. Kann enker eng, zwou Sekonnen Zäit, kann sech jiddweree Gedanke maachen. Ech weisen d'Resultat direkt an da kucken ech, ween sech op d'Schëller klappt. Also et sinn eis Gebaier. Et sinn effektiv eis Gebaier, jo du wouss et schonn Nora, et sinn effektiv eis Gebaier, déi responsabel si fir déi meeschten Emissiounen, also Gebaier, d'Hëtzt an d'Elektresch, dräivéierel, e bësse manner wéi dräivéierel. Dono kënnt eisen Éclairage public, dat heien ass elo dee Graphique mat Ponts et Chaussées-Luuten dran, an dann 6 Prozent ass nach eise Fuerpark. Wann ee Ponts et Chaussées erausrechent, da si mer, jo, da gëtt deen Undeel nach e bësse méi grouss bei de Gebaier a méi kleng beim Éclairage public. Also dat doten ass am Fong de rietse Camembert ass am Fong dat, wou mir verantwortlech sinn, also d'Opdeelung, wou mir als Gemeng verantwortlech sinn. Also verhaalt Verhaalt Iech, dräivéierel ongeféier kënnt vun de Gebaier. Eis Gebaier, also eis Gebaier, déi mir hunn am Gemeng Proprietär ass, ne? Also net, net, nee, hei, hei, hei ass, hei ass iwwert eis Gemengeninfrastrukturen, ne? Dat sinn net iergend, keng Menagen a keng aner, mee do wou mir Proprietär si vu Gebaier, déi 20, déi ech virdrun d'Zuel gesot hunn, ne? Also 20 Gebaier, 28 Gefierer an 1.176, wann ech mech elo net ieren, Liichtpunkten, wouvun 811, mengen ech, kann eng Kéier kucke goen, also déi do, ne, déi der Gemeng gehéieren. Voilà, dat eng Kéier kuerz zu de globalen Indikatoren. An elo ginn ech eng Kéier op d'Objektiver vum Leitbild an. Als éischt Präzisioun wollt ech de folgende Punkt maachen, Am Leitbild steet net ganz prezis dran, wat d'Année de référence ass. Do steet dran, datt certains de ces objectifs, datt déi d'Année de référence 2020 hunn. 2020 war e Corona-Joer, de Klimapakt an och all déi Referenzjoren hu si eigentlech och vun 2020 op 2019 gesat. An ech hu mech elo do mol drugehaange fir och déi eis Referenzjoren dann éischter 2019 ze huele wéi 2020. Wat ass am Leitbild festgeluecht ginn? Bon, Dir kennt déi Ziler, ech ginn net drop an. Dat ware Saachen am Beräich vun der Mobilitéit, dat ware Saachen am Beräich vun Energie, vun der Energieeffizienz, dat ware Saachen am Beräich vum Waasser, vun der Économie circulaire, vun de Ressourcen, also och Akaf a sou weider an och am Beräich vun der vun der Gouvernance, also do ass et am Fong ëm d'Formation continue gaangen. Also alles kënnt elo, all Indikator oder Objektiv kënnt elo eng Kéier erëm an enger Form oder déi aner. Dat heescht, elo déi Zuelen do, déi kommen all erëm. Voilà, éischt Thema, Mobilitéit. Do hate mer am Leitbild, hat Dir, also hat de Gemengerot gestëmmt, datt mer wëllen 10 Kilometer, mam Referenzjoer dann 2019, eis Vëlospiste bäibauen. Dat doten ass, wou mer am Moment dru sinn. Do kann ech Iech awer och berouegen, do sinn eng Rei Projete jo an der Pipeline. wou mer wahrscheinlech awer méi no un déi Trajectoire erukommen. Also wéi gesot, déi Trajectoire ass jo net am Leitbild dran, mee dat ass just fir eng Indikatioun ze ginn. Ech hunn déi einfach linéaire eropgemaach. Do kann een driwwer streiden, ass dat richteg oder net, mee op jidde Fall ass et emol en Unhaltspunkt. Voilà, déi Perspektiven, déi et an deem Beräich ginn, sinn éischtens emol, datt mer amgaange sinn, eng Charte de construction durable auszeschaffen. Dat ass haaptsächlech fir PAPen, wou dann och kënne Kritären zum Beispill drakommen, wat Vëlospisten ugeet. Dann nächste Mount, ech hu lo mol Approbation vum Mobilitéitskonzept gemaach, dat wär flott, wann dat da kéint approuvéiert ginn nächste Mount am am Gemengerot. Do stinn och nach eng Rei Moossnamen dran, déi an deem Kader kënne geholl ginn. An dann sinn eben déi nei Vëlospisten a Planung, also d'Liaison Gare, Parc d'activités Syrdall, de Korridor vun der aktiver Mobilitéit, deen am PAG festgeluecht ginn ass, d'Vëlospist Sauerbësch an och eng Liaisoun vun Rue de Beyre, Rue de Kanech, dat sinn alles Saachen, déi Preparatioun an oder an Etüd sinn. Komme mer bei dat nächst Zil, do si mer bei den Trëppelweeër. Do war festgeluecht ginn am Leitbild, datt bis 2030 5 Kilometer nei Trëppelweeër oder Liaisoune sollen derbäi komme fir eben ze trëppelen. Do si mer am Moment do drun, also 2002, also dat ass cumulativ, ne, dat ass also net all Joer, mee dat ass, uewe steet et, och déi virdrun, dat war och cumulativ, ne. Do si mer méi no drun un der Trajectoire wéi un där virdrun. Mee och do si Saachen an der Pipeline, ech widderhuelen do net, dat ass erëm déi Charte de construction durable an och d'Mobilitéitskonzept an dann déi Déi Vëlosweeër vu virdrun, wat dann och gréisstendeels awer Trëppelweeër oder Chemin mixten da solle ginn, fir déi zwou Besoinen ofzedecken. Dat nächst Zil an der Mobilitéit, dat waren d'ëffentlech Borne fir Elektroautoen. Do sollten der 10 Insgesamt sinn am Joer 2030 gebaut sinn am Joer 2030. Do ass am Prinzip elo all Joer eng bäikomm an do si mer bei bei 4 am Moment. Do leie mer dann iwwert där Trajectoire an och do si rëm déi Saachen, d'Charte de construction durable, d'Mobilitéitskonzept an och an all eisen neie Projeten, de Schoulcampus Neien Duerfkär, de Complexe multifonctionnel, am Recyclingzenter an och d'Entrée Schlass Gewan, ass dat virgesi respektiv en étude, fir do Borne bäizemaachen, wat d'Elektromobilitéit kënnt. An do musse mer eben dat och virgesinn. Bon, dat anert ass, bon, ass eng eng Prise de contact mat mat deene verschiddene Privaten, déi gréisser Parkingen hunn. Zum Beispill hu mer gemengt, datt beim Smatch doënnen net vu Muttwëll wier, wann do och vläicht enk eng Born wier, mee do muss een da Kontakt huelen. Do si mir net selwer, hu mir net selwer d'Mainmise drop als Gemeng, mee do muss ee kucke fir en Accord ze fanne mat engem mat engem Privatbesëtzer vum Parking. Vëloen, Och do sollte bis 2030 10 Vëlos oder 10 Parkinge fir Vëloen do sinn, déi securiséiert sinn an iwwerdeckt sinn. Dat ass och eng Ufuerderung vum Klimapakt. Mir hu vill méi Stänneren, Vëlosstänneren am Fong an der Gemeng. Ech hat enker den. den Inventaire gemaach, mee hei geet et wierklech ëm déi, déi qualitativ héichwäerteg sinn, loosse mer et esou nennen. Do hu mer der am Moment zwou. Do, dat ass och elo net weidergaang am Fong déi lescht Joren, mee och do ass et, datt mer an deenen neie Projeten dat ëmmer sollte virgesinn, um Schoulcampus Neien Duerfkär, Och beim beim Gebai vum vum FC Minsbech, deem neien, datt datt do ee kann och sech traut en bësse méi deieren Elektrovëlo hinzestellen, ouni Angscht ze hunn, datt deen herno vläicht net méi do ass. An dann, de Jean-Paul huet virdru gesot, déi mBox si mer amgaang ze kucken, fir an d'Aktivitéitszon eng ze setzen. Do war och eng Demande do vun vun de Betriber. An voilà, do kucke mer, wéi wéi an ob dat méiglech ass. Fuerpark vun der Gemeng. Hei just e klengen Iwwerbléck, wat ass, wéi gesäit eise Fuerpark aus? Also mir hunn 28 Gefierer am Moment, dovu sinn der 5, also et ass net plus 5, mee et sinn der 28 an dovu sinn der 5 Elektroautoen. Oder Elektrogefierer, et sinn net nëmmen Autoen. Dat ass och elo konstant bliwwen iwwert déi lescht Joeren. An den Indikator, deen do festgehale gouf am Leitbild, war deen, datt mer bis 2050, bis 2030 mindestens 50 Prozent vun de Gefierer wëllen als Elektrogefier hunn. Wa mer elo den Indikat oder d'reell Evolutioun kucken, Wéi gesot, mir waren, mir si bësse stagnéiert, bësse erofgaangen, well aner Gefierer bäikomm sinn. Mee duerfir hu mer jo eigentlech d'Elektromobilitéitskonzept hutt Dir och gestëmmt, fir déi, fir deen Undeel do ze erhéijen. Wann een elo eng Kéier de Fuerpark kuckt, wat dat, wat mir iwwerhaapt do fir Consommatiounen hunn, hei schwätze mer elo net a Liter, mee a Kilowattstonnen, well soss kann een net vergläichen Diesel mat elektresch. Also mir hunn 109, knapp 190.000 Kilowattstonnen, déi thermesch am Fong gefuer ginn an eppes iwwer 5.000 Kilowattstonnen elektresch. Wat bedeit dat Ganzt? Fir fir och do mol e bëssen eng Idee ze hunn, wat dat Ganzt iwwerhaapt duerstellt. Also wann wa mer dat elo an Diesel-Equivalent ëmrechnen, da sinn dat pro Joer 20.000 Liter Diesel, déi déi mer ongeféier da brauchen, fir eise Fuerpark ze fueren ze loossen, wat dann 120 Barrele wäre pro Joer, déi mer, also 120 där Uelegfässer, déi Der do gesitt. Dat ass net näischt. An duerfir wollt ech dat och emol eng Kéier e bësse sou duerstellen, fir datt een e Gefill dofir kritt, wat dat iwwerhaapt heescht. Bon, prozentual gesinn mécht dat dann aus, datt mer 97 Prozent fossil fueren, also mat thermeschen Autoen, wat dann 93 Prozent vun den Emissiounen ausmécht. Elo sot net, mir hunn 3 Prozent elektresch u Kilowattstonnen a 7 Prozent duerfir awer CO2-Emissiounen, do ass de Kilometer nach net derbäi. Also eng Kilowattstonn Elektresch kënnt ee méi wäit wéi mat enger Kilowattstonn Diesel zum Beispill. An dat hutt Der och am Elektromobilitéitskonzept gesinn. Déi riets Grafik, déi weist am Fong d'CO2-Emissiounen, wat jo dann am Fong och vu Kilowattstonnen hier kënnt pro Kilometer. An d'CO2-Emissiounen ass am Fong dat, wat eis interesséiert. Do si mer bei deene, bei ville Modeller wierklech beim CO2-Ausstouss op de Kilometer gesinn d'Hallschent vun engem thermeschen Auto an d'Käschte sinn och méi kleng. Voilà, elo zum nächsten Indikator. Dat geet e bëssen an Hand mat deem virdrun, mat deem 50 Prozent Fuerpark vun Elektroautoen, dee mer wëllen. Gläichzäiteg war gesot ginn am Leitbild, datt mer minus 50 Prozent bei de fossile Consommatioune wëlle par rapport zu 2019. Do si mer, do leie mer net op ënnert der Trajectoire am Moment, mee et ass, et ass souguer eigentlech ëmmer eropgaangen. 2020, bon, dat war d'Corona-Joer, ne, do sinn och eis Autoen net esou vill gefuer, dat, dat mierkt een, dat mierkt een do. A mir hunn awer Gefierer a Leit bäikritt, doduerch ass dat och un de Besoin ugepasst an et ass normal, datt déi Emissiounen, pardon, datt déi, datt déi Consommatiounen eropginn. Mee wann, wann ee lo weider wëllt an déi Richtung denken, dann ass, fir och déi dote erofzekréien, och d'Elektromobilitéitsstrategie geholl ginn, fir wann d'Besoine klammen, zum Beispill fir nei Autoen ze kréien, datt dann en Elektroauto geholl gëtt an datt dann deen doten Indikator och an déi richteg Richtung geet. Bon, ech hunn et gesot, also hei ass d'Elektromobilitéitskonzept, wann dat ëmgesat gëtt, dat ass jo och an deem Konzept gewise ginn, wäerte mer 2029 eigentlech déi 50 Prozent, déi minus 50 Prozent erreechen. Gemengenequipementer, Wat si Gemengenequipementer? Dat sinn am Fong alles, wat, wat Equipementer sinn oder, oder Aarbechtsgeschier fir dobaussen a fir, fir de Gaart. Hei den Iwwerbléck, Wat hu mir un Equipementer? Also mir hunn 2022 57. Esou där Equipementer oder där Geräter vill méi op Lëtzebuergesch gehat. Dovu sinn der 22 elektresch bedriwwen. Also do do ginn et jo Heckeschéiere mat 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 Diesel oder mat Bensinn an déi ginn et och am Elektreschen. An dat ass am Fong heimat gemengt, datt mer wëllen, datt ëmmer méi déi mat Akkuen am Fong geholl ginn, well dat méi effizient ass. D'Zil am Leitbild war och do, bis 2030 50 Prozent un den Equipementer ze hunn, déi elektresch bedriwwe ginn. Do si mer am Moment bei 39 Prozent, also do leie mer gutt. An d'Perspektiv vun deem Indikator ass einfach, datt mer weiderhi mussen d'Krittäre vun eisen, also déi vun Achat éco-responsable anhalen an ëmmer, ëmmer wann e Gerät um Liewensenn ass oder wann en neit Gerät kaaft gëtt, an 't ass méiglech dat am Elektreschen ze kafen, datt dat dann och soll am Elektresche kaaft ginn. Zu de Gebaier, bon, wéi virdru gesot, d'Gebaier maachen 3/4 vun eisen Emissiounen eraus. Dofir gëtt dat heiten och elo e bësse méi e laange Punkt, wou ech awer wollt e puer esou Indikatoren eraushuelen, déi och net onbedéngt am Leitbild sinn, mee wou ee bëssen d'Gefill derfir kritt, wat an eise Gebaier geschitt. Fir d'éischt mol e Gesamtiwwerbléck iwwert d'Surface vun, also d'Surface, dat ass d'Surface de référence énergétique, also d'Energiebezugsfläche, wéi se am Reglement virgesinn ass. Dat ass am Fong déi behëtzte Fläch vun eise Gebaier. Do gesäit een, déi geet erop. Lo stéiert Iech net un der grousser Differenz 2020, 2021. Do hate mer Energiepäss enker nei maache gelooss, well och do net ëmmer déi richteg Zuelen dra stungen. An do hunn ech enker alles berengegt an et ass am Fong eng nei Evaluatioun komm vun där Surface de référence énergétique. Also mir haten do net 2.000 Meter carré, also et ass jo näischt gebaut ginn, wat esou grouss ass, mee et war einfach eng eng nei Evaluatioun vun där Fläch. Bon, wat, ech hunn virdru gesot, wat émettéiert oder wat ass responsabel dann fir d'CO2-Emissiounen, dat ass d'Hëtzen an d'Elektresch. An dat, déi zwou Applikatiounen zesummen, déi maachen, si responsabel fir d'CO2-Emissiounen. An zwar, well mer déi verschidden Energieformen notze wéi d'Holz, de Gas, d'Elektrescht an dann nach de Combustible renouvelable. Bon, dat ass e bëssen e schwéieren Term, mee dat ass näischt anescht wéi de, wéi de Wärmereseau um Schoulcampus. An deen ass als renouvelable agestuuft, obwuel deen duerch Gas an Holz bedriwwe gëtt, well méi wéi 50 Prozent Holz sinn. Duerfir ass dee ganz renouvelable, also ganz erneierbar, als ganz erneierbar agestuuft no der nationaler Methodik. Do kann een, ech soen herno nach e puer Wierder méi dozou, dat kann ee gutt fannen oder net, mee et ass esou, dat dat ass dat ass esou virginn an an do kënne mer och elo näischt drun änneren. Mee ech hunn awer gekuckt, fir fir do e bëssen dat ze vergläiche mat eisem reellen Asaz vun, jo, vun vun aneren Energieformen. D'Hëtzt, dat heiten ass d'Hëtzt, dat ass d'Evolutioun vun der Hëtzt am Joer, vun de Joren 2019 bis 2022 op der Y-Achs, dat si Kilowattstonnen. Do gesäit een 2020 ganz kloer d'Corona-Joer, do war manner Aktivitéit. 2021 gesäit een dann, an och 2022 gesäit een nach d'Nofolgen vum Corona-Joer, well dat waren déi Joren, wou d'Lëftungsanlagen op 100 Prozent Aussenloftzoufuer geschalt waren a wou d'Fënsteren de ganzen Zäit hu missen opgemaach ginn an de Schoulen an a Maisons Relais an iwwerall. An duerfir gesäit een och 2022 nach net déi Aspuerungen, déi mer gemaach hunn, doduerch datt mer d'Temperaturen erofgesat hunn, ech mengen deen Devis, deen hat Der och am Gemengerot hei leien, den Équilibrage hydraulique, dat ass am Fong d'Erklärung, datt dat éischt halleft Joer, och 2022, nach no Corona-Modus d'Gebaier bedriwwe gi sinn. Dat Ganzt kann ee klimaberengegen, da ginn déi Extremer e bësse fort. Voilà, do huet een da liicht aner Zuelen, wéi wann een et net klimaberengegt. Also dat ass en Temperaturkorrekturfaktor, deen applizéiert gëtt. Dat ass och eng national. Methodik. Do gesäit een dann zum Beispill, datt all d'Joren am Prinzip relativ waarm waren, well de klimaberengegte Verbrauch méi héich ass. Just 2021, dat Joer, dat war méi kal wéi d'Referenzjoer. Do ass de Verbrauch, de klimaberengegte Verbrauch da manner wéi den net klimaberengegte Verbrauch. A Prozenter ausgedréckt, wéi gesot, 2019 ass eist Referenzjoer. Am Leitbild steet keen Objektiv zu der Hëtzt, do steet just en Objektiv zu den CO2-Emissiounen. Wann een elo déi donkelgréng Courbe kuckt, da gesäit een, datt mer am Fong minus 2 Prozent par rapport zu 2019 verbraucht hunn. Klimaberengegt wären et dann 3 Prozent méi. An do gesäit een och, wat dat mécht, wann ee klimaberengegt. Do geet einfach op déi Y-Achs d'Héicht gëtt zesummegedréckt an voilà. A wéi gesot, 2021 war dat Corona-Joer, wou wou alles, wou d'Fënstere vill opstungen. Dat gesäit ee wierklech ganz gutt hei. Wat bedeit dat, déi Zuel, déi do steet, déi 1.842.408 Kilowattstonne pro Joer? Dat bedeit, wann een dat an, och erëm an Ueleg ëmrechent, 186.000 Liter Ueleg, déi mer hei an eise Gebaier verbrauchen, fir ze hëtzen. Mir hunn net nëmmen Ueleg, dat do ass just den Uelegequivalent, ne, mir hu jo och Holz an aner Saachen, mä do ass, wär dat, wat mer all Joer géinge verbrauchen ongeféier, wa mer nëmme Masuttsheizungen hätten, an dat sinn dann 1.200 där Barrelen, Barrelen Ueleg pro Joer. Kucke mer eis enke un, wéi eng Gebaier dann hei déi eis gehéieren, am meeschten Hëtzt verbrauchen. Bon, do gesäit een d'Schoul, also déi al Schoul, dat ass, wat ech weisen hei, also mat, mat engem Véierel, d'Schoul mam Centre culturel an der aler Sportshal, dat ass ee Gebai, well dat ass am Verbund, also dat ass, dat ass am Loftverbund, duerfir ass dat hei als ee Gebai ugesinn, obwuel do awer 3 Fonctiounen dra sinn, déi, déi noutwenneg sinn. An dann hu mer dann a puer, esou ëm déi 10 Prozent, hei d'Gemengeverwaltung, wou mer elo dra sëtzen, dat sinn déi zwee Gebaier hei, déi nei Sportshal an d'Maison relais. Dat heescht awer elo net, wann een dat hei kuckt, datt onbedéngt déi mat deem héchste Verbrauch oder mat deem héchsten Undeel um Verbrauch dat déi schlechtste Gebaier sinn. Dat heescht dat absolut net. Dat heien ass einfach eng, en Undeel un der Consommatioun a verschidde Gebaier hunn d'office souwisou eng héijer Consommatioun, well se einfach ganz aner Fonctiounen hu wéi anerer. An déi, dee Schloss, deen duerft Der elo net hei draus zéien, datt, datt elo dat doten dat schlechtste Gebai onbedéngt wär an och d'Maison relais, well dat si awer relativ rezent Gebaier. Do misst een dann eng aner Analys maachen, déi ech elo hei net gemaach hu fir haut, mee déi mer, déi mer natierlech kennen. Mir wëssen, wéi eng, wéi eng Gebaier schlecht sinn a wou mer musse Saachen, Saache man. Voilà, wann ee lo sech ukuckt, e Verglach mat 2019 mécht, do hate mer vum Asaz fir ze hëtzen 41 Prozent Holz, 59 Prozent Gas. Wann een dat mat den Zuelen haut vergläicht, da si mer beim Gas gutt erofgaang innerhalb vun 3 Joer. Mir hunn, vue que datt d'Methodik do geännert huet, deen de Combustible renouvelable, also den de Wärme, den de Wärmereseau um Schoulcampus dran als ganz renouvelable. Mir hunn 8 Prozent Holz an 2 Prozent Elektresch, dat ass dann d'Wärmepompel an der Crèche. Dat kann een natierlech elo net esou vergläichen, duerfir hunn ech dat eng Kéier nei opgedeelt. An dat hei kann een dann awer vergläichen. An 3 Joer hu mer et fäerdeg bruecht, och duerch de Facility Management vun 41 Prozent Holz op 51 Prozent Holz ze kommen an doduerch och de Gasverbrauch ëm gutt 10 Prozent ze reduzéieren. Dat ass en effizienten Asaz vun vun eisen, jo, vun eisen, vun eiser Energie. An do gesäit een och, dat do huet vill mat Astellunge vun, vun den Heizanlagen ze dinn, ne. Do ass jo näischt, do ass jo kee Gebai elo derbäikomm, wou mer elo Holz méi agesat hätten, mee dat doten ass wierklech. Vill Detailaarbecht un den Heizunge selwer an der, jo, an der, also an der Gestioun vun deenen Heizungsanlagen. Bon, hei gesi mer dann, datt Gas, bon, ech nennen et den, dat ass dee béisen Energieträger, an do sollt een och eng Kéier e bëssen kucken, wéi een dee redu-, also wéi deen evoluéiert huet iwwert déi lescht, iwwert déi lescht Joren. Dat gesi mer hei och eng Kéier mat an ouni, ouni Korrektur beim, beim Klima. Do gesäit een am Fong, prozentual gesäit een et nach besser, datt mer vum Gas, ab 2019 bis elo eng ronn, ech soe elo 20 Prozent ongeféier, manner verbraucht hunn wéi 2019. Do gesäit een och erëm den Afloss vun der Temperatur, vun der Temperaturkorrektur. Dat dréckt dann an déi hellgro Kurv dréckt dat op der Y-Achs zesummen. Wat sinn eis Gebaier, déi am meeschte Gas verbrauchen? Hei schwätze mer elo vu Gas, net vun Hëtzt, ne? Mä mir kucke elo reng op de Gas. An dofir, do sinn déi Gebaier eben net opgedeelt um Schoulcampus. Do hu mer just een Zähler um ganze Campus, a dat ass dann d'Maison Relais, de Cycle eent, d'Schoul, Centre culturel, all déi, all déi schoulesch Infrastrukturen, nennen ech se elo emol. Déi sinn dann 21 Prozent responsabel fir de Gasverbrauch zu Schëtter, vun de Schëtter Gebaier 2022. An dann deen zweete grousse Consommateur vu Gas ass d'Bulle, also d'Tennisbulle, déi dann 20 Prozent ausmécht. En aneren Indikator, deen am Leitbild war, war dee vun der Consommatioun un erneierbarer Hëtzt vun eise Gebaier. Déi ass, wéi Der hei gesitt, eropgaangen. 2030 war d'Zil, 70 Prozent duerch erneierbar Hëtzt oder duerch erneierbar Energieträger, d'Hëtzt duerch erneierbar Energieträger ze produzéieren. Mir sinn Elo, Stand 2022, bei 61 Prozent. Wann een dat elo zeréckrechent mat deem erneierbare Brennstoff, also de Combustible renouvelable, da leie mer net grad bei 61 Prozent, mee da leie mer, ech menge bei 5, 56 Prozent. Mee dat heiten ass elo emol déi Method, déi déi an deem Tool, dat mer hunn, esou virginn ass a wat do erauskënnt. Bon, wat sinn d'Perspektiven am Beräich Hëtzt? Also ech mengen, et gesäit een, datt et wichteg ass, eis Efforte weiderzeféieren am Beräich vun der Ekonomie. Do ass jo déi Circulaire Enn lescht Joer wéinst der Gasknappheet erauskomm. Do hu mer d'Temperature erofgesat. Mir, mir sinn amgaangen ze kucken, wéi mer eng e System vun der Gestioun vun de Gebaier kënne méi performant maachen an déi un d'Technik uknäppen. Dat ass och iwwregens eppes, wat am Digitaliséierungskonzept virgesinn ass. Also zum Beispill, wann iergend e Veräin e Sall reservéiert, datt dann d'Heizung virdrun eng Stonn oder annerhallef, dat hänkt da vum Gebai of, automatesch géing ugoen, esou Saachen. An do gesäit een och, datt all déi Konzepter, déi awer hei gestëmmt sinn, och e Sënn hunn an och en Afloss op d'Indicateuren. Automatisatioun soll ee virundreiwen, och Sensibilisatioun natierlech bei den Notzer. Zum Beispill d'Charte mat de Veräiner ass do e Beispill, déi sollen, déi ass jo iwwerschriwwe, ënnerschriwwe gi vun 20 oder 21 Veräiner, déi eis Gebaier notzen. Och déi solle weiderhi sensibiliséiert ginn, fir op op déi Saachen opzepassen. Bon, wat och ganz kloer eraus erauszegesinn ass, datt et wichteg ass, datt mer en e gudden Entretien maache vun eisen techneschen Installatiounen mam Facility Manager, deen deen déi dat maachen. Mir, wat mer och gesinn, ass, datt mer, fir dat nach méi genau kënnen ze moossen, nach Compteure brauchen. Dir hutt Iech nämlech vläicht gewonnert virdrun, ech hat do vergiess ze soen, wou dann d'Ëmweltwäermt ass vun der Wärmepompel an deem Graphique, deen ech gewisen hunn. Majo, déi ass do nach net dran, och net bei den 61 Prozent erneierbaren Undeel un erneierbaren, also Undeel un erneierbaren Energien an der Hëtzt, well do kee Compteur installéiert deemools ginn ass, fir dat iwwerhaapt ze moossen. A well jo do och am Moment Diskussioune lafen, fir eventuell déi Wärmepompel do e puer Adaptatioune mussen ze maachen an e Compteur abauen, seet sech ëmmer einfach, mee zumools bei Hëtztcompteure musse verschidden technesch Virgaben awer erfëllt ginn, fir iwwerhaapt kënnen anzebauen. An dat wollte mer dunn elo mol ofwaarden, wat do eventuell geschitt, fir iwwerhaapt déi Situatioun ze redresséieren. Renovatioune vun de Gebaier, ech mengen, versteet sech vu selwer, och domat drécke mer d'Wäermt erof a musse kucke fir en neie Standard enker ze definéieren, wat eis nei Gebaier oder och den Assainissement vu Gebaier ugeet, héich effizient ass an deen erneierbar Energië mat afléisse léisst. Elektresch, hei sinn déi absolut Zuelen am Elektreschen, do gesäit Dir jo scho e bëssen d'Tendenz no ënnen. Och do hunn ech eng Korrektioun gemaach, awer keng klimatesch Korrektioun, mä eng Korrektioun, déi sech am Nohinein erginn huet, well mer 2022, respektiv scho virdrun, eis Zählerinfrastruktur och do ausgebaut hunn. Woubäi mer do gemierkt hunn, datt do e Feeler bei der Betruechtung virdru war. An duerfir, dat hunn ech elo hei korrigéiert, do war nämlech, do hung nämlech un engem Compteur eng eng ëffentlech Beliichtung mat drun. An dat ass elo duerch déi Korrektioun do e bësse konnt redresséiert redresséiert ginn. Wann een dann ouni Ouni déi Korrektioun hätte mer dann, dat ass déi däischter gréng Kurv, par rapport zu 2019 16 Prozent elektresch agespuert. Mee wéi gesot, doduerch datt do e bëssen eng aner Base de données war wéi dono, ass dat e bëssen iwwerdriwwen awer a mir si lo bei 3 Prozent. An och do muss ee soen, dat dréit nach net Mir sinn och do am Corona-Modus nach ganz laang gewiescht, Lëftungs-, spréch Lëftungsanlagen, déi déi 24 Stonnen oder esou gelaf sinn. Dat, wa mer elo, dat ass elo net méi de Fall, ne? An do wäerte mer dann hoffentlech 2023 trotzdeem méi Aspuerungen nach erziile wéi 2022. Hei och erëm eng Grafik, déi e bësse weist, wéi eng Gebaier verbrauchen dann am meeschten Elektresch. Do ass d'Maison Relais vir, dat ass d'Kichen, also déi, déi hunn eben d'Kichen, dat ass ganz normal. An den, déi nei Sportshal, déi vill genotzt gëtt an déi och eng, eng relativ, also relativ vill Beliichtung huet, loosse mer esou soen, och do ass dann 20 Prozent vum Elektresch verbraucht ginn an dat anert ass elo näischt weider derbäi, wat wat elo nach e gréissere Prozentsaz huet. Dach de Précoce a Multifonctionnel, déi Schoulgebaier, ah nach d'Schoul, jo mat 17 Prozent, dat ass normal mam Centre culturel, voilà. Wat bedeiten déi Kilowattstonnen? Déi Kilowattstonnen, déi mir hei verbrauchen an eise Gemengegebaier, déi eis gehéieren, representéiert ongeféier 130 Haushalter à 4 Persounen. Also mir consomméieren an eise Gemengegebaier esou vill wéi 130 Haushalter, also ongeféier, dat ass elo just fir e bëssen e Gefill ze ginn, wat dat bedeit. Dat sinn der och 130 ënnen. Ech hu se extra gezielt. Deen aneren Indikator, deen am Leitbild festgeluecht gi war, war dee vun der elektrescher Produktioun un erneierbaren Energien, also duerch d'PV-Anlagen dann bei eis. Do gesäit een, datt dat och schéin, schéin, schéin eropgeet. A wat, pardon, dat war elo net den Indikator, datt dat eropgeet. Mir haten eis do keen absolut Zil ginn, mee mir hate gesot, mir wëllen 2030 50 Prozent vun deem, wat mer consomméieren, equivalent de Stroum produzéiere mat eise PV-Anlagen. Dat heescht net 50 Prozent Autoconsommation, well mir speise jo alles an de Réseau an, mee dat heescht 50 Prozent vun deem, wat mer consomméieren, sollen theoretesch kënnen duerch d'Photovoltaiksanlage produzéiert ginn. Bon, wou si mer elo do? Mir si bei 16 Prozent am Moment an och do lafen, lafe jo am Moment Etüden, zum Beispill um Schoulcampus. Mir hunn eng nei Anlag op de Vestiairë vum FC Minsbech. An och an deen Indikator fléisst natierlech Energie, also elektresch Reduktiounen, déi mer erreechen duerch duerch eng effizient Gestioun vun den Anlagen. Alles, wat wat ech fir d'Hëtzt gesot hunn, zielt och quasi heifir, plus nach de Faktor, datt mer weider Photovoltaikanlage solle plangen an datt dat och eventuell dann an den an den neie Standard vun der vun der Constructioun soll opgeholl ginn. CO2-Emissiounen, wéi virdru gesot, Hëtzt plus Elektresch ass CO2-Emissiounen. Do eng Kéier kuerz gewisen, wat ass da elo méi, wat wat ass fir méi responsabel vun den CO2-Emissiounen a wat fir manner. Do gesäit een, datt 61 Prozent duerch d'elektresch Consommatioun kommen an 39 Prozent duerch d'Hëtzt. Consommatioun an déi Hëtztconsommatioun dann do nach opgedeelt op Gas, Holz, elektresch fir Chauffage, also dat ass dann d'Wärmepompel, an eise Combustible renouvelable. Wann een dat awer Do kommen ech herno nach eng Kéier drop zréck. Gi vill Methode fir CO2-Emissiounen ze bilanzéieren. Et gëtt zum Beispill säit 2022 an der Reglementatioun en neien CO2-Faktor fir Elektresch. Do gesäit een, wann een dat elo mat virdrun, wann Der just dat Lénkst kuckt, do si mer da bei 39 Prozent Hëtzt an zack, mat engem neie Faktor si mer da bemol bei 57 Prozent. Jo, do muss ee sech iwwerleeën, wéi eng Method ee sech gëtt, fir dat ze moossen. An och riets ännert dat. An do gesäit een dann bemol, datt, an dat wëll ech am Fong mat deene Graphike weisen, am Stroum, doduerch datt ëmmer méi erneierbar Energien an de Réseau kommen, ass nach e gewësst Entwécklungspotenzial do fir CO2-Emissiounen ze spueren, alleng doduerch datt ee Stroum hëlt. Beim Gas ass dat net de Fall, do si keng an der an der Chaîne, an der logistescher Chaîne si keng Optimiséierung méi dran. Wa mer haut nach eng Kéier Gas géinge plangen, dat hu mer, dat hu mer déi nächst 30, 40 Joer do stoen. A beim Elektresch zumindest sinn Doduerch datt et elektresch ass an doduerch datt ëmmer méi erneierbar Energien an de Réseau kommen, Optimisatioune selwer selwer dran, doduerch nëmmen datt en elektresch huet. Wou si mer bei eisen Emissiounen drun? Bon, dat gesäit een hei, ouni ouni Korrektioun ass dat erëm. A wann een elo awer dat méi am Detail kuckt, Do hunn ech alleng elo emol scho 6 Methode fonnt, wéi een dat ka bilanzéieren. A jee nodeem, also dat eent ass einfach ouni iergendeng Korrektioun, dat ass dat däischtert Gréngt, dann mat där Korrektioun, déi ech virdru beim Elektresche gemaach hunn, wou mer zréckginn, fir ze kucken, wat wat déi reell Consommatioun war ouni dee Compteur, dann mat enger klimatescher Korrektioun, da kann een och nach eng eng PV Korrektioun maachen. PV-Korrektioun heescht fir mech, mir rechnen dat, wat mer un, dat wat mer produzéieren un Elektresch vun de PV-Anlagen, schreiwe mer eis gutt zu 100 Prozent. Dann kann een do nach Tëschevariante maachen. Da kann een nach deen neien CO2-Faktor huele fir, fir Elektresch. An da kënnt een herno bei dat do eraus. Mir hate gesot, 2030 wollte mer minus 20 Prozent maache par rapport zu 2019. A mat all deene Methoden do leie mer iergendwou tëschent minus 7 a minus 31 Prozent, wat mer elo reell 2022 gemaach hunn. Also wat positive Message ass, et geet erof. Dat ass jo emol schonn net schlecht, obwuel d'Surfacen eropgaange sinn. Mee wéi eng Method do huelen, dat wëll ech am Fong net decidéieren. Mee do sinn ech am Gaang ze kucken, datt dat, datt mer do iergendwéi zumindest regional an de SIAS-Gemengen iergendwéi eng Methodik fannen oder och national, well et ass ëmmer, gesäit een och lénks a riets Gemengen, déi ëmmer soen, mir gi klimaneutral. Wat heescht dat? Dat ass ëmmer, ech, ech ginn dat och offen zou, ech soen, ech froen dann ëmmer gären no, wéi rechent Der dat dann? Well, well do gesäit ee schonn alleng doduerch déi puer Methoden hei, an d'Wourecht läicht wahrscheinlech iergendwou do dertëschent. Wat bedeiten déi zwee CO2-Emissiounen, déi mer hunn? Well ech virdrun dee Punkt gesot hunn, datt ee sech dat och kann vläicht schéi rechnen duerch CO2, nee, ech wëll net soe schéi rechnen, et ass och ok, wann een dat esou rechent, datt wann een CO2-Emissiounen duerch erneierbar Energieproduktioun sech urechent, da géing dat heeschen, hei zu Schëtter bräichte mer 68 nei PV-Anlage vun där mëttlerer Gréisst, wéi mer se elo iwwerall hunn, also bei eis sinn dat ongeféier 30 Kilowatt, da kéinte mir eis CO2-Emissioune komplett iwwert eng Methodik kompenséiere vun de Gebaier. Wann ee elo e Wandrad hätt, wär dat natierlech vill méi einfach, mee hu mer awer net. Sou, an hei och nach enker déi grouss Repartitioun. Do ass dann Hëtzt a Stroum matenee vermëscht. Wéi eng Gebaier verbrauchen dann am meeschten, net verbrauchen, mee si responsabel fir déi meeschten CO2-Emissiounen? Do hu mer dann 3 Gebaier, dat ass déi al Schoul mam Centre culturel a mam der aler Sportshal, d'Maison relais an déi nei Sportshal, déi am Fong do am meeschte responsabel sinn. A wat sinn d'Perspektiven dovunner? Bon, ass dat nämmlecht wéi bei der Hëtzt a beim Stroum, well dat dovunner, well dat, dat ergëtt dat doten. Wat awer hei, wat ech elo hei nach geschriwwen hunn, wa mer elo en neie Standard definéieren, en neie Baustandard definéiere fir eis Gemengegebaier, dann muss mer kucken, datt deen CO2-neutral gëtt, well dat doten, déi CO2-Emissioune mat all nei Gebai, dat mir bauen, geet jo erop. Also dat, dat, all neit Gebai huet en CO2-Ausstouss. Sou, an da muss ee kucken, datt een dee kompenséiert an datt dann vläicht mat där Method fiert, datt een déi Kompensatioun sech och kann, kann urechnen. Well wa mer déi minus 20 Prozent wëllen erreechen, da packe mer dat net, wann, wann déi vill CO2 ausstoussen, all déi nei Gebaier, déi mer, déi mer esou bauen. An et si jo am Ament vill Saachen an der Pipeline an dat ass wierklech wichteg, datt mer do drop oppassen, datt mer wierklech do och Photovoltaikanlage virgesinn, héich Dämmung maachen, datt déi esou vill wéi méiglech CO2-neutral ginn, vläicht Autoconsommatioun maache mat Wärmepompelen. Ech mengen, dat ass eng immens gutt Kombinatioun, eng PV-Anlag um Daach, eng Wärmepompel am Keller. Dat ass am Moment op jidde Fall dat, wou ech soen, dat Bescht, wat ee ka maachen. Voilà, an dann natierlech musse mer kucke fir, fir zumindest regional eis eng Method ze ginn, wéi mer dann déi CO2-Emissiounen do, do rechnen, déi mer leider elo nach net hunn. Ech kommen elo bei d'Constructioun an den Assainissement vun neie Gebaier. Do ass et vun 2015 déi Deliberatioun ginn. Do sinn eng ech menge 16, 17 Punkten dran, déi, déi deemools festgehale gi sinn, wat déi nei Gebaier, wéi déi nei Gebaier da solle gebaut ginn. Also dat war de Baustandard vun deemools. Ass et esou, datt déi meescht Saachen och agehale ginn, mee net ëmmer bei all Gebai all Punkt konnt agehale ginn. A wann ech elo géing do de Graphique weisen, dann ass et, wär et effektiv esou, datt mer do bei deenen neie Constructiounen et net ëmmer méiglech war, fir all Punkt anzehalen. Duerfir weisen ech dee Graphique lo net, mee ech soen awer, mir missten do kucken, fir eng Method, fir eng Methodologie ze fannen, wéi mer deen, wéi mer deen Indicateur do definéieren, well och wann ee Gebai gebaut ass an et sinn 90 Prozent vun deene Saache sinn agehalen, da steet da bei mir quasi, well dat eng schwaarz-wäiss-Logik ass, mir hunn null Prozent, an dat ass awer net de Fall. Also dat soll ee scho valoriséieren, datt do vill Efforte gemaach ginn, an dat gëtt deen Indikator, esou wéi e lo ass, eigentlech net hier. Voilà. Wat sinn do d'Perspektiven? Also deen neie Baustandard emol definéieren an och, wat wichteg ass, datt een hei eng, en Ënnerscheed mécht tëschent öffentleche Gebaier an net öffentleche Gebaier, well zum Beispill an deem Punkt vu virdrun stung dran, dat soll Accessibilité PMR sinn, dat brauch ee bei engem net öffentleche Gebai jo net onbedéngt. ze maachen an doduerch sinn och da verschidde Gebaier e bëssen duerch d'Raster gefall. Wat och wichteg ass, ass eng Checklëscht intern ze erstellen, deen dann den Architekte mat op de Wee gëtt, wou se dann all déi Objektiver, déi da festgeluecht sinn, kënnen androen a verfollegen. An och weidermaachen, dat dat klappt, dat klappt jo gutt, datt datt eng eng Reunioun de lancement ass vu Projeten, wou ech dann derbäi sinn, fir dee Volet Nohaltegkeet ze ze beliichten. Dat maache mer, dat maache mer haut an duerfir solle mer och esou weiderfueren. Voilà, elo zu, dat do war elo alles, wat Energie an CO2-Emissioune betrëfft. Elo kommen ech zur, zur Waasserconsommatioun. Jo, op der Y-Achs sinn d'Literen uginn an do gesitt Der am Fong, datt déi Lidere, Litere relativ schwanken. Also et ass ëmmer ee Joer manner an dann ee Joer méi, ee Joer manner, ee Joer méi. D'Zil, wat, wat am Leitbild, wat am Leitbild steet, ass, sinn déi minus 10 Prozent am Joer 2030 vun der Waasserkon-, do ass d'Waasserconsommatioun vun eise Gebaier, ne, dat ass net d'gesamt Waasserconsommatioun vun der Gemeng, mee d'Waasserconsommatioun vun eise Gebaier. A wa mer dat elo kucken, wéi déi reell Entwécklung ass, do gesäit een extrem Schwankungen. Bon, déi, wat bedeit dee Waasserverbrauch do, dee mer hunn, déi 3.700 an eppes Liter, dat ass ongeféier de Waasserverbrauch vun, vun enger 57 Schëtter Bierger, déi Dat wat Nick, jo. Ah sou, pardon, jo. Et wollt, war lo keen politeschen Hiweis, mee jo, jo. Mee dat representéiert 57, net Haushalter, mee 57 Persounen. Bon, hei erëm, wéi ass dat opgebraucht? Do ass d'Maison Relais mat der Kiche, kloer, déi déi dee meeschte Verbrauch hunn, awer och Centre culturel, d'Schoul, déi si fir 50 Prozent, alleng déi zwee Gebaier op deene Compteuren hu mer reng 50 Prozent ongeféier vun der Waasserconsommatioun. Bon, ech hunn eng Kéier gekuckt, firwat schwankt dat dann iwwerhaapt esou, déi Waasserconsommatioun? Hänkt dat drun, datt mer, datt dat méi dréche Jore waren oder net? An dunn hunn ech gekuckt, wat sinn dann déi järlech Nidderschléi op der Findel, also um Findel kommen déi Donnéeën dohier. Da gesäit een eigentlech Keng Korrelatioun. Also gesäit ee keng Korrelatioun, dass net, wann dréchent Joer ass, datt datt méi genat gëtt dobaussen, datt déi Consommatiounen dann ausschloen. Ech hunn och gekuckt, d'Nidderschléi Abrëll bis September, wat dann éischter déi méi kritesch Néier, also wann et do dréchen ass, datt een éischter muss nätzen natierlech am Wanter. Och do gëtt et keng Korrelatioun. 2021 war e Joer, wou mer relativ vill verbraucht hunn. Do war e Chantier um Schoulcampus, dat ass och dee Compteur, deen ausschléit. Ob dat elo wierklech fir all, fir dee ganze Waasserverbrauch dee Chantier zoustänneg ass, ech mengen net. An duerfir muss een, dat muss een eng Kéier méi am Detail vläicht nach analyséieren an a Sous-compteuren eventuell setzen. Reewaasserrecuperatioun war en anert Thema. Do hat, do huet d'Leitbild och gesot, all Neibau soll Reewaasserrecuperatioun hunn. Bon, ech hunn hei d'Meter carré, déi zougebaut gi si vun ëffentlechen, dat war nëmmen en Indikator op ëffentlech Gebaier. Do hate mer 2020 d'Paschtoueschhaus an 2022 ass d'Ubau vum, also de Service scolaire, wou de Service scolaire drasëtzt, derbäikomm. Déi sinn, déi konnte leider och net un d'Reewaasser ugeschloss ginn, well dat waren éischter Extensioune vu vu Gebaier oder et wär extrem deier ginn. Dofir muss een sech do och enk iwwerleeën. Dofir steet do null, also nei, déi hellgréng ass nei Constructiounen, déi un e Reewaassertank ugeschloss gi sinn, mee dat waren éischter Extensioune vu Gebaier, esou datt een do och den Indikator enker muss kucken, ob dee glécklech formuléiert ass. Voilà, dat hei a Prozenter ausgedréckt. Do ass elo vun deene Gebaier, vun deenen Extensioune vu Gebaier am Fong näischt un d'Reewaasser ugeschloss ginn. Bon, wat sinn d'Perspektive vum Waasserverbrauch? Muss een eng detailléiert Analys eng Kéier wierklech maachen, eventuell mat engem externen Expert, firwat datt mer esou Schwankungen hunn. Kann een iwwerleeën, fir en digitalen oder en intelligente System en place ze setzen, fir d'Bewässerung vun eise Gréngflächen. Mir musse weiderhin eis Efforten an der Ekonomie vum Waasser maachen, duerch Automatisatioun eventuell oder duerch och waasserspuerend Equipementer an duerch Sensibilisatioun. Weiderhin och eis eis Anlage gewart ginn vum Facility Manager, Compteuren. Sous-Compteuren agesat gi fir mol ze kucken, wann, wann, wann eppes ausschléit, wou kënnt dat da genau hier, well mir hunn dat ëmmer wierklech elo nëmme pro Gebai, also op Gebaischäerft an dann och an deem neie Baustandard och eppes virgesinn, datt d'Waas, d'Reewaasser an d'Growaasser solle genotzt ginn bei Neibauten, respektiv och bei bei Renovatiounen, wou dat, woubäi dat méi schwiereg gëtt. Ëffentlech Beliichtung, Ech hunn hei enker de Kilometere vun de vun de Stroossen, ëm déi sech d'Gemeng këmmert am Däischtergréngen an ëm déi sech d'Ponts et Chaussées këmmert am Hellgréngen. Do hunn ech vun 2019 un keng Donnéeën elo virleien, wéi dat deemools genau war, mee dat duerft net esou vill geännert hunn. An do gesäit ee, wann een dat prozentual kuckt, datt mir ronn 2/3 vun de Kilo Stroossekilometer mir responsabel si fir d'Gestioun an een Drëttel, bësse méi wéi een Drëttel, d'Ponts et Chaussées. Wa mer elo d'Luuchtpunkte kucken, dann hu mir awer ongeféier 3 Véierel vun de Luuchtpunkten an d'Ponts et Chaussées ee Véierel vun de Luminairen, wou si zoustänneg sinn. Voilà, wat ass den Indikator an deem Beräich? Den Indikator war, datt 60 Prozent vun De Stroossekilometer solle mindestens Klass B sinn no dem Streetlighting Tool. Also de Streetlighting Tool ass en nationalen Tool, wou mer d'Stroossen all aginn, wou mer d'Luuchtpunkten all aginn an da gëtt gerechent, wéi effizient ass d'Beliichtung vun där Strooss. An da ginn et Klasse sou wéi am Energiepass vun A bis G an A ass dann dat allerbescht an a B ass dann dat zweetbescht an a G ass ganz schlecht. Da hat mer gesot, 60 Prozent solle mindestens B sinn, also A oder B, an do si mer am Moment bei 23 Prozent. Dat heescht, voilà, do si mer jo amgaangen, do hutt Der jo och d'Konzept vun der Beliichtung gestëmmt an dat war an deem Sënn. An och do ass erëm de Lien mam Leitbild gemaach an och do gi konkret Moossnamen dann ëmgesat, fir d'Stroossebeliichtung méi effizient ze maachen. Am Moment si mer nach drun, well am Digitaliséierungskonzept festgehale ginn ass, datt mer och wëlle smart ginn an eiser Beliichtung. An dofir hu mer am Budget si si Sue virgesi fir emol ee Projet ze maachen. Mee deen hu mer elo nach net ugefaangen, well mer elo net wëlle virun de Won lafen an eppes maachen, wou mer net wëssen, wéi eng digital Solutioun do derhannert kënnt. An dofir musse mer dat elo ofwaarden, dee Standard musse mer entwéckelen a kucken, ier mer, ier mer dee Projet lancéieren. An dat ass och nach, also dat war virgesinn an der Aktivitéitszon, och nach mat Nidderaanwen zesummen dann. An voilà, do, do muss mer nach kucken, wéini dat kann ugoen. Baukontrollen op Basis vum CPE, also dem Energiepass, Certificat de performance énergétique. Och do hunn ech eng Kéier duergestallt, wat mir iwwerhaapt vu Baugeneemegung erakréien. Dat dote si lo net all d'Baugeneemegungen, där si vill, vill méi. Dat dote si just Baugeneemegungen, wou och en Energiepass muss derbäi sinn. An do si mer dann ëmmer tëschent 18 an 29, also esou an der Moyenne 23, 24. An d'Kontrollen hu mer da schonn 2021 ugefaangen. Mir hunn ëmmer gesot, mir kucke fir fir eng Residenz an een Eefamilljenhaus ze kontrolléieren um Chantier, ob och déi Saachen, wat mir erakréien, dann agehale gi sinn. An dat war e Krittär, wou gesot ginn ass, ab 2000, also ab deem, wou wou am Fong d'Leitbild gestëmmt ginn ass, sollen 10 Prozent kontrolléiert gi pro Joer. Mir hate elo dann eng Kéier 11 an 9 Prozent. Bon, firwat fixéiere mer eis do net op 10 Prozent? Dat ass, well mer einfach net wëssen am Ufank vum Joer, wéi vill Baugeneemegung kréie mer dann. An dat wäerte mer da lo an Zukunft esou schwanken. A wa Besoin do ass, muss mer vläicht eng Kéier dann da ee Joer eng Kéier ee méi huelen oder wéi och ëmmer. Voilà, dat ass einfach eppes, wat mer sollte weiderfueren. Subventiounen, an ech si geschwë fäerdeg, ech weess zwar laang ze vill Zuelen, Subventiounen hat mer, dat doen ass e cumulative Graphique, hat mer gesot, mir wëllen d'Leit iwwerzeegen, fir energieeffizient ze bauen. An den Indikator, dee mer eis dofir fir eis Sensibiliséierungsaarbecht gemaach, ausgeduecht hu, war, datt mer wëllen cumulativ bis 2030 200 Leit iwwerzeegt hu fir eng Moossnam ze maachen an och d'Subside beim Staat. Unzefroen am Beräich Energieeffizienz an erneierbar Energien. Hei ass och cumulativ, mir si bei 68. Ech mengen, datt déi 68, déi lescht, nach net komplett ass. Dat ass awer d'Donnée, déi am Moment um Site, also Open Data, et gëtt e Site Open Data, do kënnen d'Verwaltunge Statistiken eraspeisen. Dat ass déi, déi ech do fonnt hunn. Menger Meenung no wär dat e bësse wéineg, elo 5 an engem Joer, also dat ass cumulativ, ne, dat wären jo nëmme 5 gewiescht 2022, muss ech nach eng Kéier kucken, ob déi, wéini do vläicht en Update kënnt. Voilà, fir deen einfach ze verbesseren, musse mer sensibiliséieren, eventuell kucken, ob eist Konzept, eist Kommunikatiounskonzept am Kader vum Klimapakt gutt ass an adaptéieren, wann et muss sinn. Ressourcen. Do schwätze mer vill iwwer Offall. Hei ass d'Evolutioun vun de verschiddenen Offallfraktiounen, déi zu Schëtter, wou eng Collecte à domicile gemaach gëtt. Do gesäit een gro, dat ass déi gro Poubelle, do geet et erof an all déi aner Fraktioune gi rop. Dat ass scho mol e gudde Constat. Wann een dat elo den Tonnage kuckt, dat ass jo och den Tonnage, op deen hei d'Taxen ausgeluecht sinn, gesäit een, datt 40 Prozent Reschtoffall ass a 40 Prozent organesch, also Biooffall, an déi aner dräi Fraktioune 6, 7 Prozent sinn. Wann een dat a Volume ëmrechent, och fir Iech do eng Idee ze ginn, dann hätte mer pro Joer ongeféier 8.550 Meter cube. Dat wär op der ganzer Place de l'Église hei 3 Meter héich. No engem Joer géing sech dat da stapelen. Trotzdem nach, also do ass net nëmmen, dat ass net nëmme Reschtoffall, mä dat sinn déi ganz Fraktiounen, déi opgehuewe ginn. Ech weess net, ob dat do genau 3 Meter sinn, mee ongeféier hat ech gemengt, dat wäre vläicht 3 Meter. Et géing dann op der Place de l'Église esou ausgesinn, wat net schéi wär. Duerfir, et ass wichteg, datt mer eis ëm den Offall këmmeren an et ass wichteg, datt esou vill wéi méiglech Économie circulaire gemaach gëtt, well dat doten, dat lant dann iergendwou anescht, quitte datt en Deel recycléiert gëtt, och wann et net bei eis op der Place de l'Église lant, mee iergendwou ass dat op der Welt oder zu Lëtzebuerg verstreet. Wat war eist Zil? Eist Zil bei de Reschtoffäll war, datt mer ab dem Joer 2022 schonn minus 30 Prozent maachen. An dat hu mer och gepackt bis elo. Also mir si knapp drënner, wat gutt ass. Also 2022 hate mer par rapport zu 2019 33 Prozent manner Reschtoffall wéi, jo, 2019. Den Taux de recyclage, dat war en aneren Indikator, deen am Leitbild steet. Do war gesot ginn, datt mer 50 Prozent recycléiere wëllen. Bon, wéi ass dat gerechent? Taux de recyclage hunn ech elo esou gerechent, datt mer eis do och op d'Collecte à domicile beschränken. Do ass elo de Recyclingzenter net dran. An do si mer am Moment da bei 60 Prozent. Dat heescht, dat ass am Fong den Tonnage Reschtoffall, nee, pardon, den Tonnage, deen alles, wat net Reschtoffall ass, wat mer, wat mer separat, wéi Pabeier a Glas a sou weider, kollektéieren iwwert der Gesamtquantitéit. Voilà, et muss een einfach virumaache mat der Sensibilisatioun a kucken, datt mer net ënnert déi, ënnert eis Objektiv falen. Also mir sinn jo elo bei minus 33 Prozent. Do muss ee mengen ech awer net soen, ah et ass gutt, mir hunn et elo gepackt, mee ech denken, datt een do kontinuléierlech Efforte muss maachen, fir datt dat dobäi bleift an eventuell, wann ee gesäit, datt den, datt vläicht den, datt d'Zil vläicht net erreecht gëtt, enk iwwerleeën, ob et net noutwenneg ass, da fir d'Taxen nach eng Kéier unzepassen. Dat ass jo och net verbueden. Manifestatiounen, do schwätze mer och iwwer Ressourcen. Den Iwwerbléck iwwer d'Manifestatiounen, déi gemaach gi sinn 2019, war viru Corona, do waren nach vill méi Manifestatiounen. Däischtergréng ass déi vun der Gemeng, hellgréng sinn déi, déi vun Associatiounen. 2020 war bal näischt an et ass erëm Et ass erëm um Gaang erop ze goen. Wat hu mer do u Green Events gemaach? Mir haten ëmmer esou pro Joer vun der Gemeng ee bis zwee Green Events an och säit 2021 huet et ugefaangen, datt d'Associatioune Green Events maachen. Dat ass sécherlech och doduerch komm. datt dee Subsid agefouert ginn ass. Wa mer dat elo a Prozenter ausdrécken, d'Zil war 50 Prozent Green Events vun deene vun der Gemeng ze sinn am Joer 2030. Do si mer elo bei 6 Prozent. Do ass also nach e Wee ze goen. Mir engagéieren eis, hat mer gesot, wëlle mer 100 Prozent maachen. Also dat ass, mir engagéieren eis, ass d'Halschent, ass hallef esou streng wéi de Green Events. Dat heescht, ass d'Halschent vun de Krittären, déi do erfëllt musse ginn. Mir hate kee Green, keen mir engagéieren eis gemaach, mee vue que datt mer Green Events awer déi Stuf driwwer ass, si mer do eigentlech um nämmlechte Prozentsaz insgesamt. Vun den Associatiounen, do war d'Zil bis 2030 25 Prozent Green Events ze motivéieren, se fir 25 Prozent Green Events ze maachen. Do si mer dann elo bei 3 Prozent, also dat war 2021 waren dat meng ech zwee, zwee Veräiner, déi dat gemaach hunn an 2022 ee Veräin. Voilà. Wat kann een do maachen? Jo, et kann een analyséieren, wéi vun der Gemeng aus an e Plang opstellen, wéi eng mer da wëlle Green Event maachen an engem Joer. Och vläicht eise Formulaire preparéieren, well am Endeffekt sinn all oft eis Veranstaltungen, déi mer selwer maachen, ëmmer e bëssen d'nämmlecht vun den Infrastrukturen hier an och vun, vum Offallgestioun a sou. Dat sinn alles Saachen, déi, déi do gefrot ginn. Mir kënne weider sensibiliséiere fir, fir datt d'Veräiner d'Charte ënnerschreiwen. Do sinn der jo, dat ass jo do mat dran an där Charte. Kucken, ob et eventuell Piste ginn, wou se Hëllef brauchen, d'Veräiner, a kucken, ob déi Aiden, déi elo do sinn, duerginn an adaptéieren, wann noutwenneg. D'Gouvernance, dat ass elo dee leschte Punkt, do geet et ëm d'Formation continue. Do war d'Zil, fir am Joer 2030 pro Employé 10 Stonne pro Joer, ass dat pro, jo, 10 Stonne pro Employé pro Joer, nee, dat schéngt mer elo vill. Ze sinn, mee op jidde Fall muss mer do och kucke fir fir wéi mer deen Indikator erop kënnen erop setzen. Also dat sinn effektiv Formatiounen am Beräich Klima, Environnement. Sou, wat ginn do d'Perspektiven? Bon, mir mussen eng Kéier vläicht analyséieren de Besoin an an der Formation continue e Plan pluriannuel eventuell maachen an och intern Organisatioun, intern Formatiounen ubidden. Voilà, dat war et. Deet mer leed, et war laang, et war vill Zuelen. Voilà. Mee ech hoffen, et hëlleft awer am Verständnis, also et hëlleft awer ze verstoen, datt all déi Konzepter, datt dat mat dem Leitbild Hand an Hand geet. An voilà, wa Froe sinn, da kënnt Der déi gäre stellen. Jo, als éischt villmools Merci Dan. Ech mengen, du hues et gesot, et war laang an et war gutt, dass net alles ëmmer esou einfach. Mee ech mengen, mir haten hei am Gemengerot gesot, wéi mer déi eis déi Ziler ginn hunn, mir giffen Indicateure maachen. An ech mengen, hei am Gemengerot ass och drop gehale ginn, fir dass déi och regelméisseg géinge presentéiert ginn. A mir hunn dat elo gemaach. An ech mengen, et ass och wichteg, dass och Dir, souwuel am Gemengerot wéi och d'Leit dobausse gesinn, dass mer net äis alles just op de Fändel schreiwen, dass mer dat ganz seriö huelen, dass mer immens vill Efforte maachen, ech mengen, dat huet een hei awer elo kloer gesinn, an dass mer d'Saachen am A halen. An dofir, ech mengen, dat huet elo eng Stënnche gedauert, dat ass d'Aarbecht vu puer Joer an op jidde Fall weess elo mol jidderee, wat, wat leeft am Hannergrond alles, well et ass net einfach, mir trieden dem Klimapakt bäi an dann ass dat et, oder mir ginn eis Ziler an da leeë mer alles an den Tirang. An et gesäit ee jo och heiansdo, wou d'Schwieregkeete leien. An wat fir mech awer och en immens wichtege Punkt ass, ech hunn ëmmer gesot, de Klimapakt, dat ass Bewosstsënn einfach, fir ëmweltfrëndlech alles ze maachen. An wa mer dat do alles kucken, mir erwëschen äis selwer ëmmer, dass mer awer probéieren, méi en einfache Wee ze goen. A wa mer dann de Präis heiansdo gesinn, soe mer, Uh, dat do ass awer deier. An ech mengen, mir mussen einfach soen, hei, mir hu Kriterien, Déi muss mer anhalen. An ech mengen, hei war elo e flotten Exercice. Dat maache mer elo net dräimol d'Joer, dat kann een all puer Joer eng Kéier maachen, mee op d'mannst meng ech. Jo, nee, ech mengen, et ass awer wichteg, dass och jiddereen no bausse mol eng Kéier gesäit, wat do d'Gemeng awer mécht. An ech mengen, dass mer mam gudde Beispill virginn, an dat ass jo och eis Missioun. Voilà, elo ass awer op fir Ech hu mech Froen. grad am leschte Slide, elo hat ech gemengt, ech hätt mech néierens giert, mee am leschte Slide hunn ech giert, et stoung effektiv am Leitbild eng Stonn pro Joer pro Employé, net 10, well 10 ass och vill virkomm. Also entschëllegt, mee do muss een dann déi 10 sech denken, wa mer elo eng Kéier zrëckginn. Do muss een eent draus maachen. Et ass an der Rei, een Iertum. Bei esou laange Prüfungen hat ech ëmmer méi Feeler da fréier. Gutt, huet een eng Fro heizou? Claude? Ech hunn direkt keng Fro. Ech wollt awer och dem Dan Merci soe fir seng Presentatioun, déi, wéi mer e kennen, komplett war. Vill Informatiounen dran, vill Volete vu verschidde Säite beliicht, wat dann erëm eng Kéier en anert Bild gëtt. Ech mengen, dass, wéi s de scho gesot hues, Jean-Paul, e ganz wichtegen Exercice, dee mer hei gemaat hunn, dass den Dan huet och de Witz net vergiess, dat si mer och esou gewinnt, dat ass flott. An ech mengen, an ech hunn et elo grad lues gesot hannert dem Mikro, dass dat do en Exercice ass, dee mer awer scho geschwënn erëm eng Kéier musse maachen, well dat do ass jo en Outil fir déi Leit, déi hei ronderëm den Dësch wäerte sëtzen, fir sech bewosst ze sinn, wou d'Aarbecht ass, a wéi eng Richtung dass et muss goen. Den Historique maachen a gesinn, dass mer schonn Erfolleger hunn, dat ass motivant, dat ass flott, mee domadder geet jo net duer. Et muss een dat do kennen, soss kann een net an déi Richtung do schaffen. An ech mengen, déi Leit, déi hei d'Responsabilitéit hunn, dat ass schonn ee vun den éischten Exercicen, deen dann erëm eng Kéier muss widderholl ginn. Dan, an dierfs der schonn en Owend an de Kalenner schreiwen an deenen dat proposéieren. Ech wollt just eppes vläicht soen och zu den Elektro-Outill'en. Bon, ech mengen, mir hunn hei de Fokus gemaacht op den CO2, mir hunn de Fokus gemaacht op d'Energie. Natierlech, dat ass elo hei net de Kontext, mee et muss een och soen, datt déi mat Akku bedriwwen Apparater och aner Virdeeler hunn, vill manner Koméidi maachen, fir deenjéinegen, deen domat erëmgeet, vill méi agreabel sinn am Gebrauch. Och dat sinn awer och Saachen, déi zielen. An du hues et och elo just gesot, et ass net schlussendlech an deenen doe Beräicher de Präis, deen eis soll guidéieren. Dat hu mer fréier gemaach, mee dat ass haut net méi d'Guideline. Mir haten och elo wéini nach an engem, op enger anerer Plaz eng Diskussioun, wat ee soll kafen. An do mengen ech, dass derno d'Decisioun awer geholl ginn ass, dass déi meescht de Präis gekuckt hunn. An dat ass am Fong net dee richtege Reflex. Och dat hate mer schonn eng Kéier hei am Mobilitéitskonzept, dass een och do muss vläicht e bësse méi wäit kucken an da wäert een och gesinn, dass do d'Investissementer sech awer och ganz séier kënnen ëmdréinen. Also et ass e komplext Thema. Et ass wichteg, dass mer esou Saachen, esou Exercicë wéi den Owend maachen, och wann et dann haut laang gedauert huet. Merci. Jo, merci Claude. Ee Punkt, bah, den Dan, mir haten och, wéi mer esou geschwat hunn, sot den Dan, jo, e Konzept fir Gebaier frësch ze maachen, hu mer net. Ech sot, nee Dan, esou ass et awer net. Ech mengen, mir hunn elo, an dat muss ee jo och bedenken, mir hu elo 3 grouss Projete wou mer e risen Deel vun eise Gebaier erneieren, respektiv Ëmbauen, wou wierklech immens vill nei Energien, wéi éinescht gesot ginn ass, déi mussen CO2-neutral sinn. Mir musse souguer Energie produzéieren. Mir diskutéiere elo, wat d'Schoul ugeet, wat hei d'Duerfmëtt ugeet, vun ewech vum Holz, fir wierklech nëmme méi erneierbar Energie. Souguer d'Holz ass an Zukunft net méi virgesinn. Also do geschitt elo immens vill. An natierlech ginn do d'Diskussiounen, LENOS, BIM, all déi Saachen. Dat geet ëmmer lass, dat kascht Geld. Mee ech mengen, besonnesch elo ass et wichteg, ze wëssen, firwat mir stinn a wou mer hiwëllen, an dat muss mer maachen. An da vläicht och, ech mengen, mir hunn éischt vum Ballon geschwat, vun de, wat jo, Tennisballon, wat jo en enorme Gasfrësser ass, wou mer hunn och gesot, jo, mir hunn eng nei Tennishal virgesinn, dat kann nach e bëssen daueren, et huet och kee Wäert, elo eng Hal dohin ze sëtzen fir e puer Joer, wéi gesot. Mee ech mengen, et ass e wichtege Moment elo, wou déi Planungen all wierklech ëmmer méi konkret ginn, datt een dat doten am Hannerkapp huet. Sou, Lo hunn ech awer laang, hu mer laang genuch heiriwwer geschwat. Ech menge mir hunn nach e puer Punkten um Ordre du jour. Den nächste Punkt, do geet et ëm e PAP zu Minsbech. Ech mengen, do si Vertrieder vu Luxplan och hei. Dat ass den Här Reinert, wann ech, voilà, voilà, voilà. Si géifen äis de PAP hei virstellen. Dir hutt en am Dossier gesinn. Et geet ëm de PAP Oberweis nenne mir en. Dat ass den, Merci Dan awer nach, en schéinen Owend nach. Dat ass den PAP op deem Terrain, wou wou elo déi wou elo déi Gebaier vun der LAB stinn. Ech mengen, dat ass en Terrain, deen huet eng Gréisst vun 2,8 Hektar an do soll haaptsächlech eng grouss Produktiounshal gebaut ginn. Mir hunn als Schäfferot, huet mir deen, mir si scho jorelaang an Diskussiounen, Wat dee PAP ugeet, ech mengen, dat huet schonn, Jemp, dat weess du nach, dat huet schonn ugefaangen déi Zäit, wou s du nach Buergermeeschter waars, wou déi Leit déi Terraine kaaft hunn an déi wëllen do eben hir Produktioun op deen Terrain do bauen. Et ass e ganz grousst Gebai. Et sinn och Contrainten, wat d'Gebai ugeet, well do ass eng Fabrikatioun an do kann een net einfach an 3, 4 Gebaier goen. Dat heescht, do gëtt Liewesmëttel ginn do traitéiert. Dat, do ass scho virgesinn, datt dat op enger Plaz erakënnt, op där anerer Plaz eraus. An voilà, ech mengen, d'Kommissioun hat e ganz Koup Remarken. Do läit am Dossier dann och eng Prise de position vu Luxplan. Déi hu Positioun geholl. Dir hutt gesinn, et war och eng Reklamatioun am Dossier vum engem bekannene Jurist. Do hat Der awer och en Avis juridique vun eisem Jurist derbäileien, deen awer gesot huet, dass dat awer elo net justifizéiert wier, déi Reklamatiounen, déi do sinn. Dat ass effektiv, kënnt déi Reklamatioun och vun deenen, wou ech d'lescht Kéier rieds hat, vun der Firma, déi eis am Fong erugesicht huet am Kader vum PAG, wou mer, wou ech gesot hunn, dass mer elo eng Kéier heihinner musse kommen, fir do verschidde Mesures transitoires nach an de PAG ze setzen, wat déi Terrainen am Nouveau Quartier ugeet, déi scho bebaut sinn. Voilà, wann, mengen ech, de Computer geet, dann, si schaffen nach. Da kinnt mer eng Kéier déi Pläng kucken. Wann net, wéi? Jo. Jo, ech menge mat der Indemnité compensée, mee ech wollt elo mol waarde bis mol erëm alleguerten hei sinn. Ech hu léiwer, mir maache virun. Wéi? Voilà, sidd Der prett dann? Gutt, kee Problem, dann voilà. Nee, dat ass gutt. Ech mengen, ech géif Iech dann direkt d'Wuert ginn, dass Dir eng Kéier kuerz äis de ganzen Dossier virstellt an dann duerno, wann da Froe sinn, géife mer dat behandelen. Mir sinn dann eben do fir de PAP ZAE Minsbech Nord-Ouest ze presentéieren. De Client ass, wéi Der scho richteg sot, den Oberweis. Mat anere Wierder, mir kucke lo mol, wou déi nächst Produktiounshal hikënnt a vill méi wichteg nach, den nächste Restaurant an der Gemeng. Kuerz zur Iwwersiicht, Mir hunn am Summer d'lescht Joer den Dossier agereecht. Dann am Laf vum November koum den Avis vun der Cellule, wou da puer Punkten ugemierkt goufen, verschiddener berechtegt, anerer awer discuté. Mer hunn do all Punkt natierlech analyséiert, eng Positioun dozou geholl, zesumme mam Client, zesumme mat der Gemeng gekuckt an deementspriechend den Dossier ugepasst a lo der Gemeng iwwerreecht. An da si mer eben haut do fir de Vott. Kuerz zur Ausgangssituatioun, wou mer eis befannen. Mir si vis-à-vis vun der anerer Zone d'activité, also nieft der Garage Weis u sech. Hei an der Gemeng, an der Zone industrielle, dann hu mer hei an der Gemeng de Virdeel, mer hunn eng Gare. Do kënnt, wéi mer virdrun an der Presentatioun gesinn hunn, nach eng nei Vëlospist bis dohinner. Mer hunn schonn d'Vëlospist Richtung Nidderaanwen an natierlech och fir den Transport an d'Logistik wichteg, direkt Autobunnsubindung. Dat heescht, och ouni datt elo déi Camionen, déi ze erwaarde sinn, och wann dat elo keng Semi-Remorquë sinn, mee méi kleng Maschinnen, direkt op d'Autobunn kënnen, ouni dass se duerch d'Lokalitéite musse fueren. Wat seet de PAG? Mir hu eng Eco C1, dat heescht Aktivitéitszon. Eisen Terrain huet ronn 2,8 Hektar. An do ass natierlech kee Logement virgesinn, ausser 3 Logements-servicen am Ganzen. Mir hunn eng SCB, dat heescht eng Surface constructible brute vu ronn 33 Meter, 33.000 Meter carré. Op nationalem Niveau si mer vun zwee Plans sectoriellen betraff, respektiv éischer indirekt betraff. Hei gesäit een elo déi rosa Schraffur, dat ass de Plan sectoriel Zone d'activité économique. Déi betrëfft eis elo net direkt. Déi eis méi betrëfft, ass déi nërdlech, wann een dat gesäit, do wou A1 steet, do ass eng orange Linn. Dat ass de Plan sectoriel fir, also dat ass am Fong fir den Transport, e Korridor virgesinn, fir schnellen ëffentlechen Transport hei an dës Géigend ze erméiglechen, Richtung Plateau Senneger Bierg. Do hu mer och am Viraus mam Bureau d'études geschwat, dee sech dorëms këmmert. Si hunn eis vermëttelt oder gesot, dass deen net genau esou verlafe wäert, mee e bësse méi wäit südlech. Dat ass elo déi schwaarz gestréchelt Linn. Ongeféier do wäert dat verlafen. Et ass awer nach net festgeluecht, wéi genau dat gebaut wäert ginn, wat fir eng Parzelle betraff ginn. Se hunn eis nëmme gesot, plus ou moins 20 Meter Korridor wäert dat sinn. Wéini dat ass, dat steet och nach an de Stären. Also do ass anscheinend nach keng Prioritéit drop. Wéi kéint dat ausgesinn? Dat ass elo mol en éischt à titre indicatif, soen ech mol. Dat wier elo d'Variant mat zwou Busspuere, falls do eng Strooss hikënnt. Et steet och nach am Raum, villäicht kéint et e Tram ginn. Mee do ass, wéi gesot, nach näischt fix. Mee esou kéint een dann awer mat der Strooss ënnen uschléissen, déi dann och, wann eis de Schéma directeur vum PAG eng Kéier ukucken, déi am Fong déi ganz Boucle do mécht. Dat heescht, dat wär schéin ze léisen. De Schéma directeur, do hu mer eis och dru gehalen am Kader vun dësem PAP. Da kucke mer eis eng Kéier de PAP un, wéi mer en am Fong initialement an d'Prozedur ginn hunn. Esou gesäit dat aus. Fir de Client ass et elo mol wichteg, seng eegen Atelieren, wou d'Produktioun ze realiséieren an de Restaurant vir. Dat heescht, dat ass am Fong d'Lous eent. Ëstlech gesi mer dann de Restaurant, dee vir bei der Rue Henri Tudor ass, am Fong vis-à-vis vun der Autobunnsop an Offahrt. An hannendrun hu mer dann d'Ateliere, wéi se se nennen, wou dann d'Produktioun ass. Westlech hu mer zwee Louser virgesinn, do ass elo nach keng direkt Funktioun virgesinn. Zesumme mam PAP Weis, dat ass deen, also Rue Henri Tudor, dat ass dee westlech, deen e bëssi transparent duergestallt ass, wäert dann herno dee ganzen Accès realiséiert kënne ginn. Fir de Projet routier, dee mer virdru gesinn haten, hu mer eng Servitude driwwer geluecht, fir do d'Flexibilitéit ze behalen, falls dann do op nationalem Niveau mol eng Kéier entscheet gëtt, okay, mir wëllen déi Tracé bauen, dass mer do net mat den eise Lousen an Konflikt geroden. Genau, an dann hu mer nach eng Servitude de passage iwwert d'Lous eent, falls de PAP südlech, also de PAP rue Huron-Tudor, Verspéidung géing kréie bei der Realisatioun, dass dat eis lo net hënnert, iergends an d'Lous zwee oder dräi ze realiséieren. Wa mer eis kuerz d'Coupen ukucken, do hu mer eis och entscheet, fir nëmmen ee Sous-sol ze maachen, einfach fir déi ganz Problematik mat dem Remblai-Déblai, wat jo national vill diskutéiert Thema ass, net därmoossen ze verschlëmmeren. An da wëll ech eng Kéier drop hiweisen, wann Der vir beim Restaurant kuckt, dat ass dat méi klengt Gebai, also ëstlech, genau do. Do hu mer an der éischter Versioun e Retentiounsbacken virgesinn. Ech kommen dono eng Kéier méi op den Detail drop, mee dat ass en Detail, deen elo hei mol an, jo, dat Iech behale kënnt. Bon, wéi schonn uganks gesot, mir hate puer puer Remarquë kritt vun der Cellule. Eng war, an déi ass wesentlech, well déi misste mer upassen, dass mer net konform zum PAG waren. Firwat? Mir sinn am PAG an enger Zone de bruit, an déi Zone de bruit hate mer elo keng Mesurë virgesinn. Elo hate mer an der neier Versioun den Artikel 11 dobäigesat, an déi gesäit ebe Mesurë vir. Dat ass am Fong, dat si genau déi nämmlecht Mesurë wéi südlech am PAP rue Henri Tudor getraff goufen, an déi ass jo entretemps approuvéiert. Dat heescht, do si elo keng Problemer ze erwaarden. Dann een anere Punkt, dat war eeben, do gouf kritiséiert, datt de Restaurant sech vir net ganz harmonesch an den Terrain integréiert, einfach wéinst dem Retentiounsbaseng, well dann och de Sous-sol wéi eng Aart Sockel wierkt an einfach, wann een da vun der Strooss aus dat Ganzt kuckt, datt dat ze massiv wierkt. Bah, op dee Punkt si mer agaangen a mir hunn eis, mir hunn decidéiert, de Retentiounsbaseng duerch een ënnerierdesche Retentiounsbaseng zwëschen den Atelieren an dem Restaurant ze realiséieren. Doduerch kënne mer vir den Terrain relativ no d'Natur beloossen. Hu mer och als public belooss, falls do iergendswann eng Kéier e bëssi. Terrain gebraucht gëtt, fir do d'Strooss frësch ze maachen oder aner Projeten. An jo, dat ganzt Konzept, dat gouf och scho mam Waasserwirtschaftsamt ofgeschwat, dat ass elo fir si an der Rei. Dann nach een anere Punkt, dat ass am Fong ausserhalb vun eise Parzellen oder eisem Plangebiet an deem Sënn, do stinn e puer gréng Räim, déi geschützt kënne ginn. An do haten se och recommandéiert, eng Servitude op eisen Terrainen ze leeën, fir do d'Wuerzelen ënner anerem ze schützen. Dat hu mer och gemaach vun engem Meter 50. Dat heescht, wann een do elo de Sous-sol baut, muss een deementspriechend oppassen, dass een déi Servitude respektéiert an doduercher ginn déi Wuerzelen an cetera net verletzt, wouduerch déi gréng Räim ausserhalb vun eisem Terrain geschützt kënne ginn. Dann, wa mer eis de ganze Plang eng Kéier ukucken, dat ass elo de Plang, wéi mer en elo fir d'zweet, also den ugepasste Plang ageriicht hunn. Jo, vill huet sech elo net geännert, ausser ebe fir de Retentiounsbaseng. Mer hunn am Ganzen 3 Retentiouns, ja, Basengen, een ënnerierdeschen eben an zwee uewerierdescher. An, jo, ausser de Retentiounsbaseng huet sech do elo näischt groussaarteg geännert. An dat gesäit dann eben an der Coupe, wéi mer virdru scho gesinn hunn, esou aus. Genau, dann nach e puer Renderings, déi ware ganz um Ufank vum Projet, wéi dat kéint ausgesinn. Bah, d'Hären Oberweis sinn awer och ganz beduecht do zwëschen dem Parking, also um Parking u sech, zwëschen den Atelieren Oberweis, dem Restaurant selwer, och Gréngraumen unzeplanzen a sou. Also ech krut am Laf vum Projet genuch Fotoe geschéckt vun hire private Gäert. Si si ganz ganz douéiert wat dat betrëfft a se wëllen do wierklech eppes Schéines maachen. Ech mengen, dat ass jo och am Interêt vun der Gemeng. Se wëllen och mat Fassade schaffen, déi sech gutt an harmonesch an d'Bild afügen an dass do net einfach eng blechen Hal hikënnt. Ech mengen, dat ass och fir si selwer representativ an dat wëssen se och. Se hunn eng gutt, gutt Visibilitéit do an dat soll alles schéin an uerdentlech ausgesinn. Voilà, dat wier et grosso modo schonn. An jo, merci. Voilà, villmools Merci mol fir déi Presentatioun. Ech mengen, ech hunn d'éinescht gesot, mir si lo scho laang am Gaang ze diskutéieren. De Projet huet e puermol geännert. Ech mengen, et ass och, wéi Dir gesot hutt, d'Famill Oberweis probéiert och, d'Famill, d'Firma Oberweis, si probéieren dann och e Maximum, dat esou ökologesch wéi méiglech ze gestalten, och nohalteg, ech mengen, mat den, och esou energieeffikass wéi méiglech ze maachen. Ech mengen, engersäits si si ëmweltbewosst, anerersäits ass dat awer och eng Saach vu Geld. Ech mengen, all d'Energie, déi een net verbrauch an déi ee selwer ka produzéieren, déi, dat ass, dat ass och fir de Portmonni gutt. Bon, wéi gesot, ech mengen, de Projet gesäit flott aus. Et ass e risegrousst Gebai, dat si mer eis all bewosst. Dat huet eng gewësse Längt, dat huet och e puermol scho geännert. Mir haten och Diskussiounen mat Niveauen an esou, mee ech mengen, et ass ganz kloer, de Fonctionnement, wéi si eis soen, dat ass, Bon, dat ass eng, eng entre guillemets Fabrik, do geet, gëtt hannen ugeliwwert an do komme vir fäerdeg Produiten aus an, raus an do sinn och enorm Virschrëften, déi anzehale si vun hinnen och wat d'Produktioun ugeet. Duerfir ass et esou, dat Gebai an där dote Gréisst. Voilà, ech menge wa lo nach Froen do sinn. Ah, ee Punkt ass nach, d'Cessioun si keng 25 Prozent, dat sinn nëmmen 18 Komma wéi vill war et? 11 meng ech. Jo, 18,11 Prozent, wéi gesot. An fir de Rescht wollte mer dann soen, mir froen d'Indemnité compensatoire an déi géife mer och huele fir déi Accès-Situatioun, well ech mengen, Dir hutt et gesot, do si lafe Gespréicher, Ponts et Chaussées huet do Etüde gemaat, fir de ganze CR tëscht Nidderaanwen a Schëtter eng Kéier nei ze aménagéieren, mat Kräizunge mat roude Luuten. Do lafen Etüden an do ass och virgesinn, dass am Fong déi Zone d'activité, déi do och nach geplangt ass, an dee Couloir, dee soll erop op de Sennenger Bierg goen, do soll déi Kräizung reamenagéiert ginn an dat giff dann och praktesch laascht den Terrain Oberweis goen. Ech mengen, dass, wéi Dir gesot hutt, am Moment ass einfach intern déi Strooss, mee dat kann awer herno sinn, dass déi öffentlech Strooss do riets laascht den Terrain eropgeet an dass da vun do alles erschloss gëtt an och d'Zone d'activité an wéi dat och am Schéma directeur am Fong och virgesinn ass. Voilà, mee elo géif ech, wann nach Froe sinn. Serge, jo? Jo, ech hunn eng Fro. Also du has dat elo schonn eng Kéier ugeschwat. Ech mengen, dat ass e Sujet, deen ech och deemools scho beim PAP Weis gesot hunn. De Problem ass fir déi ganz Achse, well ech mengen, do komme jo eng ganz Rei Camionen oder Camionnetten do erugefuer. Also dat ass e Problem, deen ass, betrëfft dann net direkt de PAP, mee dee mécht eis e bësse Suergen, wéi dat ka geréiert ginn, datt dee Flux op där Haaptstrooss do da ka geréiert ginn. An déi aner Fro ass awer e bëssen, déi elo méi am PAP hei ass virgesinn ass, do, Dir sot elo schonn nëmmen ee Sous-sol, dann ass do gesot am PAP an der Partie écrite steet dann, et misst en nombre suffisant vu Parkplaze virgesi si fir all de Véhicules utilitaires a fir d'Clienten a fir d'Employéen. Bon, den Nombre suffisant, deen ass elo net ganz definéiert. A virun allem, wat mech dann nach e bësse méi stéiert, dat ass dann, datt do steet, déi Parkinge kéinten och op engem Terrain gebaut ginn, deen net dem am PAP läit oder net de Propriétaire gehéiert, an do wär da just e Contrat de location op 10 Joer. Do ass e bëssen, dat ass jo awer e gewëssene Risiko, also well do si jo keng Parkplazen a mir wëlle jo virun allem och net, datt herno Parkplazen herno am Duerf benotzt ginn. Wéi ass dat? Stellung dozou? Ech mengen, d'Iddi war och ëmmer vun der Gemeng, fir ze kucken, datt an deem ganze Schéma directeur, datt iergendwou sollt e grousst Parkhaus gebaut ginn fir d'Betriber alleguerten. Dat war am Fong d'Iddi, fir op een Terrain, sief et op een Terrain elo bei Oberweis oder do niewendrun, ech mengen, do ass nach d'Firma Felgen, déi amgaang sinn ze plangen, d'Firma Bertrand huet nach e Risenterrain. An d'Iddi war ëmmer ze soen, komm mir bauen iergendwou e grouse Parking, wou mer, e Parkhaus am Fong, Amplaz dass mer iwwerall ënnert Terrainen buddele ginn a Parkplazen an Accèsproblemer kréien. Dat war am Fong d'Grondiddi dovun. Mee dat muss een herno weiderentwéckelen. Ech mengen, ee Punkt, deen och hei gesot ginn ass an deen och fir d'Firma Oberweis immens wichteg war, ass d'Gare an d'Ubannung un den ëffentlechen Transport. Well si hu gesot, mir wäerten och derfir suergen, dass déi Leit, déi kënnen, dass déi jiddefalls mam ëffentlechen Transport kommen. Kloer, e Bäcker, dee moies um 5 Auer ufänkt, wann dee mam Bus wëll kommen, dee, dat gëtt schwéier. Mee d'Iddi ass awer och, dass si probéieren, e Maximum vu Leit op den ëffentlechen Transport ze kréien a respektiv eben, dass een dat Parkhaus do baut. Bëssen de Misär ass, datt een nom aner kënnt mat senge PAPen. Dat ass elo e bëssen d'Schwieregkeet. Mee d'Méiglechkeet sollt awer bestoen, fir datt een dat dann gemeinsam mécht, respektiv datt ee sech virstelle kann, datt een déi 3 Terrainen, déi hei virgesi sinn, datt een iergendwou ee Parkhaus baut fir déi 3 Firmaen. Dat muss een nach kucken. Ech mengen, oder? Jo, jo, dat ass zimmlech alles zesummegefaasst, och mat den Unzuelen. Jo, dat ass schwiereg elo ze definéieren, well si virun allem Schichtbetrib hunn. Eeben, wéi gesot, nuets ass et schwiereg, mam ëffentlechen Transport ze kommen. Dowéinster wollte mer och elo keng fix Zuel soen, well et kee klassesche Betrib ass an deem Sënn, ech schaffe vun 8 bis 6 oder 8 bis 5. An deem Sënn, et ass genuch Plaz do, dass se genuch Plaze kënne virgesinn. An och mat de Locatiounsplazen, dat ass da privat ze kucken. Dat heescht, et ass a sech, dass och vläicht op deem anere Lous eppes ënnerbruecht ka ginn, amplaz dass et am eegene Gebai ass, dass net direkt jidderee mam Auto an de Sous-sol fiert an nëmmen an de Lift muss eropgoen. Gutt, soss nach? Claude, du wollts och nach eppes froen? Jo, ech mengen, du has et scho gesot, Jean-Paul, et ass e grousst Gebai, et ass e Gebai, dat ass méi laang wéi e Futtballsterrain. Klassescherweis hätt ee sech do virgestallt, datt dat ënnerdeelt gëtt. Dat geet hei net, dat hu mer erkläert kritt, well déi Produktioun eben esou féiert. Hutt Dir elo Iech Gedanke gemat? Dir hutt virdru gesot, déi Hären Oberweis, déi sinn do exigent, an da zweiwelen ech kee Moment drun. Hutt Dir Iech do Gedanke gemat, wéi een herno déi Fassad do gestalt, dass dann dat Gebai awer vläicht wéinstens esou wierkt, wéi wann et net vu vir bis hanne géing duerchgoen? Sinn do schonn Ideeën um Dësch? Dat sinn Diskussiounen, déi mat den Architekte lafen. Holzfassaden a begréngte Fassaden ass eng Optioun. Muss een awer och soen, dass hei wéinst der Hygiène et an der Produktioun ëmmer schwiereg gëtt. Mee begréngte Fassaden oder Holzelementer, dat ass op alle Fall virgesinn an d'Hären Oberweis hunn och absolut keen Interêt dorunner, iergendeng blechen Hal dohin ze setzen. Dat wëlle se net, dat gesäit een an dat ass e schlechten Image fir si selwer an d'Entreprise. Mee jo, dat sinn awer Diskussiounen, déi si umgaang si mat den Architekte elo ze kucken. Ech mengen d'Iddi och vun äis aus, mir hunn direkt gesot, et misst ee wierklech probéieren, dat, dee rise Rigel optesch och e bëssen ze briechen, sief et duerch Beem an esou. Well am Ufank muss mer jo wëssen, ech mengen do hutt Dir gesot, Plan d'activité, pardon, Plan sectoriel zone d'activité, mee mir als Gemeng si elo net benzeg fir dee Plateau do ze entwéckelen. Éinescht hunn ech hei gesot, wéi mam Impôt commercial leeft, an mir sinn net elo onbedéngt, datt mer esou séier wéi méiglech wëllen do elo déi Zone d'activitéen entwéckelen, mee spéiderhi wann eng Kéier eppes do geschitt, da stinn natierlech Gebaier par rapport zur Autobunn virdrun. Am Moment steet dat natierlech e bëssen um Plateau vun uewen, mee u sech wann een ënne laascht fiert, gesäit een et net, wann een iwwert de CR kënnt. An d'Autobunn, déi geet hanne jo och e bëssen erof. Ech mengen, et gesäit ee lo net direkt ëmmer voll op dat Gebai, mee wann een uewen um Plateau steet, gëtt dat schonn e rise Rigel. Also dat ass, wéi s du sees. Gutt, sinn soss keng Froen oder Umierkungen? Dann géif ech proposéieren, dass mir deen dann, de PAP da esou hei ofseenen, eebe mat der Déngen, dass mer dann d'Indemnité compensatoire froe fir dat, wat net ofgetruede gëtt, an déi dann notze fir dann am Kader vun deem Aménagement vun deenen Accès fir do an déi Zon era, wou deen Terrain dann och erschloss gëtt. Voilà, Liliane Ries. Jo. Serge Thein. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. An de Claude Marx. Jo. Voilà, da géif ech Iech Merci soe fir d'Presentatioun an dann géife mer dat esou virun, esou aschécken. Da gi mer bei den nächste Punkt. Elo hunn ech mäi Fahrplang hei verluer. Nächste Punkt geet et ëm d'Mise à disposition vun enger Parzell zu Schraasseg. Do ass et u sech esou, Dir hutt dat gesinn, mir si jo elo, Pardon, mir si jo elo amgaang déi Kräizung do zu Schraasseg ze maachen, d'Entrée Schlassgewan. An dat éischt Haus do, wou een do erafiert, do huet d'Gemeng nach eng Parzell virun deem Haus leien. Déi huet ëmmer de Proprietär do mat ënnerhalen an do, do sinn och elo Planzen drop, do ass ganz begréngt. Mir als Gemeng, dat ass och flott, ech mengen, mir wëllen och elo net onbedéngt déi Planzen do ewechman, dat gesäit am Moment propper aus. Mir sinn och am Gaang mat den Emprisen an der Lëtzebuerger Strooss, do wäerte mer d'nächst Kéier mat den Akten, déi wäerten d'nächst Kéier um Ordre du jour sinn, vun den Emprisen. Mee mir hunn dunn awer geduet, dass awer elo och de Moment ass, well mir haten ni e Contrat de location mat därer Famill do an duerfir hu mer gesot, da maache mer elo emol e Locatiounskontrakt, wéi mer et mat villen hunn, iwwert dann fir deen Terrain. Ech mengen, Dir hutt dat gesinn mat der Madame de Gruyter, wou mir dann den Terrain lounen. Et sinn 1,65 Ar a si lount deen da vun äis fir 25 Euro d'Joer. An dann ass dat kloer, net datt dat herno verjäert an bemol si soen, hei dat ass eisen Terrain, mir hunn e scho esou laang an dofir ass dee Contrat. Dozou eng Remarque? Dat schéngt net de Fall ze sinn. Liliane Ries? Jo. Serge Thein. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. An de Claude Marx. Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Dat ass eng Konventioun, déi hu mer elo mat de Scoute gemat. Do wäert Der Iech froen, Wat hu se do gemaach? Ech mengen, et ass u sech esou, mir hu jo dee Ralentisseur hei gestëmmt, mir hunn dat och ausgeschriwwen, dat war alles tiptop. An dunn si mer op d'Plaz kucke gaang, also wéi et du sollt ugoen. Do huet sech op eemol d'Fro gestallt, dat ass jo virun der Kapell, kënnt am Fong deen dee Ralentisseur an dat ass dann e Foussgängeriwwerwee. Dunn huet awer op der Plaz hunn op eemol gesinn, jo do hunn d'Scouten awer virun der Kapell nach esou Stéck leien, wou dann, wat stung do, iergendwelch Planzen, Rhododendron oder eppes, jo Rhododendron stungen do an du, jo do muss ee jo awer emol do kënnen eriwwer goen op deen, op déi, op deen Zebrasträifen an dunn Gutt, den Entrepreneur war prett fir unzefänken. Du si mer dorop op d'Plaz gaangen, hu mer d'Scoute geruff an dunn hu mer zu hinne gesot, Hei, kënnt Dir äis dat Stéck do ginn virun den, ah, du hues keen, hues du d'Déngen? Ah, weis et vläicht. Kënnt Dir äis dat Stéck do gi virun der Kapell, fir datt mer do da kënnen elo kuerzfristeg dat aménagéieren, datt ee kann op dee Ralentisseur goen. An am Endeffekt soten si, Ma da gi mir Iech de ganzen Terrain. Well uewendrun ass e PAP, do si mer an Diskussiounen, an dat heescht, da kann een herno ënnen aus deem Wee, dee riets vun der Kapell erageet, kann een dann direkt iwwer den Trëttoir goen, herno laascht dee PAP. Et ass awer esou, datt dee PAP, do, déi sinn a Planung, do, deen läit nach net definitiv vir, déi mussen och nach Ëmweltetüde maachen. A mir hunn déi Leit awer gesinn a mir si mat de Scoute verbliwwen, dass mer prinzipiell kucke fir dass si herno déi Fläch, déi se virun der Kapell verléieren, hannendrun bäikréien. Déi Fläch gehéiert äis nach net. Mir hunn hinnen awer, am Fong hu mer elo eng Konventioun hei, wou mer soen, mir kri vun hinne virun der Dier, do sinn och nach zwou esou kleng Parzellen, déi wat Emprisë waren, déi och schonn, déi och nach säit éiweg do leien. Dat heescht, mir giffen hinnen eng Kéier, vun hinnen eng Kéier 0,018, dat ass ee Meter carré, kréien, eng Kéier 36 Meter carré an dann eng Kéier 6 Meter carré. Dat heescht, mir giffen am Ganzen 0,43 Ar, also 43 Meter carré vun hinne kréien an déi kriten si dann hannert der Kapell am PAP. Si hunn eis dat elo direkt zur Verfügung gestallt, mir kënnen dat och elo huelen. Elo sot Der, wann de PAP näischt gëtt. Dat hu mer hinnen och gesot, wa par l'impossible elo näischt mat deem PAP geschitt, dunn hu se gesot, gutt, da siche mer eng aner Léisung, entweder gitt Der eis dann deen 046 A do ënnen e Stéck Bësch beim Keltenhaus oder esou, soudass mer mat hinnen do awer eens sinn. Also ech muss soen, si waren do wierklech, sinn eis direkt entgéintkomm. Si hunn och fonnt, dass dat och eng Sécherheet géing gi fir d'Scouten, déi do iwwert d'Strooss ginn, déi déi aner Säit spadséiere ginn. Voilà, et ass e bëssen ongewéinlech, dass een tauscht mat engem Terrain, deen een nach net huet, mee prinzipiell, also et war, ech muss soen, si sinn eis wierklech entgéintkomm, mir sinn do mat hinnen eens ginn a si hunn och gesot, mir sinn awer flexibel, wann dat näischt gëtt. An iwwregens hu mer mam Promoteur geschwat, dee gesäit och kee Problem fir a sengem Projet, dat do ass fir hien net wichteg, well do komme souwisou héchstens zwou, dräi Parkplazen oder esou, méi mécht deen och net do, soudass dat fir deen och ok ass. Voilà, sinn dozou nach Froen? Nee, dat ass net de Fall. Jemp. Ben, jo, Jean-Paul, d'Explikatiounen, déi mer elo kritt hunn, wann een déi virdru gehat hätt, hätt een net brauche vill ze iwwerleeën. Jo, bah, gutt, ech mengen, ech konnt se net éischter ginn. Mir hätten, gutt, dat hätt ee vläicht kéinten dozou schreiwen, mee wéi gesot, dass. Et ass e bëssen ongewéinlech, mee et ass einfach, et war eng gewëssen Urgence an, wéi gesot, si sinn eis entgéintkomm. Ah, voilà. Jo, do gesäit ee vir, dat Oranged géife mir kréien a mir an déi kleng Parzellen an der Strooss an de Rescht géife mer hinnen da ginn. Voilà, wann Der domadden d'accord sidd, géife mer doriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. An Claude Marx? Jo. Voilà, dat wier dee Punkt. Da komme mer nach op e leschte Punkt. Do geet et ëm e Morcellement. Vun Terrainen an der Rue des Jardins. Dee Plang kinns de vläicht och eng Kéier weisen. Ah, d'Tanja. Voilà, ah jo, d'Tanja presentéiert dee, genau. Dann, ech mengen, mir hate schonn doriwwer rieds, d'lescht Kéier hate mer déi Konventioun gemat fir deen Echange. Op Basis vun där Konventioun ass elo e Mesurage gemat ginn. Do si verschidde Louse gemat ginn an Dat heescht, et gëtt elo, den Terrain gëtt elo esou agedeelt, datt mir da kënnen do mat deenen anere Proprietären tauschen. Do ass jo, wou d'Gemeng 4 Haiser wëll bauen an dann de Proprietär kritt dann niewendrun eng Parzell an dann deele mer äis eben déi Surface publique, déi Gréngfläch, déi net am Perimeter ass, géife mer äis dann do deelen. Voilà, Tanja, da géif ech dir d'Wuert ginn. Also, wéi s de gesot hues, dass an der Rue des Jardins, hei d'Loftfoto, Op enger Säit hu mer d'Rue des Jardins, op der aner Säit d'Rue de Bayern. Laut PAG ass ee Stéck an der Rapp eent, en anere Stéck an enger Beb Park. Ech huele vläicht deen doe Plang fir d'éischt. Also déi hei Terrainen gehéieren der Famill Scherer an deen doen Terrain gehéiert eis. An d'Idee ass dat dann esou opzedeelen, dass een richteg Bauterrain huet, dass d'Déift an esou fonctionnéiert, dass mir kënne 4 Haiser, si eventuell 3, an dass si dann eben deen heie Stéck vum Park, vun der Beb Park direkt bei hir Haiser an dann kënne mir deen, dee Stéck d'Spëtzt nach kréien. Also dat doen, also hei gesäit ee bëssen de Résumé. Fir d'éischt komme mir mat op der Hap eent, si an der Hap zwee, an der Hap eent och, an dann d'Parzell, e Stéck vun der Beb an nach en anere Stéck vun der Beb, dat fir eis. An d'Idee ass dann, ech maache vläicht just deen do e bësse méi grouss, also bei eis giff ee 4 Haiser hikréien, bei hinnen 3. An dat doen ass elo eise Projet. Also do ass e klengen Ënnerscheed tëschent d'Parzellen, well virdru war dat eng Skizz an elo säitdeem mer den de Geometersplang hunn, dat doen ass elo déi déi richteg Parzellengréissten, déi mir kréien. Also dat doen ass elo e bëssen esou schnell eng eng Idee wéi den de Projet kéint ausgesinn, mee dat wäert eréischt gestëmmt ginn. Also et sinn Eefamilljenhaiser mat Carport oder Garage am Recul latéral. Also wat an deem Terrain och flott ass, ass e bësse mam mam Terrain ze schaffen, datt een esou mann wéi méiglech muss Bueden eraushuelen an. An dofir ass dann esou mat kleng, mat Stufe gespillt gi fir dass een hannen dann op den, op de Rez-de-jardin erauskënnt an do dann eeben ouni Sous-sol, dofir dann eeben d'Garagen an d'Autoen eeben am Recul latéral an, an dann huet een déi Garage eigentlech gespuert. Also, an elo wat d'Stëmmen ass, ass eigentlech ëm deen doe Plang geet et. Voilà, wann ee lo kuckt, dat doen ass, wéi et elo ausgesäit, ass dat schwaarzt an wat soll kommen, ass dat rout. Dat heescht, mir morceléieren, fir kënnen den Echange ze maachen, mee och gläichzäiteg eis Parzell a 4, fir kënnen dann de Projet ze maachen. Ech mengen, dat, dat war et. Also d'Idee ass, dat wat erakënnt, ass och dat wat erauskënnt. An et ass wierklech just Echange eigentlech. Merci Tanja. Ech mengen, eent muss een nach dozou soen, ech, d'Famill Scherer, déi kritt déi Parzell zwee, zwee eent an zwee zwee. Déi mussen natierlech eng Kéier e Morcellement maachen, wa si decidéiert hunn, wat si wëllen drop bauen. Si sinn nach net eens, ob si een Haus oder zwee Haiser, si wëssen dat net. An dofir wollten si hir Parzell elo net morceléiert hunn. Si wäerten dann eng Kéier op d'Gemeng zréckkommen, Si wëssen, also wa si bis wësse wat, wat se do maachen. Ech mengen, Dir hutt och um Terrain gesinn, mir hunn och, mir hat jo, hunn déi Hecken an alles ewechgemat op deene Bauterrainen, déi iewescht Terrainen hu mer deemools nach net direkt débroussailléiert, well mer gesot hunn, mir musse mol kucken, wat uewen hikommt. Mir wollen do net alles ewechraséieren, well et ass jo awer eng gewëssen, déi Hecke stinn uewen, dat ass eng gewësse Brems, wann een an Iwwersiren erakënnt. An do muss een herno nach eng Kéier kucken, wéi amenagéiere mer dat, well och eng Spillplaz oder eppes drop maachen ass net ongeféierlech, soudass een do nach eng Kéier muss kucken, wat een domadder mécht. Voilà, sinn dozou Froen? Serge? Jo, also wann een de Plan de morcellement kuckt, also dat heescht, dass jo am Fong dann den eent A, do steet dann ëmmer niewendrun den eent A eent, dat wär Consort Scherer, den eent A Zwee wär Chutrange la commune. Dat ass am Fong net d'Endsituatioun. D'Endsituatioun ass, datt den eent A eent an den eent A zwee matenee fusionéiert ginn an dann. Voilà, dat gëtt herno eng Parzell, jo. Ok, well de Plang esou ass elo e bësse komplizéiert ze liesen. Dat, dat Neit, sot d'Tanja, dat Rout ass, wéi et soll ginn. Déi rout Strécher. Genau. An déi, dee schwaarz an der Mëtt, dee verschwënnt dann. Mee dat do si lo d'Lousen och fir den Akt ze maachen, fir den Echange. Do muss mer jo soen, also mir kréie vu Scherer eent A, eent, all Kéier déi eent A, a si kréie vun eis dann den 2,2. Dat ass am Fong den Echange, dee mer wäerte maachen. Bon, an dann déi aner Remarque, quitte datt Der mer sot, dat ass net den Objet vun der Ofstëmmung haut den Owend, dat ass erëm, datt mer jo do dat widderhuelen, datt mer do en contigu d'Haiser unenee baue mat de Garagen ouni Ofstänn, och zu deem Haus, wat elo schonn do steet, ënnen an der Rue des, méi ënnen op der Rue des Jardins. Bon, mir hate jo d'lescht Kéier scho gesot, mir stéieren eis dodrunner. Ech mengen, mir bleiwe bei där Positioun, datt mir net fannen, datt dat onbedéngt néideg misst gemaach si fir esou d'Haiser contigu do uneneen ze setzen, datt een dann, guer keng Duerchlüftung méi och tëscht den Haiser huet, op d'mannst op deem Niveau vun der Dépendance. Voilà, mir behalen do eis Objektioun dobäi. Bah, ech menge mir hunn äis Iwwerleeung do gemat an et ka sinn, dass amplaz déi Garagen einfach Carporten dohi kommen an dann ass op an dann ass do fräi, soudass dee Problem da geléist ass. Iwwregens ass et och net esou vill, et ass jumelé, et sinn zweemol jumelé an, also jumelé an contigu, do muss mer, wéi gesot, mir hunn déi Iwwerleeunge jo och an d'Bautekommissioun ginn an ech géif soen, datt de Gemengerot och no de Wahlen eng Kéier muss eng Décisioun huelen, datt en och seet, mir änneren dat, wéi een dat wëll maachen. Bon, hei ass zwar, wann ee vu vir kuckt, ass awer relativ eng liicht, liicht Konstruktioun. Mee wéi gesot, d'Iwwerleeunge war, ob een als amplaz Garagen net och Carporte mécht an dann, wéi mer se zu Schraasseg gemat hunn, einfach e Carport mat engem klenge Raum, wou een da kann e puer Saache stockéieren, vläicht seng Vëloen oder esou kann drasëtzen, amplaz déi Garagen. Dat éischtens ass et méi lëfteg an zweetens gëtt et méi bëlleg, wat och bei subventionéiertem Wunnengsbau, mengen ech, och wichteg ass. Mee mir wäerten d'nächst Kéier de Projet presentéieren a mir wäerten Iech och do eng Propos maachen, wat mat den Haiser soll geschéien, well do, also wéi gesot, mir bréngen d'nächst Kéier e propperen Dossier heihin an da misst dat klappen. Mee hei, wéi gesot, geet et haaptsächlech elo mol fir d'Terrainen esou anzedeelen, dass mer d'Haiser da kënnen an deem Sënn do bauen. Voilà. Keng Remarque méi dozou si, géife mer och doriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. A Claude Marx? Jo. Merci. Gutt, dann komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Subsidie fir eis Veräiner an do géif ech dem Serge dann d'Wuert ginn. Majo, wéi all Joers si mer dann och erëm frou, dass eis Veräiner, nodeems dass se ugeschriwwe gi sinn, hir Donnéeën erageschéckt hunn. Dës Kéier konnt dat jo och, wéi dat Joer virdru schonn, mat deem Online-Tool gemaach ginn, wou nach e puer Ännerungen dru gemaach gi si fir dat Ganzt nach e bëssen liicht ze verbesseren. Bon, wann een elo kuckt, am Dossier vum Gemengerot ass jo den Tableau derbäi mat deenen eenzelnen Associatiounen drop. Do hues de dann d'Associatioune vu kultureller Natur, sëf dat sportlecher Natur an dann allgemeng Associatiounen. Wann een elo den a sech d'Deliberatioun duerchgeet, do schwätze mer, fänke mer un einfach mat de Services de secours. Du hues d'Amicale vun de Minsber Pompjeeën, Minsbech-Schëtter Pompjeeën, bei deenen ass natierlech de Standards, den ordinär, den ordinäre Subsid an da kënnt nach en extrae Subsid derbäi fir eben d'Jugend ze ënnerschëtzen, ënnerstëtzen. Dann hu mer de Cercle avicole, déi och hire Standards-Subsid kréien. D'Fraen a Mammen, déi kréien dann och nach en hire Standardsubsid an e Subsid extraordinaire. Beim Tourisme hu mer dann d'Amicale um Neieisse mam Standardssubsid, de Syndicat d'intérêt vu Schraasseg, déi hunn hire klassesche Subsid plus dann e Subsid extraordinaire fir e Projet caritatif, wou se dann och en Don maachen. Bei de Sportsveräiner hu mer de Badminton, och da mat dem normale Subsid plus dann dem extraordinäre Subsid fir den Encadrement vun de Jonken. An dann hu mer den Dance Fitness Club Schëtter mat engem einfachen ordinäre Subsid. Den FC Minsbech, deen huet dann och den normale Subsid mat der Base an der Kategorie och, wéi déi aner alleguerten och. an, oder wéi déi meescht aner alleguerten och, plus dann de Subside extraordinaire fir den Encadrement vun de Jonken. Dann hu mer de Petanquesveräin, déi hunn dann och hiren normale Subsid. Do war jo op der Deliberatioun war jo e klenge Mëssel nach, do war nach e Subsid drop, dee mer schonn am Juli d'lescht Joers jo validéiert haten am Gemengerot. Dat ass op där neier Editiou vun der Deliberatioun ass dat jo erofgeholl ginn. Dann hate mer elo nach d'LASEP Schëtter mam normale Subsid plus dann den extraordinäre fir den Encadrement vun deene Jonken. Rhythmica Lux ebenfalls den normale plus dann den Encadrement vun den Jonken plus dann och dann wéi och beim FC Minsbech a beim Badminton och dann d'Participatioun un d'Fraie vun den Traineren. Star Cricket, déi sinn elo relativ jo nei derbäi, déi kréien dann dëst Joer hiren éischte Subsid. Also eng éischt Kéier eng Base. Den Tennis ass da mat hirem normale Subsid derbäi, Base plus dann d'Kategorie, plus dann den extraordinäre Subsid fir den Encadrement vun deene Jonken. Vëlosclub ebenfalls, Base plus Kategorie plus de Subsid extraordinaire fir den Encadrement vun deene Jonken. Dat war et elo vun de Sports, Sportsveräiner. Dann hu mer déi aner Veräiner, Culture, Culte an Loisir, wou mer dann d'Amiperas derbäi hunn mat engem extraordinaire, mat hirer Base plus dann d'Kategorie. An dann ass en extraordinäre Subsid, wou si ufroen fir hire fofzegsten Anniversaire. An do war et esou, dat sinn, dat ass am Fong elo e Subsid vun 250 Euro. Firwat just 250 Euro? Well wa mer an der Reglementatioun kucken, bei de Kritären, déi mer 21 geholl hunn, ass jo e Veräin, dee 50 Joer feiert, dee kritt e Montant vun 1.250 Euro. A vue que dass si awer schonn 2013 e Subsid krute vun 1.000 Euro, duerfir bleiwen dann elo am Fong geholl, wann een elo wëll fir déi Déi 1.000 Euro ware jo fir 40 Joer ze feieren. A wat elo dann nach Rescht bleift, dat ass da fir déi 50 Joer, fir dat ze maachen, déi 250. Duerfir ass deen am Fong geholl just esou héich, well normal, wann dat virdru jo net gewiescht wier, hätte se 1.250 Euro zegutt gehat. Gutt, dann ass et weider bei der, bei der Elterevereenigung, déi hunn am Fong geholl just hir einfach Base. Dann hu mer de Gesank, de Schëtter Gesank mat hirer Base-Kategorie An och dann am Fong geholl den Zousaz, wat jo och hir Dirigentin betrëfft, déi jo och zur Halschecht vun der Gemeng gedroe gëtt. Dann hu mer eise Fotoclub mat hirer Base an Kategorie, de Club des Jeunes mat hirer Base Kategorie an dann eben och den extraordinäre Subsid, dee si ëmmer kréien, well wéinst der Kollekt vun den ale Kleeder. Dann eis Fraen a Mammeschëtter, déi hunn dann och eben hir Kategorie plus dann hir Base. D'Frënn vun de Schëtter Massendénger, déi hunn dann elo dëst Joer fir d'éischt Kéier dann hir hir Base zegutt. Den Handaarbechtsclub, deen ass dëst Joer nach op der Lëscht derbäi mat hirer Base vun 220 Euro. Déi hunn allerdéngs e Courrier eragereecht, datt se giffen ophalen an duerfir wäerten déi dann och d'nächst Joer net méi op der Lëscht optrieden um Relevé. Hinnen awer trotzdem Merci fir déi Jore wou se do waren, wou se eis mat hiren Nolen a mat hirer Handaarbecht wierklech flott, flott Kreatioune bruet hunn. Nächste Veräin wier dann eis Schëtter Musek, d'Harmonie Schëtter. Déi hunn dann och hir Base plus dann d'Kategorie plus dann hir Participatioun vun der Gemeng vum Dirigent. Da si bei hinnen a sech elo zwee Extraordinairer nach derbäi komm, nieft dem Chef d'orchestre jo. Dann hunn, kréien si nach en extraordinäre Subsid fir d'Uniformen vun 11.259,39 Euro an dann en extraordinäre Subsid fir d'Instrumenter vun net grad 6.000 Euro. Dann hu si awer och am Kader vun hirem Concert, dee se ëm déi Chrëschtdeeg haten, hu se awer och nach, kréie se dann och nach e Subside extraordinaire wéinst engem Projet caritatif, wou se jo dann en Don maache vun 900 Euro. D'Lëtzebuerger Rousefrënn, déi hunn a sech just hir Base. Da kréie se och e Subside extraordinaire fir e Projet caritatif, wou se en Don maachen. Dat war, ech mengen esouguer den Don un d'Wonschkutsch, d'Leeder, d'Leederwon, pardon, Leederwon, okay, pardon, Leederwon, Leederwon. An dann hu se och nach eeben e Subsid zegutt gehat wéinst hirem Green Event, wou dann d'Gemeng jo och dann en Deel derbäi gelooss, geluet huet. Schëtter Nossmaart asbl, déi hunn hir Base an dann war jo eng Kéier mat hinnen ofgemaach ginn, dass d'Gemeng d'Käschten an sech vun hirem Depot fir de Stockage vum Material iwwerhëlt. Spuerveräin De Millionär Schëtter mat hirer Base 220 Euro, d'Scouten Les Castors och Schëtter mat enger Base plus dann d'Kategorie. Dann hu mer d'Schëtter Spillstuff mat der Base plus Kategorie, d'Schëtter Theaterfrënn mat enger Base, den Theaterfrënn Patchwork vu Minsbech och mat der Base an dann de Verband vun den Islandpäerd Lëtzebuerg och mat enger Base. Bon, wann Der elo a sech am Tableau gesinn huet, do si verschidde Veräiner, déi sinn nach rout gezeechent, wou dann eben nach Piècë feelen. An heimadder riiten ech dann och nach eng Kéier en Appell un déi Veräiner, ech mengen, ech, ech ernimmen se elo net, well déijéineg, déi et nei draginn hunn, déi wësse jo, wat se dann elo nach musse maachen. Wann een elo déi eenzel Dons caritatifen do kuckt, voilà, ech hat virdru gesot, de Leederwon, wou Der mech korrigéiert huet, merci. An dann hutt Der nach beim Subside pour projets caritatifs vun der Musek, dat waren dann 1.800 Euro, déi och un de Kiwanis Télévie ginn. Dann hate mer nach beim Syndicat zu Schraasseg war och dann de Subsid fir e Projet caritatif, wéi ech gesot hunn. Dat ass dann en Don vu 600 Euro, dee wier dann och fir den Télévie. Gutt, wann Der elo kuckt um Tableau insgesamt, ass ee Veräin, deen ass erofgeholl ginn, dat ass d'Lippodrom Lëtzebuerg asbl, déi ass duerchgestrach. An déi fannt Der herno, wa mer op deen nächste Punkt vum Ordre du jour kommt, fannt Der dee bei den, also bei den normalen Donë fir, fir 2000, fir den Exercice 2023 erëm, well, Dass, mir sinn der Meenung, well dat jo e Veräin ass, deen net weider wesentlech aktiv ass, an dass en dann éischter dann op déi, op déi Lëscht vun den anere Subside passt. Am Duerfliewe si se och dann net esou présent. Jo, ech mengen, dat war et zu deenen normalen Donen. Also insgesamt komme mer elo op en, d'lescht Joer zum Beispill hate mer e Chiffer vu 46.717 Euro vun totale Subsiden, déi un d'Veräiner gaang sinn. Dëst Joer elo si mer bei 64.427 Euro Komma 73. Dat ass an sech e Montant, wou ech dann wollt froen, ob Der mat eis d'accord wiert, fir de Veräiner dat ze ginn. Do sinn, wéi gesot, déi Steigerung par rapport zum leschte Joer sinn da verschidden extraordinär Donen. Okay, dat war et an sech elo fir déi Presentatioun, wat den normale Subsid fir d'Veräiner betrëfft. Jo, voilà, ech wollt elo grad soen, wann nach ee Froen huet, Vic. Jo, Vic. Majo, ech hunn eng Fro am Fong geholl, dat ass d'Musek. Déi hunn jo hir nei Uniforme krut. Ass dann do gekuckt ginn, well ech menge mer hunn an der an der Deliberatioun vum 2021 jo déi d'ganz Reglementatioun iwwert d'Subsiden nei bestëmmt an do steet dran, Do steet dran, all 15 Joer géife se hir Uniforme global bezuelt kréien. Esou wéi ech weess, sinn dat awer nach keng 15 Joer hier, datt se déi nei kruten. Ech ka mech awer ieren. Ech hätt gären eng Äntwert, wann ech gleef. Jo, nee, dat ass, dat ass richtig, Vic. Dat ass am Fong geholl, et ass Eng Sekonn, ech hunn dat hei. Et ass a sech eng partiell Erneierung vun hiren Uniformen. Dat ass a sech gi mat deene Suen, déi elo virgesi sinn, déi 11.000 an e puer zerquetschter, ginn nei Paltonge virgesinn an Hiemer mat de Broderien drop vun der Schëtter Harmonie. Et ass richteg, wéi s du sees, dat sinn nach keng 15 Joer. An dat war a sech eng Propos, déi si haten, fir dat dann dee Moment als e komplette Wiessel ze proposéieren, well da wiere mer duerno déi nächst 15 Joer roueg. Dat ass am Fong geholl, dat ass keng komplett Uniform, dat ass e Rajout zu den Uniformen, well se am Fong geholl verschidde Musikanten haten, déi a sech nach guer näischt haten. Dat ass a sech duerfir. Ok, mee ech hunn nach eng Fro, Gëtt et eng Explikatioun, firwat dass dann d'Amiperas deem, ech, et ass elo keng, also Fangfro, ech, well ech weess net, ob se, ob se weess, nee, firwat huet, ass déi, déi Zomm vun 1.250 Euro gedeelt ginn? Si kruten 1.000 Euro Bei 40 Joer, mee dat huet sech nach ni gemaacht hei, soen ech. Duerfir, oder, oder firwat, Jean-Paul, weess een dat? Ech weess et net. Do muss ech awer elo den, d'Quarte weiderginn, well 2008 war ech nach net esou richteg hei, mengen ech, am Spill héier, respektiv 2013 war dat jo, wou, wou d'Amiperas déi, deen Don vun, vun 1.000 Euro krut huet. Ech mengen, Nee, do virun waren. 10 Joer, gell? 2013, jo. Jo, 2013. Ech huelen un, datt de President deemools en Akkont gefrot hat. Anescht kann ech mer dat net erklären. Nee, nee, ech mengen, et war awer ganz kloer, datt mer gesot hunn, Du kriss fir déi an déi Anniversairen, an dat hu mer ëmmer esou gehandhaabt, a wann dertëscht eppes ausbezuelt ginn ass, dann ass dat herno ofgezu ginn. Dat, Jemp, dat war ëmmer esou Usus, och fréier. Zur Musek sief nach vläicht just gesot, fir déi, déi an der Generalversammlung waren, Serge, ech mengen, du waars do, d'Liliane war och do, si hunn och gesot, wat d'Instrumenter betrëfft, bon, dat do ass elo a sech fir Acquisitioun fir nei Material, mee si hunn an hirem Bilan hu se ganz kloer och gewisen, datt den Entretien vun hiren Instrumenter och ferm, ferm geklomm ass. Well déi Instrumenter, déi hu jo och schonn, verschiddener hunn e puer Joer um Bockel an du muss dann och natierlech heiansdo e bëssen e klengen, déi mussen dann nogestëmmt ginn oder wat och ëmmer. Ech sinn net de Musiker, mee bon. Gutt. Jemp, du wolls och nach eppes froen. Jo, ech wollt Folgendes soen, Mir hunn déi Dossieren hei virgeluecht kritt. Ech wollt eent froen, den Cercle huet schonn drop higewisen, déi Veräiner mat déi rout ugezeechent sinn, Ginn dann déi Subsiden elo mat ausbezuelt oder gëtt gewaart bis do d'Dossieren do sinn? Wéi ass dat do? Wann den Dossier komplett ass. Also ech mengen, du hues et jo elo schonn am Hannergrond héieren. Also et ass effektiv esou, datt mer wierklech, hunn et jo virdru gesot, héier, déi Veräiner sollen, wann ech gelift, déi Dossieren eraginn. Et war jo och, ech mengen de Moien ass jo nach eng Korrektur komm vun der Deliberatioun, Wou iwwregens och nach eng komm ass, well mer hu jo och, ah nee, dat ass déi aner, dat ass déi aner, dat ass deen nächste Punkt, pardon. Jo, bon. Gutt. Den, dat ass déi eng Fro, hues de elo scho beäntwert, dat ass an der Rei. Jo, et waren e puer, e puer, nach e puer Saachen, déi sinn elo no, neierdéngs hu mer dann do Dokumenter nokritt, déi dat dann an d'Rei sëtzen, dann brauch ech doriwwer iwwert déi zwéi Punkten dann net méi nozefroen. Mä ech wollt awer nach eent froen, An deem Pabeier, wat mer nach nogeschéckt kritt hunn, steet ënner anerem dran, Tennisclub huet och säin Dossier ofginn. Deen ass awer, ech froe mech, firwat dass deen extra drasteet, obschonns en net eng Faarf huet. Jo, jo, nee, soss, majo, wann en net komplett gewiescht wier, hätt e jo eng aner Faarf gehat. Et sinn der e puer op, et sinn der e puer op der Lëscht, wou a sech just de Rapport gefeelt huet. An et waren awer derbäi, wou de Rapport gefeelt huet an de Bilan financier. An déi sinn dee Moment. Also meng Fro ass, meng Fro ass ganz kloer, Den Tennis ass, de Club ass en règle, onni Faarf. An dann kënnt an engem Dokument, wat mer kréien, de Tennisclub huet och säin Dossier ofginn. Voilà, net méi an net manner. Iwwer aner Veräiner brauch ech net informéiert do ze ginn. Da waren awer dem Tennis war awer dunn komplett, wéi hei d'Lëscht opgestallt ginn ass. Jo, do waren am Fong geholl just d'Trainerstonnen, déi gefeelt hunn duerfir, jo, jo. Ok, also en ass net keng Faarf, fir de war korrekt wéi en ofgeet. Dat ass ok. Ass dat esou, Serge? Du sees et jo, jo. Jo, du muss ons dat soen. Ech gesinn och just schwaarz Schrëft op wäissem Hannergrond am Tableau. Bah, zu deem Ganzen, mä ech wëll Iech et soen, mir hunn an der Zäit hu mer ëmmer gesot, d'Dossiere sinn net komplett an da si mer zweemol oder dräimol an de Gemengerot komm. An d'lescht Kéier ware mer hei eis alleguerten eens, oder virun zwee Joer hu mer gesot, mir stëmme se all mateneen an wann d'Dossiere komplett sinn, gitt Dir de Subsid eraus. Ech mengen, dat hu mer hei decidéiert, fir net siwemol unzefänken an datt d'Veräiner och zäitno hir Subside kréien. Ech wëll awer och hei soen, an ech mengen, E grouse Merci un eis Veräiner fir dat, wat se de ganz Zäit leeschten. An ech muss och um Gemengerot soen, déi meescht vun iech gi och op d'Generalversammlung, ech mengen, d'Schëtter Gemeng gëtt iwwerall gelueft fir dat, wat se mécht. Éischtens fir d'Subsidien, déi mer kréien. An ech mengen, Subsidien ass een Deel, mee wat mir nach fir d'Veräiner maachen, wat mer nach vun Infrastrukturen hunn, wat mer nach iwwerall bezuelen, Camionnetten, Zelter, alles, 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 Ech mengen, wann een dat och nach alles géing opféieren, géif dee Montant hei vill, vill méi héich ginn. An dat sinn eis Veräiner sech och bewosst. An ech mengen, ech soen et jo och iwwerall, et sinn oft déi selwecht Leit, déi iwwerall aktiv sinn an de Veräiner. An als Gemeng ass et, mengen ech, eis einfach eis Pflicht, déi néideg Infrastrukturen och dohin ze sëtzen, dass d'Leit net nach deeglaang mussen opriichten, ofrappen. Mir kommen hinnen ëmmer méi entgéint. Si hunn awer och ëmmer manner Leit, déi ëmmer do sinn. Mee ech mengen, d'Veräins, e gutt Veräinsliewen an enger Gemeng ass mat dat Wichtegst. Éinescht hu mer, dem Gerry seng Presentatioun huet jo gewisen, d'Integratioun, dass d'Leit Plaze sichen, wou se sech begéinen. An ech mengen, dat geet net, wann eis Veräiner net méi funktionéieren. An ech mengen, mir, déi hei, dat hei Geld ass gutt investéiert Geld. An ech mengen, mir ginn dat och gär un eis Veräiner esou weider. Claude. Well mer elo iwwer déi Rout geschwat hunn, wëll ech da just soen, do ass e Veräin, deen huet och nach haut säin Dossier eropgelueden, hunn ech elo nach eng Kéier confirméiert kritt. D'Generalversammlung war och eréischt, ass nach net esou laang hier. Mer probéieren dat dann awer och déi nächst Joer besser ze maachen. Ass kee Problem. Mir hänke se. Si hu jo och anscheinend en neie Sekretär kritt. Gutt, voilà. Ech mengen, dann géife mer heiriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. A Claude Marx? Jo. Merci. An da kimme mer op den nächste Punkt, Serge. Do geet et dann ëm d'Donen. Jo, dat sinn dann déi ënnerschiddlech Donen fir den Exercice 23, fir dëst Joer. Bon, ech ginn elo am Fong geholl net duerch déi, déi ganz Lëscht. Ech hat et virdru gesot, do ass jo elo dann nei derbäi l'Hippodrome Lëtzebuerg, déi mer jo aus deem aneren Tableau erausgeholl hu vun de reguläre Subsiden. Soss, ech mengen, déi normal Donen, do komme mer her, komme mer op en Total vun 3.700 Euro. An dann bei den Dons extraordinairen annuels, do ass dann och jo nach derbäikomm deen Don vun 100 Euro vun der USAL, also vun der Federatioun vun de kleng Déieren, déi 100, 100 Joer feieren. An dofir hunn déi dann en extraordinären Don, deen dann dobäi komm ass, vun 100 Euro. Subsid. Jo, jo, en Don extraordinaire. E Subsid. Si kréien e Subsid vun eis. Gëtt keen Don. Dat ass gutt. Jo, okay, jo gutt. Gutt. Jo, et steet accorder les dons. Dat ass gutt. Do, ech weess och, wou et hierkënnt. Okay. Okay, gutt. Ass jo souwisou extraordinär. Ech denken, dat ass jo d'nächst Joer net nach eng Kéier 100 Joer feieren. An dann hu mer dann déi üblech Donen, déi mer ëmmer maachen, déi extraordinären fir d'Region Zenter vun de Pompjeeën, d'Contern, de Festival, wou d'Awunner aus der Gemeng jo gratis da kënnen dee Weekend op de Festival vun de la Bande Destinée goen. An dann hu mer d'Kleesechersfeier, wou dann och en Don un den Télévie Schëtter geet, wou mer dann der Schoul do ënne villmools Merci soen. Dat ass dann en Don vun 3.000 Euro. An dann ass elo net méi spéit wéi e Méindeg hate mer eng Versammlung mat de Veräiner, wou mer iwwert de Chrëschtmoart geschwat hunn, dee leschten 2022, an do ass da vun de Veräiner ass dann de Bilan validéiert ginn am Dossier. Dat krut Der och nach nogereecht an an der Deliberatioun gëtt nach just eng kleng Korrektur gemaach, well et ass net de Schëtter Moart, mee et ass de Schëtter Chrëschtmoart, wou dann och de Schëtter Chrëschtmoart, also d'Veräiner, een Don maachen an dann ass d'Gemeng, déi dann 1.000 Euro do derbäi leet. Wann Der elo um Bilan kuckt vun deem Chrëschtmoart, also et ass wierklech gutt geschafft ginn. Et war uganks war et jo e bëssen, déi ganz Saach ass e bësse kritesch gekuckt ginn, well mer elo an der Unzuel vun de Chaleten eropgaang sinn a well mer méi Veräiner mat bäigeholl hunn. Mee do hu mer awer e bei de Recetten par rapport zu 21, wou mer 18.000 Euro an e puer Zerquetschter haten, si mer awer elo op net grad 27.000 Euro eropgaangen. An et war wierklech och e flotte Succès, deen dee Chrëschtmoart, a mir wäerten dat och nach weiderhalen. Et ass a sech esou, De Jean-Paul Schaul vun der Amicale, respektiv d'Amicale Neieissen, hunn déi déi ganz Keess jo gemaach gehat an si hunn och elo den Dekont jo presentéiert e Méindeg. A wat dann och prozentual gerechent ass mat de Presenze vun de Veräiner, wéi se dann do waren. Déi eng waren déi 3 Deeg komplett do, anerer waren da just prozentual. An dat ass schéin opgedeelt ginn. Do hat de Philippe Hutmacher jo schonn déi Jore virdrun eng gutt Viraarbecht gemaach an deen, déi Schabloun ass a sech iwwerholl ginn, soudass dann ebe vum Chrëschtmoart gëtt jo dann en Don vun 2.000 Euro gemaach vun de Veräiner alleguerten an dann, wou ech elo grad gesot hunn, déi 1.000 Euro derbäi vun der, wou d'Gemeng jo dann och bäileet. Gutt, bei den Dons extraordinaires annuels komme mer dann op 10.200 Euro. 10.700 Euro. Ok, gutt. 10.700 Euro. Gutt, sinn do nach Froen oder Remarken? Jemp? Jo, ech wollt just drun erënneren, et sinn elo verschidden Ännerunge komm. Ob et méiglech wär dann déi nei Lëscht ze kréien, dass een awer kann e Bléck drop hunn, wat geännert huet, wat vun de Gemengen eriwwergeholl ginn ass. Jo och eng e Grupp, déi elo net méi drop sinn, déi vu Schraasseg, déi déi sinn elo net méi drop, déi hunn näischt, hä? Dat ass Nee, nee, déi richteg, jo. gëtt net Déi méi. si gestrach, mee dass mer awer eng Lëscht kréien, déi komplett ass, mat all deenen Ännerungen, déi elo nach eragaange sinn. Also ech mengen, dat do ass jo de Projet de délibération, dee gëtt ugepasst, da kriss de dee selbstverständlech. Also kritt jiddereen deen. Ma ja, ech mengen. Den Alain schéckt Iech deen an den nächsten Deeg. Voilà, wa keng Froe méi sinn. Merci Serge, du hues dech gutt an den Dossier erageschafft. Dat war e bëssen Aarbecht, mee jo, voilà. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Stein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An Claude Marson? Jo. Voilà, da komme mer op den nächste Punkt an do geet et op e Crédit supplémentaire fir am Budget extraordinaire 2023. Dir frot Iech, Wat schaffen déi? Elo hu mer de Budget knapps gestëmmt, elo kommt déi hei scho mat engem Crédit supplémentaire. Hei geet et ëm de Kredit fir dee Ralentisseur do an der Entrée vum Neihaischen. A wéi mir de Budget opgestallt hunn, dunn hu mer vun eise Servicer gesot kritt, dat ass guer kee Problem, Mir hu Kredit genuch, mir hunn e Montant agesat. Elo huet sech awer erausgestallt, dass do awer nach e ganze Koup Rechnungen opstunge vun der Beliichtung vun de Foussgängeriwwerweeër, déi mer mëttlerweil erakritt hunn, och d'Honorairen, soudass bemol kee Kredit méi do war. A mir hätten am Fong missen 200.000 Euro méi am Budget virgesinn. Dat war eng kleng Erreur matérielle. Mir hätten och elo kinnten dat op en aneren Artikel buchen hei an do. Mir sinn awer der Meenung, mir sollen dann transparent sinn an de Gemengerot goen. Ech mengen, wien näischt mécht, deen näischt brécht. Da géife mir Iech proposéieren, dann e Kredit vun 200.000 Euro do ze stëmmen. Ech menge mir haten en, éischtens e Boni vu 586.000 am Budget. Ech hu virdru gesot, mir hunn am Rectifié 400.000 Euro méi Recettë wéi virgesi, soudass dat u sech kee Problem dierft sinn. Dat heescht, hei geet et elo haaptsächlech drëm fir dee Bockel do an der Entrée vun Neihaischen. Jemp. Ech wollt, dat ass an der Rei, mir sinn d'accord domat. An ech wollt just drop hiweisen, an der Délibératioun misst Der vläicht dat änneren, dat ass net vum 24. November 2011, mä dat misst 2021 gewiescht sinn. Ass dat esou? Wou steet eppes vun 2000? Den Alain mécht dat. Tiptop. Giff mer doriwwer ofstëmmen? Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. A Claude Marson? Jo. Merci. An da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm Dekonten. Déi hat Der all am Dossier. Dat éischt ass den Dekont vun deene Logements subventionnés, also déi 55 plus in der 8 à Schuttrange. Do hutt Der den Dekont gesinn. Do ass, hu mer zwee Artikelen an den Dekont geholl, well do ass e bëssen op den, dat ass deen een Artikel ass Réalisation de logements à coût modéré pour personnes âgées in der 8 an dat anert ass den Artikel Acquisition de terrains non affectés. De Problem ass, mir haten do, do ass eng falsch Buchung gemaach ginn an der Comptabilitéit, well mir hunn un den Notaire effektiv do bezuelt op den Acquisition de terrains non affectés, mee dat war net fir den Terrain, wou mer bezuelt hunn, mee dat war en éischten Akkont op eis Appartementer An den Terrain, vun deem ganze Kafpräis war, war souwisou den Terrain ofgehal. Dat heescht, do war, dat war en Iertum, do ass dat do gebucht ginn als Terrain, wat awer keen Terrainskaf war. Dat heescht, mir hunn dat dunn hei mat erageholl. Am Ganzen hu mer hei en Devis approuvéiert gehat vun 1.950.000 Euro. Deemools hu mer den Devis ouni eisen Terrain approuvéiert. Ech mengen, et muss een ëmmer am Kapp behalen, mir hunn en Terrain do eraginn, dee war 606.277 Euro wäert. An de Gesamtdevis deemools, dee mer gestëmmt hunn, waren déi 1.950.000. Theoretesch wieren do déi 606.277 och nach derbäi gewiescht, well dat war jo Geld, deen Apport vun Terrain war jo am Fong Geld, wat mer matginn hunn. A mir hunn dann eng Dépense gehat vun 1.802.000 ouni Terrain dann och erëm. Dat heescht, total war eis Dépense am Endeffekt, wa mer den Terrain mat arechnen, 2.408.280 Euro. Dann hu mer vum Stat, dat hutt Der gesinn, hu mer Subsid kritt oder hu mer en Engagement vu 1.813.511 Euro kréie mer Subsid. Dat heescht, déi 50 Prozent vum Terrain hu mer scho kritt. De Rescht wäerte mer elo kréien, wa mir hinnen dee Kont schécken. Dat heescht, am Endeffekt hunn déi 4 Appartementer äis 594.000 Euro kascht. Dat heescht 150.000 Euro pro Appartement, wat jo awer trotzdeem e gënschtege Präis ass. Ech mengen, et si jo net normal Appartementer, wann ee gesäit, déi Déifgaragen an alles bannen den Hall, dat ass schonn e bësse méi deier wéi en normaalt Appartement an engem Haus, wou soss weider näischt derbäi ass. Voilà, dann sinn dozou Froen? Dat ass net de Fall. Géife mer doriwwer ofstëmmen? Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An de Claude Marx? Jo. Merci. Da komme mer op den nächsten. Do geet et ëm de Concept d'espaces de stationnement. Dat heescht, déi Haaptkäschten do, dat sinn déi Horodateuren do, déi mer opgeriicht hunn an der Zone d'activité. Do hate mer deemools en Devis hei geneemegt fir 110.000 Euro. D'Dépense effective, déi ass 101.908 Euro, hu mer do investéiert. Déi Dénger, déi funktionéieren. Ech wollt do awer och soen, dass mer do hu mer natierlech e Contrat d'entretien fir déi Apparaten, dee beleeft sech op 3.392 Euro d'Joer. An am Joer 2022 hate mer Recettë vun 22.900 Euro. Dat heescht, mir hu graff 20.000 Euro d'Joer do Recetten. Dat heescht, dat ass elo ouni d'Protokollen, dat ass just d'Recetten. Dat heescht, dass a fënnef Joer sinn am Prinzip déi Horodateuren do dann awer bezuelt. Do kënnt dann awer eppes eran. Et ass zwar net vill, mee dat läppert sech awer zesummen, well et stinn awer vill Autoen do an déi dann och reegelméisseg da bezuelen. Dozou eng Remarque oder eng Fro? Dat ass och net de Fall. Géif mer dat och ofstëmmen? Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An de Claude Meisch? Jo. Merci. Da komme mer op den nächsten Dekont. Do geet et ëm d'Participatioun vun der Gemeng un der Mise en souterrain vun de Lignes moyenne tension. Ech mengen, do hu mer 2018 hei eng Kéier en Devis gestëmmt, dass u sech esou wa Chantiere sinn an d'Creos, déi leet hir Mëttelspannungsleitungen an de Buedem, do gëtt et Konventiounen, do muss d'Gemeng participéieren, sief et iwwer Forfaiten, sief et um Chantier. An dat war deemools an der Haaptstrooss hei ass dat gemat ginn an och an der Rue de Mensdorf zu Iwwersiren. Do hu mer och participéiert. A wou war et nach? Ech mengen, et war an der Rue de Kanach zu Al-Schëtter och deelweis. Mir hunn awer elo deen Artikel hu mer elo ofgeschloss. Dat heescht, mir hätten do 199.713 Euro do u Participatioune bezuelt un d'Creos eben, fir déi Mëttelspannung an de Buedem ze leeën, mam Resultat och, dass hei jo d'Leitunge elo fort sinn. Wéini se d'Posten ewechhuelen hei am Syrdall, weess ech net. Mee déi eenzeg, déi en Nodeel hu sinn d'Vigel, déi hu keng Sëtzplaze méi hei an der, am Schilfgebitt méi. Jo. Voilà. Dozou och keng Froen. Géife mer dat och ofstëmmen? Liliane Ries? Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Bax? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An Claude Marx? Jo. Da komme mer op den nächsten Dekont. Do geet et ëm d'Trëttoiren an der Haaptstrooss ënnen um Neihaischen. Do hat mer en Devis gestëmmt vun 261.055 Euro. Do hu mer 187.146 Euro ewechginn. Dee Chantier ass ofgeschloss. Ech mengen, do war näischt Extraes, deen ass normal gelaf. Dat ass jo och tiptop propper. Ech muss soen, do hu mer zwar och vläicht e bësse manner ewechginn, well mir haten och virgesinn, déi aner Säit vun der Strooss do en Busarrêt ze maachen. Dat hu mer dunn net geneemegt kritt, well dat am Schutz, am Schutzgebitt Bielergronn do läit. Dat heescht, et ass elo net, dass alles esou vill méi, mee do ass en Deel dann och, also dat ass net gemat ginn. Dat war awer och e Käschtepunkt, dee mer hei virgesinn haten. Voilà, da géife mer och doriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Nico, Nico, Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. A Claude Marx? Jo. Merci. Da komme mer op den nächsten. Do geet et ëm d'Rue de Mensdorf zu Iwwersiren. Do war et den ëmgedréitene Wee. Do hate mer 285.700 Euro gestëmmt. Hunn der 346.000 ewechginn. De Problem hei war, mir hunn, mir haten net virgesinn, do d'Borduren ze erneieren an d'File de pavéen. Mir wollte just de Belag am Trëttoir nei maachen. D'Bordure waren awer esou engem schappegen Zoustand an vue que dass eng Staatsstrooss ass, sot d'Ponts et Chaussées, mir liwweren dann d'Steng. Si hunn eis d'Bordure geliwwert. D'Gemeng huet dunn awer missen déi ganz, dat Ganzt verleeën. Dat heescht, d'Aarbecht hu mir bezuelt. Da war et och esou, datt an der Entrée, do ass dee Portail gemat ginn, wann ee vun der Kläranlag erbäi kënnt, do ass den, do ass jo dee Portail gemat ginn, wou déi Hecke sinn, an do ass d'Strooss e bësse verengt ginn an do ass och eng méi eng héich Bordure gemat ginn. Dat war alles net virgesinn, fir déi héich Bordure ze maachen. Dat ass och do dran. An da war an der Kéier do beim Haus Gambuto, do ass, huet och, do waren déi Péil jo virdrun, dat ass alles erausgerappt ginn, ass anescht amenagéiert ginn. A mir hu misse bei engem Proprietär, do war e Problem mam Waasser, do hu mer och nach misse verschidden Aarbechte maachen, fir d'ganz Waasseruschlëss en Deel do ze erneieren. Dat heescht, dat sinn d'Explikatiounen fir déi Mehrausgaben, déi mer do haten. Voilà, da kinfe mer och doriwwer ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. A Claude Meisch? Jo. Merci. An da komme mer bei deen, mengen ech, dat ass elo dee leschten, dat ass den Aménagement vum Schoulgaart. E klenge Chiffer, awer gutt iwwerschratt. Ech mengen, 25.000 Euro hate mer hei gestëmmt. Mir hunn der 33.432 ewechginn. Ech mengen, déi, wann Der den Devis vun deemools kuckt, mir haten do virgesinn 20.000 Euro fir dat offenes Klassenzimmer mit Geräteschuppen, dat ass uewen dat Haischen, wat do gebaut ginn ass, wat jo relativ imposant awer och ass. Et ass esou, dat Haischen eleng huet schonn 23.524 Euro kascht. Natierlech huet awer och missen ënnendran Fondatioune gemat ginn an herno ass bannendran och, do ass esou Schotter wat do dra läit, dat huet och nach 3.000 Euro kascht. Do hat natierlech keen dru geduet, wéi se do deen Devis hei gemat hunn. Wéi gesot, et sinn 8.000 Euro, mee bei 25.000 Euro ass et scho substantiell, eng substantiell Mehrausgabe. Mee wéi gesot, dat, dat ass d'Erklärung dofir. Dass, ech mengen, an Zukunft muss een och kucken, dass ee bei esou Devisen, dat hu mer och geschwat, dass een och all Kéier kuckt, wat war den Index deemools a wat ass den Index haut, well dat spillt jo och, wann d'Chantiere esou laang daueren, dass een och do eng Kéier kuckt. Mee ech muss soen, déi Devisen hei waren awer all méi oder wéiniger seriö gerechent, soudass mer awer, meng ech, hei iwwerall an den Norme bis elo waren. Claude? Nach d'Méiglechkeet, en Devis supplémentaire ze stëmme bei deem hei Dossier fannen ech dat elo manner, mee bei deem virdrun, dat si jo och nach Méiglechkeeten. Wann ee säi Budget am Grëff huet, dann. D'hätt ee kinnt, genau, d'hätt een, also ech mengen, do schafft mer dru. Mir hunn e Mann agestallt, dee sech ëm d'Finanze këmmert an genau fir esou Saachen an Zukunft, datt ee gesäit, hei, elo komme mer op de Punkt an da geet een an de Gemengerot, well et ass net de Wee, herno an de Gemengerot ze kommen an ze soen, mir hunn et iwwerzunn. Dat ass effektiv Well, wéi gesot, dat mat deene Borduren, dat hunn ech och elo, sinn ech och elo eréischt gewuer ginn, wéi bemol den Déng esou vill méi héich war. An dat si Saachen, wou ee muss, an et gëtt an Zukunft ëmmer méi wichteg, a mir hunn och gesot, bei deene Chantieren, déi elo kommen, déi grouss Chantieren, ech mengen, do muss e ganz kloe Project Management derbäi sinn an do muss de Suivi financier wierklech bis zum leschten Detail gekläert sinn. Well ech gesinn och elo, mir si mat de Kläranlage amgaang ze diskutéieren an esou, a Wann een schonn eleng déi Devisen, déi si jo vill méi laang scho gestëmmt, a wann een do scho eleng duerch den Index gesäit, wou dat schonn alles higeet an duerch d'Materialkäschten, also do kann een net méi aufs Geratewohl duerfueren. Voilà, deen do muss mer awer nach ofstëmmen. Jo, Serge? Ech wollt just nach froen, well dee Projet Schoulgaart, oder mannst dat heiste war jo och virgesinn an deem ganze Projet vun dem Réaménagement vum ganze Schoulhaff an déi zwou Phasen, déi do waren, do ass awer och nach ni en Dekont gemaach ginn, obwuel déi Projete jo scho laang fäerdeg sinn, oder ieren ech mech do? Do si mer nach amgaang mat der Agriculture. Jo, do misste mer nach iwwert de PD, wéi heescht den, Plan de développement rural, nee, net rural, dach PDR, do kréie mer Subsiden, déi sinn ugefrot. Soubal mer déi hunn, kënne mer en Dekont maachen. Dat ass zwar och net eng Welt, wat mer do kréien, mee dat muss mer nach dekontéieren. An do war am Ufank jo e ganze Pavillon virgesinn an deen hu mer jo du gestrach. Do hu mer jo gesot, nee, mam Ausbau vun der Schoul, mir gi lo net nach esou vill Geld doran investéieren. Dat hu mer jo fale gelooss. Très bien, da stëmme mer dat hei nach of. Liliane Ries? Jo. Serge Stein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Jo. A Claude Marx? Jo. Merci. Da giff mer nach den nächste Punkt, do geet et ëm e Contrat de mise à disposition vun engem Logement an do kritt d'Nora d'Wuert. Jo, also an dësem Punkt geet et ëm e Contrat de bail fir d'Locatioun vun onserer Wunneng hei um Rez-de-chaussée vum Haus Bernarden, 107 rue Principale. Nodeems d'Wunneng jo fräi gouf, well ons ukrainesch Refugiéen an d'Welcome House geplënnert sinn, hu mir se ausgeschriwwen a kruten 13 Demanden eran, woubäi der awer nëmmen 8 laut de gefrote Krittären gülteg waren. No der Auswäertung vun den Dossieren geet d'Wunneng un d'Madame Robine Kahn-Cleland an den Här Cory Wortex an hiert Kand. Si wunnen am längsten bei ons an der Gemeng an erfëllen all ons Krittären. D'Appartement ass 86,43 Meter carré grouss a besteet aus enger Stuff, eng agebaute Kichen, zwou Schlofkummeren, Buedzëmmer, enger Garage an engem Deel vum Keller a vum Gaart. D'Locatioun leeft dann den éischten Abrëll dëst Joer un an ass op eng Durée vun 3 Joer festgeluecht, mat Méiglechkeet, dass dat da vu Joer zu Joer erëm verlängert gëtt. D'Kënnegungsfrist ass 6 Méint. De Loyer, deen op Basis vum Akommes a vun der Wunnfläch vum Appartement gerechent gëtt, beleeft sech an dësem Fall op 1.608,73 Euro de Mount an da sinn 200 Euro Chargen drop an eng Garantie vun 1.000 Euro, déi ass och ze hannerleeën. Voilà, wann do elo nach Froe sinn, da géing ech Iech bieden zouzestëmmen. Merci. Giff mer doriwwer ofstëmmen? Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An Claude Marson? Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et drëm, wéi vill Studente mer astellen an de Schoulvakanzen. Ech mengen, Dir hutt do d'Dénge gesinn. D'lescht Woch, d'lescht Woch, d'lescht Joer hate mer 57 Studenten, dëst Joer si mer op 62, wou mer hikommen. Ech mengen, de Recycling Center, déi hu permanent een, de Fierschter hëlt der permanent zwee, Service Conciergerie, do hate mer der d'lescht Joer dräi, déi huelen der dëst Joer fënnef permanent, also fënnef a véier, fir dann eben an der Vakanz och dohennen an de Schoulen ze schaffen. An der Verwaltung hu mer dëst Joer keen, do hate mer ëmmer een. Et ass esou, wa mer an der Verwaltung ee brauchen, kucke mer mat der Conciergerie, dass deen deelweis dohinner kënnt, well et war an der Verwaltung oft de Problem, da sutz een an der Verwaltung an deen huet sech natierlech gemellt op de Büro an dann deemno wéi, wann awer keng Aarbecht war, dann huet e misste Keller raume goen an esou. Ech mengen, elo komme se fir de Keller ze raumen an wa se dann op de Büro ginn, dann ass dat eng Promotioun no uewen amplaz dass se mussen an den Dénge goen. An dann hu mer den Service technique, déi huelen der 6 pro Woch an Mutferter Haff, do géife mer der och zwee gi wéi mer dat ëmmer gemat hunn. Voilà, wann Der domadder d'accord sidd, géife mer dat och ofstëmmen. Liliane Ries? Jo. Serge Thein? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. An Claude Marson? Jo. Merci. Da komme mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm e Virkafsrecht. Dat sinn Terrainen, déi leien op der Grenz zu Sandweiler beim Prisong. Dat sinn 48,7 Ar, 32.000 Euro. Also gi se verkaaft. Et ass esou, mir wiere schonn interesséiert gewiescht, eventuell déi Terrainen ze kafen, de Stat och, fir eng Kéier en Ausbau vum Prisong, well se relativ no bäi leien. Et ass awer esou, vue que dass mer hei keen Aménagement public drop maachen, mir kënnen net soen, mir maachen iergendeppes dohinner konkret, mir kënnen net soen, mir bauen e Prisong dohinner, dat kënne mer net am Logement geltend maachen. Ech menge soss iergendeppes, wa mer elo eppes hätte kinnen drop bauen, hätte mer kinnte soen, mir zéien eis d'Virkafsrecht. Hei ass et awer esou, dass mer elo leider mussen op d'Virkafsrecht verzichten, well mer juristesch, mir hunn extra mat der, mir hate mam Stat hu mer Récksprooch geholl, mir hu mam, mat eisem Jurist Récksprooch geholl an dee seet, dat doten, do hutt Der keng Chance, dass dat, am Fong wier et net legal, do d'Virkafsrecht geltend ze maachen. Jo. Bon, ech hunn eng Fro dozou, Kann dann do iwwerhaapt gebaut ginn? Nee, ech mengen, wann, mee et ass esou, de Prisong, ech mengen, si si jo amgaang ze kucke fir do ronderëmmer awer sech auszebauen an da muss dat ëmklasséiert ginn an eng Zone d'aménage, also Zone bep. An da kann do drop gebaut ginn. Am Moment net, am Moment ass et Akerland. An, mee wéi gesot, ech menge mir proposéieren Iech hei drop ze verzichten, well mer u sech laut Pacte Logement dat do net kënnen huelen. Liliane Ries, Serge Thein, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges M. Kauffmann an Claude Marx. Merci. An da komme mer op den nächste Punkt. Do kritt d'Nora d'Wuert fir seng Dat si meng Reglementer. Verkéiersreglementer an dës Kéier hu mer der 4 den Owend. An wann Der averstane sidd, géinge mer déi alleguerten zesummen ofstëmmen, wann dat fir Iech ok ass. Also dann eng Kéier um Neihaischen, do gëtt de Verkéier um CA 185 an der Haaptstrooss mat roude Luuchte gereegelt. Dëst vum Schëld. Dat do steet bis da bei d'Haus Nummer 3. An den Trottoir ass och op där Säit vun wou d'Aarbechte sinn, deen ass ganz gespaart. An hei gëtt, dat ass jo no bei der Kapell, dat ass wéinst dem Ralentisseur, deen do agebaut gëtt. An dës Mesuren, déi gëlle vum 13. Mäerz bis de 14. Abrëll inclus. Dann hu mer am nächste Reglement, do geet et ëm d'Aarbechte vun der CFL um Foussgängeriwwerwee tëscht dem Kierchepad an Al Schëtter. Dat war jo och scho leschte Weekend, dat ass während den Aarbechten, dat war jo da vum 25. op de 27. Mäerz an dann och nach eng Kéier vum éischten an zweeten Abrëll ass den Iwwerwee komplett gespaart. An da geet et weider mat dem Verkéiersreglement an der Industriezon. Hei ass d'Strooss op der Héicht 14 Rue Gabriel Lippmann wéint den Aarbechte fir d'Uschlëss vun dem neie Gebai vun der Advanzia Bank op enger Säit och gespaart. An dat lescht Verkéiersreglement, do hu se mer erëm eng Fal agebaut an ech sinn awer net drop eragefall. Nee, ech passen ëmmer ganz gutt op. Si probéieren et ëmmer. Also do bezitt et sech also ëm d'Reseausaarbechten um Klapp, voilà, wou de Busarrêt dann den 200 Meter Richtung Nidderaanwe geréckelt gëtt. Dëst vum 27. Mäerz bis den 31. Mee. Sou, wann do elo nach Froe sinn. Schéngt kee sech gréisser Froen ze stellen iwwert d'Verkéiersreglementer. Da géife mer dat och ofstëmmen. Liliane Ries, Serge Thein, Gilles Altmann, Ali Altmeisch, Vic Back, Serge Eicher, Nora Forgiarini, Georges M. Kauffmann a Claude Marson. Merci. An da kéime mer un d'schrëftlech Ufroe vun de Conseilleren. Do hu mer zwou Froe kritt vun der DP. Do Jo, déi éischt Fro war enker fir eng Statistik ze kréie fir 2021 an 2022 iwwert d'Aarbechte vun eisem Agent municipal. Dofir e bëssen enke Statistik gesot ze kréien, wéi u wat fir eng Infraktioune festgestallt ginn an op wat déi sech bezunn hunn fir déi zwee Joeren. An dat anert war an deem nämmlechte Kontext fir de Concept de stationnement, dee mer gestëmmt hunn den 29 September 2021, fir do vläicht e klenge Feedback ze kinn. Der hat jo grad scho gesot, wéi vill mer géife verdéngen op eise Parkautomaten, mee vläicht einfach e méi globale, ob da enke Bilan gezu ginn ass, ob déi Mesuren zu iergendenger Verbesserung an deene jeeweilege Quartiere gefouert hunn. An wann Der mer erlaabt, géif ech nach e kleng, klenge Rajout maachen, well den Serge dat jo och elo grad ugeschwat huet, mat den Erweiderunge vun de Kompetenzen, déi virgesi si fir d'Gardes champêtres. Ass do nach virgesinn, fir eng Ännerung ze maache vun eisem Règlement de police oder loosse mer dat emol kommen? Jo. Fir d'éischt zum Règlement de police. Ech mengen, do si mer amgaange mat Nidderaanwen zesummen, de Sekretären, si hunn schonn zesummen eppes ausgeschafft. Ech mengen, dat wäert deemnächst kommen, dat soll d'Règlement de police ofgeännert ginn. Wat d'Statistiken ugeet, hunn ech elo mol, also et ass u sech esou, den eisen Agent municipal huet en neien Outil, dee funktionéiert awer eréischt vum Mee d'lescht Joer. Ech hu elo mol d'Statistike vum Mee d'lescht Joer bis haut. Mir schécken Iech och herno dat, dat ass am Fong eppes, wat hie kann erausdrécken. Et funktionéiert nach net honnertprozenteg, pro Mount kritt een nach net eraus. Mee et ass u sech esou, hien huet vum lescht Joer vum Mee bis haut 747 Avertissements taxés huet en ausgedeelt. Dozou muss een awer soen, datt en 3 Méint am Krankeschäi war a säi Congé hat. Dat heescht, e war praktesch en Drëttel vum Joer net do. De Gros ass natierlech déi Parken ouni Ticket an der Zone d'activité. An da kënnt Stationnement interdit, wou Leit da stinn an dann Ticket, wann Ticket, wou se Ticketen huele fir 30 Minutten, awer da méi laang do stinn. Dann Emplacement op de Livraisonen an de Zones résidentiellen, do huet der puer, déi iergendwou gehënnert hunn an dann nach e puer esou Klengegkeeten eng Kéier op oder einfach op Emplacement handicapé oder esou. Zuelen hunn ech elo net, mee mir kënne Statistiken, do gesitt Der relativ, wéi vill et ass. Wou et ass, natierlech de Gros, rue Gabriel Lippmann, duerno Place de l'Église, wou immens vill Leit keen Disk leeën. Ech muss selwer soen, et gesäit een net esou gutt, datt ee muss en Disk leeën. Iergend e Friemen, dee kënnt, dee verstinn ech och, datt deen dat net onbedéngt ëmmer gesäit. Dann an der Haaptstrooss natierlech op den Trëttoir geparkt an esou, rue de Kanach, rue de Neuhäuschen. Dann e puer mol Rue de Mensdorf, Rue de Beyren, do ass jo mam alternative Parken ënnert der Haard, och uewen, wou et bei Eifelhaus erageet. Gutt, an dann an de Wisen huet en nach Kiischtewee, dat sinn awer dann, ech mengen, dat wier et awer bal. Wat dann d'Sûreté publique, de Maintien à l'ordre oder esou ugeet, do intervenéiert en selten, mee do féieren och keng Statistiken driwwer. Wat d'Bautereglement ugeet, do ass neierdéngs och de Cédric Neré. Dee sech dorëm këmmert. Dat heescht, dass hien net méi deen onbedéngt do intervenéiert. De Cédric mécht dat, dee fiert och regelméisseg duerch d'Duerf an dee gesäit och e ganz Koup, mir hate elo e ganz Koup Saachen déi lescht Zäit, wou dann der dann ufänke mat bauen ouni Contrôle de l'implantation, dann Pompe à chaleur enzwousch opgeriicht ouni Autorisatioun, wat hat mer nach, einfach Aarbechten ouni Autorisatioun. Dann Appartementer, wou dann amplaz eng Kummer, zwou Kummeren nëmmen eng gebaut ginn ass, e ganz Koup esou Saachen, Travaux non conformes, wou net gebaut ginn ass, wéi dat sollt sinn, Veluxen, déi bemol verschwonne sinn, voilà. Dann huet och ee mat engem Bagger bemol ugefaangen, hannerem Haus ze schaffen. Lauter esou Geschichten. Mee hie gesäit dat dann an da geet e bei d'Leit. Natierlech ass et och oft, mir soen och de Leit a mir soen och de Betriber, wann Der eng Stee opriit, maacht eng Déclaration de travaux. Dat ass just en Ziedel auszefëllen, well mir wësse jo net, rappt deen den Daach erof a mécht en méi héich oder wann dee just den Daach nei mécht. An dat fonctionnéiert awer relativ gutt. An den Cédric geet dann och dohin, hie geet direkt op d'Plaz, schwätzt mat de Leit, seet, hei ass den Ziedel, déi an déi Piècë brauchen, brauch ech. Well virdrun ass den Dan dohi gaang, dann ass deen erofkomm, dann ass awer ee vun äis dohinner gerannt. A säit mer de Cédric hu mengen ech ass dat awer, klappt dat awer zimlech gutt. An dann, wat déi ganz Nuisances et atteintes à l'environnement ugeet, Dreck an esou, do geet hien natierlech, wann hie geruff gëtt, do rifft en dann, deemno wéi wann et Pollutiounen sinn, d'Douane un oder de Fierschter. Also hie geet do awer, mir hate lo d'lescht Woch nach, dass erëm iergendwou een am Kattebësch Dreck gehäit huet oder oft an der Schëtter Haard, dass d'Leit nieft d'Strooss, dat mécht hien, all déi Plainten, och wa Schëlter ëmgerannt ginn, also en ass do awer relativ aktiv. An hien ass och all Dag, also hie geet praktesch 4 Stonnen den Dag awer och duerch d'Zone d'activité. Hie geet moies eng Kéier kontrolléieren an geet mëttes eng Kéier derduerch. Dat heescht, dat hëlt em awer och relativ Zäit. Also et ass elo net, datt en guer näischt mécht, da geet en op d'Police. Jo, steet bei der Schoul ëmmer, do ass e jo och awer nach present, bah net ëmmer, mee e weist awer och do Präsenz. Also ech mengen e mécht schonn e gudden Job. Jidderee seet en ass ni do. D'Leit mengen och direkt wa se uruffen misst misst e gerannt kommen. Ech mengen probéiert och Ziedelen de Leit ze ginn an net ëmmer direkt jiddereen ze pechen. Natierlech sot seet e wann ech zweemol en Ziedel an d'Fënster gaang hunn, dann dann hunn d'Leit nach net verstan, dann gi se gepecht. Mee ech mengen et ass elo net datt een zu Schëtter terroriséiert gëtt vum Agent municipal, mee et kann een awer och net maachen wat ee wëll. Voilà. An dann, jo, wat d'Ëmsetze vum Déngen ugeet, vun eisem Parkkonzept, ech mengen, an der Zone d'activité ass et e bësse méi gesittert. Hei op der Kiercheplaz, do fënnt een och elo emol ëmmer Plaz. Do ass et och net, dass alles zou ass. Et sinn awer Leit, déi Auto permanent op der Kiercheplaz stoen hunn, déi hir elo do ënnen op deem grousse Parking stoen hunn, wou guer kee Problem u sech ass. An ech mengen, an der Kanier Strooss, do ass och am Dag, fënns de do awer och nach hei an do eng. Et war zwar elo schwéier kontrolléieren, well och do awer nach vill Leit do op dem Chantier geschafft hunn, do stungen oft Camionnetten, sou dass dat zou war. An an der Schëtter Rad, mengen ech, ass am Dag jo och, do muss een den Disk och leeën. Also dat schéint, mir hate weider keng Reklamatiounen. Deen eenzege grousse Problem, dee mer am Moment hunn a wou mer kucke fir e geléist ze kréien, dat ass ënnert der Schoul, an der Déifgarage, ënnert der Sportshal, well do huet geschwë jidderee seng al Auto stoen a seng Motorrieder. An do si mer am Gaang fir ze kucken, dass de do wierklech, dass déi mussen eraus an Mee et ass net esou evident, well dat ass net, dat ass einfach eng Garage vun der Gemeng, do kanns de och net einfach een ofschleefen. Mir mussen elo regelen, ech mengen, mir sollte elo Schëld ophänken, jo. Mir hänken effektiv elo e Schëld bei der Rampe un d'Fassad, wat méi visibel ass, well un där Konsol ass nämlech eent, dass de Parking a sech reservéiert ass fir d'Usagere vum Campus. An do maache mer eent, wat méi visibel ass. Mä natierlech bréngt et eppes, dat ass eng aner Fro. Gutt, ech mengen, wann et näischt bréngt, da muss mer einfach de Parking kucken, dass mer deen deelweis zoumaachen oder dass net jiddereen einfach ëmmer kann erakommen. Ech mengen, d'Approche war ëmmer, dass mat ëffentleche Gelder bezuelt ginn. Et soll och vun der Ëffentlechkeet kënne genotzt ginn. Ech mengen, genau esou gutt kann owes een do halen, deen an de Café geet. Dat stéiert jo kee Mënsch. Mee et kann awer net sinn, dass op eemol d'Leit 7 Autoen hunn, domadder eis Klimabilanz hei versauen an dann och nach eis Parkplaze beleeën. Nee, ech mengen, dat, dat kann net sinn, well herno, wa Campere géingen eragoen, géif där bestëmmt och schonn deen een oder aner do stoen. Gutt, dann déi nächst Fro. Déi nächst Fro, dat wär dann iwwert e Sujet, wat mer och heiansdo schonn ugeschwat hunn, dat ass déi Location de chambre, déi virgesinn ass an wou een awer, mengen ech, mol d'Gefill, d'Gefill huet, datt dat ëmmer méi opkënnt. An dofir war enke ze froen, wéivill där Location de chambre, déi misste jo normalerweis ëmmer beim Buergermeeschter deklaréiert gi laut dem Gesetz, wéivill där effektiv deklaréiert ginn an ob een dann och do eng Aschätzung huet, aus wéivill. Unifamiliallen oder Appartementer dann bemol wéivill Chambere gemaach ginn, also wéi déi Envergure do ongeféier ass an ob dat a gewëssene Quartiere vun der Gemeng méi virhane komm ass an dann eben och ob inwiefern do Kontrolle gemaach gi sinn a wat dann d'Constatë ware bei deene Kontrollen, wéi dat och an deem Gesetz virgesinn ass. Jo, bon, do ass et u sech esou, also mir hunn plus ou moins 20 där Logementer, déi déclaré an occupé sinn. Bon, ech mengen, eis Servicer wëssen net ëmmer 100 Prozent, ob se alleguer deklaréiert sinn, mee mir schätzen, also et sinn der 20, déi, déi occupé déclaré sinn. Dann normalerweis sinn et plus ou moins zwou Kummeren, et sinn plazeweis der dräi, et si plazeweis eng. Et ass zu Minsbech hu mer och en Haus, wou dann d'ganz Haus gedeelt ginn ass an ech mengen, et sinn der véier oder fënnef. 4, jo do war eng déi huet net dierfe bewunnt gi well do keen Ausgang war. Dat ass och lo net op iergend e Quartier spezifesch, dat ass queesch duerch d'Gemeng. Kontrollen hu mer gemat gehat, dat war 4 Stéck hu mer do gemat, wou mer wierklech eis Douten haten. Dat war eng Kéier e permanente Client zu Iwwersiren, dann war et, jo da war ee ganzt Haus, dat Komplett, do huet ee gelount an do huet deen en sous-location Zëmmere weider verlount. Do ware mer hin an do ass och een Zëmmer gestrach ginn. Mir maachen dat da mat de Pompjeeën. A wéi gesot, an nach zwou, op zwou anere Plazen. Wat de Problem war, d'Pictogramme de sécurité huet gefeelt. Deen hu missen dann dann och, wat, wou dann de CGDIS och ëmmer drop oppasst, dass iwwerall d'Feierlëscher sinn, well dat ass oft e Problem, dass se déi dann net an d'Noutausgäng D'Zëmmere mussen nummeréiert sinn, dat ass och wichteg, dass mir wëssen, wie wunnt a wat fir engem Zëmmer an dass, wann et eng Kéier brennt, d'Pompjeeën och wëssen, wat leeft. Da waren deelweis d'Détecteurs de fumée net do. An dann ass et jo esou, dass ee muss e Règlement d'ordre intérieur hunn, dee muss affichéiert sinn, deen huet och deelweis gefeelt. Dann. Jo, dann Détecteur, voilà, Trousse de secours, dat muss alles do hänken. An dann muss e Sèche-linge do sinn, deem, deen hunn och, war och net iwwerall. Wat war eng Issue de secours, voilà, dat ass déi Kummer, wou ech gesot hunn, nee, nee, just en Trockner. Ma nee, du kanns op der Hand wäschen, du bass dat net méi gewinnt. Du kanns jo bei de Wäschbuer goen, wäschs de do an dann hëls de et mat. Nee, de Problem, De Problem ass, dass d'Leit net, ech mengen, dat wat wichteg ass, dass d'Leit net an den Zëmmeren hir Wäsch ophänken, dat ass jo schimmeleg a fiicht an dat ass e Problem an duerfir muss deen do sinn. An dann natierlech, do ass gesot ginn, do muss och e Séjour collectif oder eng Kiche sinn an do war och een, deen hat dann, gutt, do steet dann iergendeng Mikrowell op engem Gank, mee am Prinzip sollt et eng Plaz si wou d'Leit sech awer kënnen eng Kéier sëtzen, dass net ëmmer an hirem Zëmmer musse wiermen. Voilà, bon, ech mengen, dat ass dann an d'Rei gemat ginn. Dann huet dat geklappt. Mir hunn och, zu Iwwersiren hat et och gebrannt bei engem vun den, deen och esou Chambere verlount huet. Deem hu mer dunn och direkt geschriwwen, dass en äis soll Bescheed soen, soubal alles erëm an der Rei wier. Da géife mer erëm kontrolléiere goen. Do ass och, mengen ech, den nächste Mount oder wéini hu se do mam, no der Vakanz, mengen ech, hu se mam CGDIS dann och eng Reunioun, fir do da kontrolléieren ze goen. Dann hu mer awer nach en aner Problem, a wat mer als Buergermeeschter awer och Suerge mécht, ech mengen, dat ass dee ganzen Airbnbs-Déngen do. Do hate mer der Innenministesch geschriwwen am November an dunn hu mer gesot, hei, dat geet u sech net, Airbnb verlounen dierf een am Fong net, well eng Construction, also eng Maison unifamiliale, dat ass eng Construction destinée au logement permanent, steet am Bautereglement. Do huet dann awer, vue que dass dat awer verlount gëtt hei dann zäiteweis, mir hu Reklamatioune vu Leit, déi, déi an Appartementer wunnen, wou bemol dann een am, mat Airbnb verlount, wou friem Leit duerch d'Appartementer lafen. Ech hat dat d'lescht Joer schonn hei gesot. An am Fong missten déi och all eng Fiche ausfëllen, well och do, wann et eng Kéier brennt, mir wësse jo guer net, wien ass iwwerhaapt an deenen Haiser. An. Dunn hu mer elo nach eng Kéier Rappell geschéckt, den zweete Februar, mee d'Innenministesch, déi mécht do steif d'Ouer, mir kréien do einfach keng Äntwert. An, bon, mir hunn natierlech e puer Leit, déi hei verlounen an der Gemeng. An een zum Beispill, dee verlount, dat ass e Chalet an der Quärt uewen. Dat ass e Chalet, dee läit do, ech weess net, kommen d'Pompjeeën dohin, dee kann einfach verlounen, do ass keng Sécherheet. An et ass Bon, et ass schued, dass den Nico net hei ass. Deen hätt eis vläicht kinnte soen och, wéi, wéi ass dat iwwerhaapt geregelt? Muss dat ofgeholl ginn? Kann een einfach op Airbnb verlounen ouni iergendeppes? Well dat ass wierklech e Problem, dee mer awer och gesinn. An ech mengen, wann een engem en Zëmmer verlount, dee wunnt jo da e bësse méi laang do. Mee wann een awer iwwer Airbnb verlount, do kritt een e Schlëssel an do kennt een de Lieu jo guer net. An dat ass e bësse wou, wou mer och derhannert sinn, dass do awer och eppes muss kommen, mee do hu mer nach keng Dénge kritt, keng, kee Retour kritt vum, Vun der Innenministesch. Do waarde mer awer drop, dass dat dann och gekläert gëtt. Mee wéi gesot, mat deene ganzen Zëmmer, ech mengen, et ass awer méi Uerdnung elo dran. D'Leit wëssen awer, dass se mussen deklaréieren. An et sinn der och, déi hunn dann iergend e Student oder iergend een, deen dann hei schafft esouguer, déi dann an der Woch bei engem am Zëmmer wunnen, wat jo och net déi schlechtste Léisung ass, wann s de e grousst Haus hues. Mee wat wichteg ass, dass ee weess, wou wunne se an dass och sécherheetstechnesch dann dass dat an der Rei ass. Voilà. Just, just déi 20 waren 20 Wunnengen oder 20 Zëmmeren? 20 Logements, dat si fir mech 20 Zëmmer. Zëmmeren, ja. Ah, de Vince huet mer dat, ech kann en eng Kéier froen. Et sinn Zëmmeren, jo. Fir mech waren Zëmmeren, jo. Jo, zwee Leit, jo, dat hänkt dovun of. Et kann och eng Koppel dra wunnen, dat geet och. Ech hätt do nach eng aner Fro. Du has um Ufank scho gesot, ebe mat der Spillplaz um Groussbuer, datt dat dann elo géif eng Kéier entaméiert ginn. Déi aner Saach ass um Léierbierg do, déi Spillplaz, déi ass och scho säit dem Summer d'lescht Joer gespaart. Do hänkt mol nach e Bändchen an steet do, et wär pour des raisons de sécurité gespaart. An Ech ginn do ëmmer gefrot, wéi dat dann ass, ob dann se nei gemaach gëtt oder wat de Problem ass, well et ass och elo net offensichtlech, wou e Problem ass. Jo, voilà. An d'Saison geet elo geschwënn un, d'Ouschtervakanz geet un, dofir wollt ech eng Kéier froen. Dat ass natierlech d'Lachnummer, Lachnummer Nummer eent, well do feelen e puer esou kleng Brieder an et si e puer Saache faul an deen, dat gëtt natierlech bestallt. Mir hunn der Firma den Optrag ginn, dat war virun der, dat ass e Joer hier elo geschwënn, An déi sinn ëmmer nach net do. A mir haten d'lescht Woch nach rieds, mir gesinn all Donneschden alleguerten eis, eis Techniker. An ech hunn hinne gesot, elo geschwë rappt mer de ganze Buttek of, well dat ass egal wat. An ech mengen, bei där Firma brauche mer och näischt méi ze kafen, dat kann net sinn. An et si esou klengt Briet, et si puer esou kleng Holzstécker. An am Prinzip misst een dat och selwer kënne flécken, mee natierlech, du muss et vu Luxcontrol erëm ofhuele loossen. Mee d'Leit froe mech och all, Wat ass do lass mat deem Bändchen? An et ass. Am Ufank ass gesot ginn, et ass e Briet, anscheinend sinn nach puer Saachen, déi net funktionéieren, mee gutt. Soss kee méi eng Fro? Et ass och scho spéit. Vic, da so du. Ech hunn, ech hunn eng kleng Remarque ze maachen. Déi dräi éischt Saachen, déi haut um Ordre du jour waren, hätten déi net kënnen an enger Aarbechtssitzung gekläert ginn? Ech fannen, ech fannen éierlech gesot, Jean-Paul, hei de ganzen Déngen hu mer elo duerchgeholl, de ganze Programm an, an, an zwou Stonne war elo alles un an aus. An, an déi, déi dräi Presentatiounen do hunn dräi Stonne gedauert. Also et deet mer leed, dat, dat ass, dat hei ass net korrekt. Elo 10 Auer, 5 op 10. Fënns de dat an der Rei? Ech fannen et net gutt. Ech muss soen, fréier hate mer Sitzungen, déi hunn och esou laang gedauert. Du hu mer awer, du hu mer, dunn hu, jo, mee dunn hu mer och gestridden déi ganz Zäit. Huet och heiansdo bis no 12 gedauert. Nee, du hues Recht, mam Dan säit huet e bësse laang gedauert. Déi aner Saach, ech mengen, dat, mir mussen awer vläicht de Leit no baussen dat och e bësse weisen. An den Dan ass wierklech an den Detail gaangen. Et hätt ee vläicht net missen alleguer déi Saachen, ech mengen, wann een déi éischt zwou haut geholl hätt, et hätt een déi aner d'nächst Kéier geholl, da wier dat vläicht, mee d'nächst Kéier hu mer och nach d'Mobilitéitskonzept. Mir sinn och e bëssen am Stress. Nee, Vic, nee, Vic, mir si bëssen, nee, mir si bëssen am Stress, well mer elo déi Konzepter do mussen duerchkréie fir eisen Audit. An dat ass e bëssen de Problem. An déi waren, déi si elo all eréischt fäerdeg ginn. Duerfir, mir, d'lescht Sitzung hate mer jo och, mee duerno misst dat do ofgeschloss sinn an dann ass et gutt. Nee, jo, jo, mir sinn da vläicht net méi derbäi, mee dann, et si jo awer anerer, déi dann hei mussen. De Problem vun den Aarbechtssitzungen ass, dat gëtt net gestreamt héier. Ok, dann et soll jo awer och esou sinn, datt de Public et matkritt dobaussen, virun allem déi Konzepter an déi. Et hätt een och kinnen eng kleng Sëtzung separat, nach eng Sëtzung dertëscht maachen, wou een dann just zwou Saache virgestallt hätt. Dat ass richteg, et huet och elo wierklech méi laang gedauert. Den Dan hat eis zwar virgewarnt, mee et huet elo wierklech och laang gedauert. Mee wéi gesot, dann d'nächst Kéier maache mer et besser. Serge. Gutt, Jemp, du wollts nach eppes Ech wollt awer einfach nëmmen, fir dass mer vollstänneg sinn, eppes Klenges drunhänken. Wa mer da bei eis Nopere kucken, wann déi 30 Stonnen do an engem Stéck sëtzen, da froen ech mech, wéi déi dat dann nach herno alles geschnallt hunn, fir esou immens Entscheedungen nach do ze treffen. Wierklech, hein. Jo, wéi gesot, ech mengen, mir haten. Mee hei hätt mer kinnte steieren, do ginn ech der Recht, hätt ee vläicht eppes manner missen um Ordre du jour hunn. Mee et war eis och wichteg, meng ech, dat 55 plus hu mer eis awer och gesot, elo hu mer esou vill dodru geschafft, komm mir weisen dat och, weess de, dat ass, mee dat eent, jo, mee ze vill beieneen. De Message ass kloer, Vic. Ech hunn, nee, ech hunn verstan. Dat ass gutt. Ok, majo, da wiere mer mat deem ëffentlechen Deel duerch. Da géife mer all deenen, déi dobaussen nokucken, Merci soen. Nee, nee, de Robby, jo. Gutt.